regional. Yeah, no, I'm really excited to be in Cardiff. Like, it's not somewhere I've been for a Yu-Gi-Oh tournament before, and honestly, this venue is fantastic. I'm really enjoying it. สวัสดีครับทุกคนสวัสดีฮะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Leones นะครับผม เอาละได้เวลา ได้เวลานะครับ Karen, who's against Dean today, playing got Snake Eye versus Voiceless Voice, bit of a kind of classic, I suppose, meta versus Yu-Gi-Oh World Championship Qualifier ประเทศอังกฤษครับผม Voiceless Voice is the second biggest deck after Snake Eyes, unless you count like Snake Eye variants. สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ where you count like Fire King Snake มา Snake Eye or whatever. ดูแข่งยาว Snake ๆ Eye นะครับ these days. Yeah. Opting to go for the pure version, I think just having ดูแข่งยาวๆแบบของจริง maximum amount of non-engine. Yeah, this is จัดไปวัยรุ่น for our first round of this event. And ใครก่อนดีกว่า on the dice roll here. โอเค It looks like it is actually Karen with that. แค่นี้ก็รู้กัน Being active, that's always the best one you want to see compared to Dive. Wanted. It just offers you an extra draw because, well, that's the cool bonus of grave effect you get with it. Do you reckon it's a draw phase activation? I've never been a fan of activating in the draw phase, right? แน่นอนครับว่า Wanted ใน You're just draw telling your phase opponent นะครับผม that you have it at that. I suppose if it's your only starter and you don't have pop โอ้ย or payment Ash, แจ๋ว using a ซะ draw ด้วย phase is pretty good because ทิ้งเดียเบลกระโดดเดียเบล obviously ฮะ the circumventing of Droll and Lockbird. สเน็กไอเพียวแน่นอนนะฮะ Okay, pitch bell is not the best way to start, but it's เซต good enough. Wanted อีกใบแปลว่ามีเวทสเปรย์อยู่แล้วบนมือ So นะครับ I guess if you're Dean, you kind of thinking maybe the original is already in hand, and there it is. จัด Right, ไป so just beginning โอ้แล้ว off รีโซม with หมดเลย the original, combo แม่ line, gonna go for หนึ่ง that สองสาม Ash, สี่ and, this is probably going to be quite ทุกอย่าง volatile รี in โซม this ครับ option, but Dean doesn't appear to have anything just about yet. Popular Search the โอ้ thumbs up. no Probably quite happy if you're Karen, because sometimes you have those แฮป hands ปี้ where แฮปปี้อย่างนี้แฮปปี้ you don't have that many ways to push through ล็ interruptions. อกเบิร์ด You destroy แอ it, you ช have ไม่ to มี go เลย for ครับ it, รอ and, อุกกาบาตอย่างเดียว sometimes it just works out anyway, and it looks like in this case it has. ฮีโร่มีคนเล่นไหม Field ครับ spells มี really แน่นอน cool หนึ่ง tool คน in ครับ the ผม Snake Eye deck. I think that อย่าง one ต่ำ of มี the แน่นอนหนึ่ง ways คนนะ that I feel like have been แต่นอกนั้นก็ไม่มี identifying แล้ว a ครั lot บ of the เอาจริง สวัสดีครับ mastery of the deck has been full utilization of the field spell, right? Because offering you that kind of Nibiru, anti-Nibiru setup, where when you scale like the Flamberge or the Oak, should your โอเค opponent, Flamberge bring down anything on your turn, you get that special summon effect. สวัสดี Yeah, ค it's รับ a สวัสดี really ครับผม nice kind of anti-Nibiru technology, isn't it? You're because then งู you ผส still มอะไร have ดี two สุดครับ monsters even คาชา after ค being รับ hit with Nibiru, and then you can kind of carry on. ถ้าในเกม and เป็น make คา it ชา into ธิราค if รับ your opponent's played Nash, something like ผ that. สมอย่างอื่นกาก link ครับ up into the Promethean Princess that way. And you saw that Karen actually put up the Oak to begin with. And that's usually like a nice Oh, way to all keep in. playing as well should anything come down here. But we've got the ไปเพื่อน Flamberge เกม Bell สอง Trap เนี่ย Zone อุก triggering กาบาตต้องลงแล้วครับ great ถ้าไม่ลง effect as แตก well. แน่ The process with Poplar แต่ยังไม่ต้องลงก็ได้ครับ เพราะว่าเขาจะมี Trap Zone, so that's great setup for your Flamberge opponents อยู่ด้าน there. หลังนะครับ And ถ้าลง from ไป here, ตอนนี้เนี่ย well, ก็ you get that effect of the Oak that you Flamberge send, ก็จะเอาไปลิงก์ได้อยู่ดีนะค from รับ the field to then bring Flamberge back ก็จะ essentially แปะ IP three ได้อยู่ดี monsters altogether just with that linking off of the Flamberge. And it looks like we're going to go for a Apollousa. free material link for summon of โอ้ Apollousa. ว้าว Yeah, I quite like this Yeah, line good. from Karen here. So you can see as you good were one good mentioning, one like, bro it plays around Nibiru because Hey, if your allow opponent ด้วยครับ summons Apollousa Nibiru, you สาม still เม็ด get to summon Flamberge out with the field spell. But now you แล้ว can Flamberge just use the ดึง Oak to summon IP Flamberge มา anywhere once แปะ you've set up the Apollousa to protect you from Nibiru. So there was no way Nibiru โอ้ย could แล้วโดน stop อ you โพ getting ตั้ง into แต่ Flamberge there. เทิร์น Yeah, หนึ่ง really แบบนี้ strong นี่ setup ยาก here นะ as ต้อง well จั่ว because อิ you มเปอร์ get ครับ the on-field effect of the Flamberge, which is going to be able to place the Masquerena from the graveyard here, so offering you a lot more. MD เดี๋ยวลิมิตอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับ Three material Apollousa, so that's 3 monster negates as well. and Master speaking Du ไม่ of เคยแบน the แย่ครับ Flamberge, bringing ไม่ back ต้องห่วง 2 guys from the graveyard. มันเกมดีครับผม 2 searches, and on top of that, most likely going to be going into something like an SP on your opponent's turn. And there's also the bonus. One โอ้ย there. เก็บจั่วหนึ่ง You can't use ผมจะ both ด่าแค่ sides. แบนลิสต์ของ OCG เท่านั้นแหละเพราะผมรู้ว่ามันแย่ yeah. แต่ Master Du มันแบน Use ดีอยู่ both แล้วครับ sides on the same turn. เราไม่ต้องว่ามันหรอก Master Du มันสุดยอดอยู่แล้วครับ All right, and it looks like there's the full setup here. Dean แต่ is sleep now อะไร draw for turn up to อันนี้ 6 มัน cards here. Checking out มัน his ไม่ deck, ต้อง looks ใช้ like ส he's ลีปโคนามิ playing a ด้วยนะ couple of, มันสามารถใช้สลีปแบบ hand cards, but อะไรก็ได้ didn't นะ draw โคตรดี any เลย here, so that's a little bit unfortunate. เราสามารถใช้สลีปเป็น Travis as a hand น้อง trap. มิกุได้ด้วย Fighting protection there. เอ้า All right, แล้ว that's เหมือนจะเพิ่งจั่วด้วยอุกกาบาต the โอ้โห barrier. ชีวิต หรือไม่ก็จั่วได้นานแล้วแต่ว่าไม่ได้คิดว่าอีกฝั่งจะขึ้นอ Voiceless โพ Voice มากันนะค is, รับ yeah, as we kind of mentioned before, sort of the second best deck of the format. You know, there's a couple of options that you can opt to play for, right? You've really got Voiceless and
basically any kind of other shifter deck, right? You've got like Flwanderies, you've got Kashtira. That's been doing well. Won actually my local regional last month was Kashtira. Sir Skull Guardian Novox Kung. That's an option as well. Looks like we're going for the Skull Guardian here, not the OG one, of course. No, I mean that would be very cool if there was, you know, ใช้ Field Sir Skull Guardian เนี่ย yeah, some of the support like แปลว่ามือน่าจะมี Blue Eyes Saphira encourage อยู่แล้ว you to นะครับ play the original Blue Eyes in your deck. แต่ว่าต้องมี ใช้ Saphira ปุ๊บโดนอโพแน่น The อน Voiceless Voice encourage you to play the original ritual monsters. Bunch of engine here, which is pretty strong. We're ยังไงก็ต้อง negate ครับ Saphira. มันไม่มีเหตุผลที่จะไม่ negate ใบนี้นะครับ So it's a really cool kind of deck in that sense that you're เหลือ utilizing 2 a เม็ด lot of these older kind of ritual monsters. You do actually play the original Sorevius, but then there's also like ยังเหลือแปลงร่างเป็น SP main เพื่อน deck Sorevius โห with ยาก the เลย main deck Saphira. Do we play like the ritual Saphira? I don't think you เด็ก actually นี้ play เริ่ม the หลัง ritual ไม่ไหว Saphira. ครับ I haven't seen anyone play it, but แหกยาก main deck, well, the non-ritual monster is more than good enough. จะ Ritual Summon ค Got รับ two เหลือ very 1 เม็ด powerful effects, โอเค and so that's two clocks of the Apollosa. Yeah, เหลือ 1 it's เม็ด really, 800 really rough playing into Apollosa แต่บอก specifically เลยว่า with Voiceless Voice. เด็กนี้ Normal ไม่มีตัวไหนเกิน 800 เลยครับ Things like the Masquerena, มีมากสุด the 500 ครับ Diviner destruction effect of the Promethean กดเวท Princess. จากมือ But Apollosa is like ได้ really, เวลา really แล้วเพื่อน rough because yeah, you are kind of ดึงมัน relying ขึ้น on มา a เร็ว bunch of monster effects to really get your engine going. ดึงมันขึ้นมาเร็ว โอเค Here we see Dean just normally activating the ritual spells. So he Chain really 2 tried ดึง the IP ritual ครับ summon with the Saphira, ดี but มาก now ดี he มาก has to do it the ต้องอย่างนั้น old-fashioned แหละ way with the ritual spell. Is he going to have the low? โอ้ทิ้ง Trias Oh, ไม่มี he's gone the ไม่มี Hierarchia from the hand หนู here. น้อยหมวกแดงด้วย Yeah, so that's the one of that you พลัง don't แค่ really notice. 2,050 It's นะ not too bad to draw because yeah, you can just tribute อ้าว and get the negate เลยครับ effect off. And again, like there's โอ้ the แล้วเชน awesome เช final น 1 effect จะ of เสิร์ช the นี่ก็โดน Apollosa negate preventing เลย that. So เห typically ลือ that's 0 sent ครับ into อโพโลซาเหลือ 0 แล้ว sent แต่ว่า back to the graveyard using the diviner เอฟเฟก or ของ the เวท herald. ครับ ถ้าออกจากสนามด้วยการ Sometimes เอ you ฟเฟ just กครับ draw the ถึง one จะได้ for แบนิช free, สเปรย์ right? มาใหม่นะ แต่ว่า Yeah, exactly. ถ้าโดนตีตาย So ก็ good. ไม่มีปัญหาอะไร You gotta. Does he have the normal summon of low or herald maybe to follow up? I mean, but imagine if he had the low, he would have tributed it for the ritual Yeah, or summon. like actually led with it, which is really ไป unfortunate. เพื่อน I don't think Skull Guardian gets the ไม่ไหวครับ bonus หมด boost แล้ว or anything here as well either. พลัง but still, 2,050 ด้วย ไม่มีหนูน้อย Yeah, หมวกแด get ง an extra 2,000 ตี back, ตี which ไม่ is เข้า quite อยู่ a แล้ว lot ครับ เดี๋ยว considering your opponent's เดี๋ยวเขา got แปลง zero ร่างอ attack ยู่แล้ว Apollosa. เดี๋ยวเขาเรียก Yeah, Link when you Kuriboh get to มาอีก go first with Voiceless Voice, you have like SP such a Little huge amount of, Knight like, protection as well offered from มูฟ the หลั deck. งอะดิ I think the trap card makes it so that you can't be like targeted. and they SP can't attack Little anything Knight except, move like, your หลัง biggest ritual, so it's a good way to protect low and just โอ้ insulate แม่ก็ yourself มูฟ from หลุม all the มูฟเวท disruption ในหลุมก็ได้เหมือน your กัน opponent แล้ว trying แต่ to play into your field here. But yeah, no protection offered here as it looks like มูฟเวท Kari ใน is หลุม gonna ก็ go ดี into ครับ that IP SP play. หรือมูฟเวท Really ต่อเนื่อง powerful ข้างหลัง on the ก็โอ opponent's เคเหมือนกัน turn. มูฟหลัง Good นั่นแหละ going second card as well. I do love SP. It's been a huge inclusion in basically every single deck in the game. โอ้ amazing Yeah, I feel like it's probably one of the จีนบอกว่า most ไอไม่ไหวแล้ว almost ไอเริ่ม every หลัง aspect หนู of น้อย the หมวกแดง series ไม่อยู่ is ไอ at เน the เกต decision ไม่ได้ phase. ไอ So พลังแค่ powerful. 2,050 Also going to get some level ones back into play. อยากได้พิธีกรรมที่ The เก่งกว่านี้ Link จัง Kuriboh that's in the graveyard. อันนี้ก็ Come โอเค back แล้ว and นะครับ protect สำหรับผมแต่ว่ามัน taking ก็ a ton of damage. เต้าไปหน่อย Yeah, that's the really amazing thing about Link Kuriboh. 1 It's 2 such a kind of basic monster, but it offers you so โอ้โห much. in แล้ว the เก็บ way ขึ้นมือครับ เอเซล you have that นี่ battle protection, which is ไม่ really, ลง really ครับ ไม่ลง strong ส when นาม you're ครับ setting up that big มูฟ Apollosa, when you have Masquerena on the field to ไม่ prevent ลงครับ your เอา opponent เอเซลไปเล่นเทิร์นหน้า and ชิว also dodging various targeting effects like Impermanent ๆ Veil. แล้วอย่าลืมว่าสามารถที่จะกระโดด Affect ลิง tribute คูริโบ from มา Kuriboh. So it กัน really ได้ does ด้วย so much here. ใน Battle I Phase feel like it's living up to the legacy of the original Kuriboh. so Protecting you from taking battle กลายเป็น damage. มอนสเตอร์ พลัง 2,050 ที่ไม่มีเทคครับ มอนเหลืองนั่นเองตอนนี้ พิธีกรรมน้อยของเรา ถ้า1 ดาวไม่อยู่ก็เป็นได้แค่มอนเหลืองครับ I mean, all Link ones in general have been pretty prominent in the metagame over the years, right? You got Almirage as well, which has been really important. แล้ว As เก็บ well. เด็กครับผม But that's going to be enough from Dean here realizing. yeah that yeah that's yeah just of not course of course a enough field อยู่แล้ว that we- No, okay, pre. มา Usually Game I feel 2 like the best card to start with. if Key you're trying to Preparation of Rise Play around Droll and Lockbird and Voiceless Voice. Just getting those. Skull two Guardian adds แล้วก็ immediately is, Silent Forcing pretty Prayer strong. Droll and Lockbird is a huge card that's ชีวิต quite มัน bad เศร้า for Voiceless to play through just with the nature of ritual monster summoning. เด็กก็ไม่ได้แพ้อะไรเยอะด้วยครับ That card is actually ไม่แพ้แค่ in อุกกาบาตกับแม็กซี่ครับเด็ก Droll นี้ Lockbird has saw นอกนั้น a แพ้ little หมด play going in and out of the format currently. Again, it's just เด็กก็ไม่ได้แพ้อะไรเยอะเท่าไหร่ just need as much disruption as possible right now. So เป็นไปเขา MD โดนลิมิต you know, ไหม why ครับ not throw ไม่ in โดนครับ Droll ไม่โดน into a format where there's a decent amount of searching. ว้า Yeah, it ว really depends on what's Okay. what at the moment. อันนี้ Drawn ต้มมา Lockbird, ถูกวิธี deck นะครับ always going in and out. เชน1เซิร์ชเชน2ชุบจากหลุม Yeah, attributing the low here with the
I like to refer to it as like the Shuret style effect from Necros back in the day, where it just uses itself as the full entire tribute here. Yeah, it's very reminiscent of Shuret because you get to summon itself back from the graveyard and then get a search afterwards, rather than just getting a search straight away. So it's a bit of an upgrade almost to Shuret, which is crazy to think of when you think of how good Shuret was. Yeah. Dean just ordering his chain link, so you're going to get one search off of Skull หนึ่ง Guardian เสิร์ช and สอง then ชุบจากหลุม summon ครับ off of ตอนนี้ยัง Low, เนเกต which ไม่ได้ is ครับ always สำหรับ nice for the Skull summon Guardian second, and that way you ต้อง can 1 ดาว ต้อง search แตะ and ถึง get it by ฟิลก่อนนะครับ and Joy Spring. ต้องให้1 ดาวอยู่บนฟิลก่อนถึงจะเนเกตได้ Yeah, I think ashing the pre-prep is always like a safe bet, but there's just like so many ways to keep playing. You know, when you haven't committed to your normal summon, you've still got your barrier ad. A lot of ways to just keep your deck's consistency out with Voiceless Voice, which I think is maybe one of the things that like the deck offers you compared to other decks is like it is pretty consistent. But you know, Okay. Nikai as well does offer a lot of consistency. อัน in นี้ his own คอนเฟิร์ม right, กับจัด so- เหรอครับทำอะไรกันอะ Yeah, it's an interesting deck, Voiceless Voice, because sometimes with decks that are centered around one particular card, โอเค it can be difficult. You can often have lots of ways to get to it, and you might be like robust to pushing through interruptions. อ่ะ But บิส then เต็ด when หนึ่ง you do ชื่อ have this giant โอ้ย engine มูนเนอร์ and it doesn't have any แรงเหมือนกันครับ interruptions, then you don't actually ห้าม set เสิร์ up ช any bonus stuff. มี That's really strong here. That Ghost Mourner is เอ้าแล้ว activated from the hand of Karen. So yeah, this is okay. แล้ว Wow, 8 จะ so เสิร์ช didn't โดน ash แอช the ครับ pre-prep actually. That's interesting. All right. So how did the low not? อุ้ยแต่ว่าโดนมูนเนอร์มูลิชิลตัวของ1 ดาวก็ต้องกลับมาบนฟิลนะ Maybe there was some misordering of chains from Dean. I'm not sure, but this is เฮ้ย definitely. Oh ทำไม wow. คนนี้ we ไม่ got ได้กลับบ Mass น here. ฟิลอ่ะจัดครับ Okay, wow, 2 hand traps. Yeah, it does ฮัลโหล prevent ฮัลโหลจัดอังกฤษ Voiceless Voice from playing. It looks like we can't even จัดอังกฤษครับมั่วแล้วครับ the trap is okay, right? We've also got like จัด the อังกฤษ starter, มั่ว like, แล้ two ว disruptions on the starter. That's, Yeah. that's Karen เรียบ great. ร้อย แบบนี้เกมไวนะครับ ถ้าจัดอังกฤษมั่วเนี่ย Poplar and 1 ดาวต้องได้กลับครับ don't have the negate of มูลิชิล Guardian. ใบแค่ตัวของ No, Low in the field yeah, for you that? need low in play. ใบแค่ so ตัว I ของ I mean, Skull maybe Guardian these ครับผม last couple of cards are ว้ายจัดมั่ว hand traps เพื่อน to เอ้ try ย and stop Karen, but I don't ดี know น what เพื่อน they could be. โชคร้ายหน่อยนะ เจอจัดมั่ว I mean, I think you would probably still keep them going in, even if you're going first in terms เรียบ of ร้อย your เล side ย deck. But we did mention, you know, there's a lot of like trap cards in here that's being played, so I guess we just didn't get to really see any of them. I do quite like that he's setting a lot of extra deck monsters. That's always really cool to see with the utility that it's จัดแก้ไข offering ยังครับ sometimes. Yeah, But I'm yeah, always quite. Play like multiple different extra deck เขาน่าจะ monster จัด types. น่าจะรู้ตัวแล้วฮะ And เออ จัดแก้ไขหน่อยครับ Longer เขา judge ตัด focus ภาพแล้ว is แปลว่าเดี๋ยวมันแก้แล้ว determine whether- As you mentioned, it's really relevant that you get over to placed. เนี่ยกลับมาแล้วนี่ไง เออ Ghost Mourner, the negation. Does it last forever or does it last นั่นแหละ until the end of เอ้า the turn? Do you I know? believe it's until the end of the turn. ไอตัวนี้ต้องได้ขึ้น Yeah, no, I'm ถูก sure แล้ว it's until the end of the turn. If you ever ascend it off the field as well, there's the burn effect, which is sometimes can come up. โอ้แล้วย้อนกลับแบบนี้เลยเหรอ Who needs to play Spooky Dogwood when you can just play? อุ้ยถ้าย้อนแบบนี้นี่ฝั่งด้านล่างจะได้เปรียบนะครับ เพราะว่ารู้มือ Card that I'm wondering ว่า if ด้าน you บน see เนี่ยมี this เอ amount of เซลแล้วนะ You know, there's, แล้วก็รู้มือด้วยว่าด้านบนเนี่ยมีแอชนะครับ you know, end of ถ้าย้อนแบบนี้นี่บอกเลยว่าย้อนงานวัดครับผม multitude of different ways ชาวบ้านเรียก to, ย้อนงานวัดครับ deal with longer rounds. Yeah, it's interesting because I feel like a lot of cards people will look at other players' deck lists สวัส and ดีครับสวัสดี decide ครับ what will take information about what works well and what doesn't. But I feel like Spooky Dogwood is a card. เทนไปดากอนยังไม่เข้าครับ อันนี้เซิร์ฟ TCG ครับ close คนละ to ที่ the กับบ้านเรา time, ครับ time. So you want to. It depends on your own playing style because some players like to play quite quickly. Like I myself, going to tournaments would almost never go. เอาแล้วครับ timeouts. เจอ I ครับ play quite จัดงาน quickly. วัด Okay. And but other people แล้ว go เขาแก้ไง end ฮะ up ดู using ครับ time a lot. Tricky when สรุปก็คือ it's different again when you're just playing with your friends. Often you and like testing, เอ้า you won't have a clock. แล้วสรุปว่าพี่การันไปใบ้ It's something that will behave สรุป differently in a ตัดสินใจ tournament. ใหม่คือพี่การันเนี่ย แกไปใบ้คนนี้แทนนะ ก็เลยโดนคนนี้ในเกตTournament versus when you're เจ just ริญละ practicing. พ่อ So yeah, and again, like one of the advantages in a tournament of conceding. แล้วทำไม early, ถึง you ปา don't แบบนั้นได้อ่ะ but obviously if you're playing with your friends, ในเมื่อตอนแรกเนี่ยคนเนี้ยเขาจะใบ้คนนี้นะ Alright, so I think what's going on here is the Mourner came down, and then I guess because now you have the low on the field, you can actually negate the Mourner and then continue to get the trap card here, and obviously you still have that barrier in place. ปกติมันย้อนไม่ได้ครับ This is roughly where we ปก should ติ be ย้อนไม่ได้ครับ right now. I'm a bit terms of confused game though. state. 'cause ถ้าย้อนได้ you ขนาด get a นี้ negate เป็นผมก็ with
with Skull Guardian, right? Because it would have been ยังไงก็ชนะแล้วครับ Yeah, ถ้า we've ย้อน been ได้ขนาดนี้ changing to its- low wouldn't have been in play. by Yeah, that exactly. time. ย้อนแบบนี้มันเกินไปครับ ย้อนแบบนี้คือยังไงคนด้านล่างก็ชนะครับ Here we are. We've เพราะคนด้านบนแบบคนด้านบนแบบ I'm not เผยการ์ดให้ดูหมดแล้ว familiar with the ว่ามีมูนเนอร์มีแอชมี Select Eye I like the Aircell mix of ย้อนแบบนี้แย่มากครับ mechanics between ritual and pendulum, but I'm not sure what it's about to do. แล้วประเด็นคือเขาเปลี่ยนให้คนด้านบนเป็นเนใหม่ด้วยนะ So it's a spell. เขาเปลี่ยนให้คนด้านบนมาเน1 ดาว ตอนที่มีคนนี้ยืนอยู่คู่กันแล้วก็เลยเป็นเนตัวนี้ได้ ไอ้นี่ก็เลยได้แปะฟรี I guess the terminology would Ngong. be like, I don't think it's a ritual summon. I think it just special summons a ritual monster out of your งง deck. เลย And then it งาน can คัด get เลือกตัวแทน Revised Pendulum Graph. โอ้ my And god Revised Pendulum Graph, you know, Why when are it's you out with doing the like Voiceless this? Voice deck, it's, you know, has that ability to just special summon it, and then it just gives you a spell and trap negate on your opponent's turn. Is that allowed though? Because I thought it had a restriction that said it could only be. No. Okay. I think some cards must like ไม่เป็นไรเพื่อน summon การัน in specific ไป ways, เกม but หน้าก็ได้วะ usually a lot of them are เกม just, นี้ you know, you can ยังไงก็แพ้อะเนี่ยดูดิเห็นปะ So, okay, here we go. ก็มันรู้อยู่แล้วว่ามีใบอะไรอ่ะ Finally getting that turn number 2 here. มันรู้อยู่แล้วไง Like that's a firm negate from. คนล่างมันก็รู้หมดดิว่ามีใบอะไรถูกปะ When to, you know, sometimes Yeah. hold on, just be like, no, that's the best card. โด in ด your deck, Diabel I'm just gonna negate it straight away. So here we see เนี่ยเซตเวท Dival เซต Star. เวทถ้ากดกับดักยิงเลยก็จบเลยเนี่ย Search out the original. กดกับดักยิงอ่ะ Instant จบเลย negate on that เพราะเขาเสีย action. normal แล้วไง You know, sometimes it is best to just well, put them on better have the extender, which Karen actually does here. He's got the Black Star. กดกับดักยิง quite มอน like นะอย่า negating, ยิง 'cause เวท At the นะ end of the day, like if you just let them keep doing what they were doing with Ash, that negation is going to get ไม่ forced ยิง out ครับ anyway. So you ปล่อย might ครับ as well just negate the Ash. โอเค It also has the bonus effect of destroying the รอ Ash. ยิงตัวเล็ก Yeah, ก็ได้ it's pretty big, you know, if you just like negate it with an effect. แต่ว่ายิงเลยอาจจะวัดดีกว่า เพราะถ้ามาแบบนี้อาจจะมา I เป็น think that's the โอ๊ most ก important thing is that theนะครับ body removing is like the best part of it because while you can คือ like เหตุผล prevent ที่ like ต้องยิงเลย Ash มันมี something นะ like an Ash Blossom, เพราะว่าถ้าคุณได้โอ๊กเนี่ย these ไอเวทเนี่ยอยู่ในหลุม get ปุ๊บ the คุณจะได้เก็บ second จั่ว effect 1 off. ฟรี So when you actually remove it from แต่ถ้า the คุณ field, ยิง then เลย it's มันเป็นวัดอยู่แล้ว a คือยังไงก็ต้องวัดอยู่แล้วถูกปะ little bit เพราะว่า better that way. สุดท้ายคือคุณยิงตัวเนี้ย Remember, if อี you กฝั่ง get มันจะ the ไม่ได้ firm เปิดเลย blue กับ level คุณรอ doesn't ยิงตัว work. ใหญ่ตัวเล็กอ่ะ อีก Yeah, ฝั่ง if ก็ you คือ remove เปิด it, เลยอยู่แล้ว it ไง isn't gonna work, but Ash Blossom. Oh wow, DD Crow can. Okay, so it's funny because Oak can still bring back banished monsters, but when it changes location, it essentially becomes a new card. So DD Crow does actually work really well here against Oak. Yeah, แล้ว that's เลือก one of กับ the ดัก more like มาเก็บ confusing rules in Yu-Gi-Oh sometimes. เก็บ I feel เก็บ like, เก็บเก็บเก็บส When เปร those ย์ locations Yeah, become new cards. And Salamit Yeah, because I had Kun. a discussion with someone about like Cosmic Cyclone, because you know if you activate Cosmic Cyclone, your opponent chains like Flamberge or something. It's like, well, it's still targeted it, and it's like, no, it's a new card now. So I was like, okay. ทำไม Yeah, I ช่องห found นึ่ง that ฝ่าย out the ซี hard จี way มากผม playing เลย against Centurion was a deck that ช่องไหน utilized น้อง that mechanic a lot, right? Swapping in Yeah, and out between exactly. Yeah. spell and trap zone to monster zone. ทำไมรูปปั้นลมใบเดียวที่ยังไม่ปลดแบนครับ Different มันจะปลดได้ monsters ไง here, ค so- รับ Alright, that's pretty cool. We've got the Saravis out onto the field here now. The main deck version of Saravis. น้องเจอยากเห็นคาชาทิล่าน้องมารูปปั้นลมเหร So, อครับ putting in a lot of work here. I mean, that trap card is also still alive as well with the destruction. อยากเห็น effect คา of ชา the ทิ duel. ล่า I'm gonna use น้องมา that รูปปั้น too. ลมเหรอครับ And we're obviously well protected with the Skull Guardian being the only monster that can be attacked here. I believe because of the trap card here. It's pretty rough for Karen here because I don't think. Oh, yeah, deck wow, bị yeah, lo he này. was just gonna เก็บอยู่แล้ว Cards การัน alright, บอก that's ไม่เห็น cool. มือ Number กูไป two แล้ว complete. ไอ้ยกูเล่นยังไง a slog here, and normally round one is supposed to แม่ง be เห็น the มือ warm-up กูไป match. แล้วไอ้ยกูเล่นยังไง But, เพื่อน there had quite an intense โคตร duel sad so far, as it looks like การัน Karen's บอก supposed to กู be แซ very ดมาก similar จัดแม่งให้กูย้อนแบบ to game number one แม่ง here ให้ with ย้อน the เวลาเลย Defense, the แม่งให้ best เห็น portion แม่งให้กูเห็นมือไปแล้ว of ให้กูชนะได้ยังไงล่ะ with the bonus draw effect here. Not sure which phase he's used it in, โคตร but, เซ็ง I ครับ assume ผม he's If it's your first action, there's no Yeah. reason for it to be anything other than the draw phase. yeah. Do you think Dean knows he's playing the winner of the previous UK Open? I was wondering, 'cause if there's a That's a good YCS question. winner, you definitely know who they are, right? But maybe a UK Open winner might fly a bit more under the โห radar. เดียเบล When ทิ้ง was เดียเบล Manchester? November, right? Yeah. อัดไหมเพื่อน This is exactly the same ไม่ขัด opening as game one, by the way. Like Yeah, specifically I discarding remember, black. yeah. Yeah. ไม่ Oh, no, ขัด he's Okay, he's we haven't opened the diverged now. original. Yeah. ไม่ขัดก็บิน Okay. All right. A little bit stronger, I suppose. I like starting with Ash as my normal summon. So assuming ยังไม่ normal เลย he's doing it in a similar way, I would assume that we just don't have access to it here. All right. This is a really clutch moment here when you send for the cost of original sin. Do we have a disruption? It doesn't look like it. Okay. That ประ does เทศ feel อะไร like a เก่งที่ peak สุดครับ moment ไม่มี to ครับ activate an Yeah. Ash Blossom and Joy มัน Spring ผัด if ๆกันครับ you ผม have it.
Okay, infinite ใบ impermanence เอ is เซ pretty ล strong here. นอร์มอนป๊อปปูลัสดิ Personally, I like if I have imperm, I like to use it on Diabellstar personally. Yeah, you're more of a fan of that. Yeah, I just think that it's generally I feel โดน better ครับ if you have a good normal summon. You just lead with the normal นี่ summon. ไง And Black Star is your best follow-up here. But บอก okay, แล้ I think ว we opened Oak last. No, we scaled the Oak last time here. คือ But ถ้า the ใบอ่ะ normal ใบ summon is เดียเบล really คุ้ม good กว่า here, 'cause you get to bring back the Ash. เหตุผลมี And the คือ second เดียเบล effect เนี่ย of มัน Phantom เล่นไป Fly, วัด 'cause we didn't อีก use ฝั่งยัง that ไม่ได้ this นอร์มอน turn. เลย We only used the on-summon นะครับ search ถ้า effect. ปล่อยให้เดียเบล No, I รี said โซฟอะ Flamberge อีกฝั่ง because จะ we're ได้บอก both, ถ้าอีกฝั่ง playing นอร์มอน LevelUp มีตัว Korat เล่นอะมันจะได้บอร์ดเท่าเดิมอยู่ดี right บวกกับ now. มันจะได้จัวหนึ่ง Yeah, that's really important, and we can play around. พอมันได้เก็บเว If ที you send the Linkuriboh for cost, then you can play around and affect Vela, which is very cool. Yeah, no, that's going to be another tool available to Karin if he sends off this Link Kribo. So I think in his ช mind, อ he บ might จ be trying ริ to ง consider what the next play is that's healthiest into Nibiru, most likely, right? Because that's ๆ มาเร็ว quite a น้อง popular hand trap this แฟลม format. เบิร์ช I suppose like round one, you don't ไม่ really ก็ know ป๊อป what ปู hand ลัส cards ก่อน are ก็ได้ going ครับ could เอา be ฟิล on มา here. ก่อน It's definitely something you Unchained get ไม่ quite เก่งแล้วครับ once โดน to แบนไปแล้วครับ Linkuriboh ผม to play around something, and then โดนลิมิตไปแล้วครับ you try and make sure it never happens to you again. So it's Yep. quite devastating. So bringing out the Poplar here, which is going to Shavala เหลือหนึ่ง most ครับ likely Flamberge right now. And from here, you still have Oak's effect, which is live. You think Dean is playing it cool and is about to be the most devastating Nibiru? เรียบร้อยเพื่อน Current โดนการันอยู่แล้วอย่างงี้ Generally, like the best point is Silent always Force the แหกบอร์ดไม่ได้หรอก resolution ครับ of Flamberge, right? Sonic Because Eye อะ the way you play through Nibiru is by having the float บอร์ด effect. Sonic Eye นี่ Silent Force ปกติแหกไม่ได้อยู่แล้ว So using it here in the graveyard, this would be a very opportune การ์ดที่ time ใช้ to เซตอัพ really แต่ละ go ตัว for this, but ต้องเป็น2ใบถึงจะเซตอัพได้หนึ่ง not ตัว actually ใหญ่ sure if he's even playing it, but obviously Karen doesn't know that, and he's just trying to be as efficient as possible into it. All right, that's the IP best โท result กะ back up แอม to บูเวล the bodies from the graveyard here, and now you can kind of just go through your princess mask line. Yeah, it does look like it's gonna get อันเชนมาใน MD เก่งมากไหมครับเมตาตอนนี้ เก่งครับ Nibiru's a bit of a strange card, I think. พอๆกับ Probably Sonic not Eye ครับ something I'd play in Voiceless Voice because I just don't think you have the room for like that many hand traps. Because I think Nibiru is quite poor. I don't think it's very great, but it's really good when you pair it. I พอ think ๆ is, กับ when Sonic it's Eye ครับ really, ตอนนี้ really powerful. So just Nibiru by itself, I think actually just assuming you play it correctly in Snake Eye is like almost kind of irrelevant. Sometimes it can feel. Yeah, I think players are definitely ยูเวลลี่ wise แก้ up เซ็ง to อาย now. ได้ไหม They're แก้ always ได้ครับ thinking แต่โดน about อโพโล Nibiru, ซ่า so 3 เม็ด but sometimes if you have one extra hand trap, you can force เขาจะเหลือ your opponent Apollo to 3 play เม็ด into it in a suboptimal way. Like we saw, like there was that one impermanence, and then all of a sudden it 3 became ถึง almost 4 impossible for Karen to play around. แต่ปกติก็ได้3แหละ Nibiru. All right, what is our link of choice here? Remember, we're locked into fire monsters here. Okay, we're just gonna go for the Pyro Phoenix Zolantis, just to clear the fire restriction of Princess here. I like the fact just a fancy way of moving zones. It didn't even pick up the Flamberge there. Okay. Yeah, Flamberge, sorry, Zolantis is a way to reset the field here. Yeah, it's nice to put it in one of the main monster zones because then when you summon SP, most likely on your opponent's turn, then เขาจะเอา when SP มาลงแล้วก็เดี๋ยวจะ battle phase, then ยิง you การ์ด actually ได้ get ใน to Battle destroy Phase two นะครับ cards ใน from Zolantis. เป็น Quick Yeah, Chain Cool เพราะว่า Link, เอาไว้ up แก้ to the- กัน up เล็ง to number ของ monsters, Cool Links, Silent for the Force ปกติ destruction Silentis of เอาไว้แก้ Zolantis, Silent so Force you อยู่ can แล้ว more ways to protect your field. Link Karibo as well. We talked a little bit. เอว่า about แม็ก as ทน well, เทน but ไปไหวไหมครับ ทนได้ครับ ถ้า Zolantis เทน turn ไป one. ไม่ Not มี really ดอก something เด็ you ด see often, but forced into an awkward position just because of the fire lock of Princess. Yeah, well, if a princess didn't do that, it would just be even more powerful. Yeah, well, like it's so strong I don't anyway, think she isn't needs it? any more buffs. Yeah. Okay, we've got barrier. That's a good start at least. I think Dean's gonna have a much better time compared to game one here, just because I think Apolloza is just really, really rough for the deck, but doesn't have to contend with it this game. Yeah, I don't know if there's any like powerful blowout cards he's got. going Solowit second.กัน It's เล็ง not just hand traps, so I guess he's gonna have to แต่ work ว่า with จะเล่น his Normal engine. นะครับ So I guess searching the Seravis จะ Normal is สักอย่าง probably Diviner ไม่ indicated ก็ that he's got all of the engine that หนู he น้อย wants หมวก in แด his ง hand, right? Because that's not the highest priority card to have in your hand when you could be searching something like Saphira. Yeah, I can see there's a low there as well, which is really strong. So giving yourself targeting protection from something like SP could be pretty strong. Okay. That's a really good start as well. We got Diviner here. That's gonna
ซึ่งไม่ต้องขัดอยู่แล้วนะครับ hierarchy, ขัด but ไม่ you've ได้ also หรอก got, like, ขัด other ไปก็โดน utility สร options, วิท of course, from the extra deck, which is, you know, kind of expecting why why Dean's also playing Ultimate Slayer, for example. You do have like a bit of a toolbox usage from sending from the extra, but you know, most notably as โอ้ well ย ฟิล the ดึง IP powerful ability to เมื่อไหร่ RA ของเสริมจะมาครับ special นั่นน่ะ summon สิ from the deck with hierarchy is really good. It's not so important if you've already got the low in your hand. Like you might as well just send a elder entity instead. Okay, there's the effect Veiler. So we've got Chainlink 1 Diviner, 2 field spell to summon, and now โอ้มี 3. ไตรอาร์สบนมือ And we've hard drawn the hierarchy. That's crazy powerful. หนักกว่าใช้ Okay, สร so วิ we ท can นะครับ ถ้ามี dodge ไตรอาร์สอยู่แล้วบน the มือ effect Veiler essentially here. แรงมาก Is that a quick effect attributed? Yeah. Oh, that's very cool. We also knew that there was the Seravis too, but I ดีไว guess เนอร์ได้โม่และดีไวเนอร์โดนทริบิวได้ส Yeah, เปย์ so หนึ่ he งดาว gets to จาก hold เด็ the ก Cerebus for even longer now, which is really powerful because I think the best card that you want to protect from is going to be SP. Yeah, but I don't think that's going to be possible, right? Because the SP trigger can be hidden โอ behind เคเอ็นติด a flamberge effect. Yeah, no, that's a good point. Yeah, you can actually mask it if you need. ฝั่งนี้จะมี Oh, เชลลิง yeah, วัน was that intentional? เชลลิงวันสเปเด็กเชลลิงทู Oh, ยิง actually. การ์ด It's interesting to note that he brought out the Masquerena with the field spell rather than the ยิง Flamberge หลัง effect. โอเคครับ Do you think maybe he's trying to sort of play around triple tactics as best as he can, not using any monster effects? Like for his- it's habitual, I think, to bring out use the field spell first because ล็อกเบิร์ด flamberge is a quick ไม่มีหรอกครับ effect, so มีมันปลาแล้วครับ this way it plays around Cosmic Cyclone. Mi but em pa Cosmicตั้งแต่เสิร์ช Cyclone, I สาร don't วิท think แล้ว anyone is playing anymore ล็อก because เบิร์ด for exactly this reason. Okay, all right. So sending you did mention sending the entity there was probably just better, but that was a very clutch summon limit we've just hit right now. And I don't know if like this was intentional, but the chain links has worked out perfectly. ล็อก Right? เบิร์ด So เอ we've ฟเฟ got กคืออะไร ordered and ผู้เล่น summon สองฝั่ง would have ห้าม been แอด chain การ์ด link จากเด็ก 3, ขึ้นมือครับจนจบเทิร์น and then the summon would have stopped. ห้าม because there's แอด already การ์ด been จาก two เมนเด็ก summons, ขึ้นมือ but maybe he put the ห้าม destruction จั่ว away ด้วย as chain link 2, which is a pretty crazy thing to do. So if you just flipped summon limit in response to the hierarchy on the hand, you think that would have been better? It doesn't make a difference. เออ ยิงเลย Because you can always just chain it to the effect. รอบนี้สรวิทนี่ไง Okay, here comes the targeting protection here of the Cerebus. มันเนเกตเลยครับ Well, that's very cool because it keeps the princess in the graveyard. Well, for a minute longer. มันเนเกตเลยด้วยทำให้โทกะไม่ได้ขึ้นด้วย แต่ไม่เป็นไร เพราะว่า Yeah, I was เดี๋ยว gonna say, using the princess เดี๋ยวดันงูแล้วก็เดี๋ยว is IP a little แปลงร่าง bit เอา odd, right? Because you เป็น SP นะ don't want to get yourself firelocked too early. But we are going to link for the SP Little Knight now. As the trap card gets placed up on resolution. Yeah, the trap ต้อง from เคลียร์หนึ่งดาวเพื่อน can be quite difficult sometimes. ยังไงก็ต้องเคลียร์หนึ่งดาวครับ happening all in one go. Like ปัญหามันอยู่แค่หนึ่งดาวแค่นั้นแหละ To keep track of what's going on when. ถ้าหนึ่งดาวไม่อยู่ก็สบาย Sadly, not playing on Master Duel, so Yeah, buttons aren't going for Dean right now. it doesn't keep you like in the chain that you're in. You ต้องหนึ่ง actually ดาว have to remember ถ้าไม่ yourself. มีหนึ่งดาวมันก็ทำอะไร Really ไม่ได้ครับ complicated. Yeah, no, this is sometimes as complex as you can get with players having to like manage their trigger effects versus turn player ให้ and ผสม non-turn กากครับ player taking priority. I mean, it's not quite พอรัด Telemach, เป็น but เอนจินที่ไม่ดีครับ Of course, ถ้าอยู่ yeah. กับเด็กอื่นที่มันไม่ We're จำเป็น not ครับ dropping we're not allowed to ดีสุด chain link น่าจะเป็น 10. เซนจูเรียนครับ แล้วก็เด็กที่อยากทิ้งมืออยู่แล้ว เช่นแฟนทอมไนครับ So there's the low being banished. แต่เด็กไหนที่ไม่ให้เอาการ์ด Yeah, it's pretty การดไม่ต้องการ powerful, อยู่ในหลุมอะ denying เอามา any, คือกากครับ recursion in the future. And also Flamberge 2 does get to revive 2 more monsters back from the graveyard here. And Oak can actually add. Yeah, From it's the really grave to funny the that hand. you can revive with Oak, but you can also just add back. So you can get that Ash from the grave for next turn as well. If you really want to mess around, you can just add Poplar to your hand. การ์ด and เวท then กับดักห้ามเอา Poplar การ์ดนี้ let ขึ้น it to มือ your เหรอ hand, โอ้ special จำชื่อ summon ไม่ it ได้ to ครับ your ผม hand. ตัวนี้ Yeah. Rather than just น่าจะ summon มี it คน to รู้ the นะใน field, แชท you know, พิม you พ์บอก just add เล it ย to your hand first, Yeah. and then summon it. Sometimes it can Dramatic. be a little bit dangerous with this deck because it's really funny that you can actually just get Nibiru on your opponent's ยิง turn. ใน Battle That's true, Phase There's probably been 5 summons. Yeah. ไม่เล็งเป้า I don't think I've ever doneยิง that. ได้ I สอง don't ใบ think I've ever played Nibiru on my own turn. ยิงตามจำนวน There's โค quite a ลิง lot ลูกศร actually. ชี้ The เข้าหา Master กัน ตอนนี้ Invitational, in Spain, it was twice I think we saw it happen. It's pretty crazy. Just offers, or rather, that's what you see, right, in the
power of Snake Eye, just the ability to just do so much constantly all the time, even on your opponent's turn. แบนเด็ดฟิวชั่น3 ใบไม่มีคนนำมาแข่งหรอมีครับแต่มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับ He should be, right? เพราะ Snake Eye มันเก่งกว่าครับผม Yeah. move dry arts ออกเพราะว่าดาวมันเยอะถ้า move dry arts ออกบอกเลยว่าบันเทิง And that's definitely going to be a decent option here. I think that should basically be everything เก็บแล้วจะสเปย์ that Karen has to offer right now. Unless we've also got a hand สเปย์ trap สอ back ร there, วิสคุงไม่ก็เสิร์ช well. ขึ้นมือ Then this might just ไม่แต่ตัว be นี้ได้แค่สเปย์ everything that Karen has to offer here. เสิร์ชได้ตัวนี้เสิร์ชได้เสิร์ชได้เสิร์ชขึ้นมือได้เสิร์ชแซฟฟิราได้ hand was empty with the โอ้ exception เรียก of โลอีกคนนึง the effect veiler that he's โอ้ already my god So he's got back one from Oak, one from Poplar, and there's a third card. Yeah, in I'm hand, wondering right? where ใช่ the คนนี้ effect โดน card มูฟ came มูฟ from, คู่ so มูฟ maybe his คู่ hand wasn't actually empty before. แล้วต้มโอ้ไม่ต้มได้อยู่ดีท้ายที่สุดเขาก็สามารถที่จะอัญเชิญพิธีกรรมได้สำเร็จ Sharing 1 Sharing 2 Because now this is a bit of a risky position. Well, you can trigger the SP now, right, if you want to. But it's nice to keep it on the field because that stops your opponent from entering their battle phase. Yeah, that's true. The battle protection is strong. หุ่ยแล้วเวลเลอร์ปลาเลยครับ Okay, last card has another ห้ามเสิร์ช Ooh, ห้ามเสิร์ชด้วย is, that's actually pretty โอ้ยห้ามเสิร์ชแล้วใบไม่ได้ด้วยครับ1 ดาวยังไม่ทันขึ้นเลย แต่1 ดาวต้องขึ้นมาครับ Maybe if SP hit the hierarchia a little bit sooner. you would have Generator some fodder there. Generator เด็กมันค่อนข้างจะเรียกว่าเล่นเอาสนุกอยู่แล้วครับผม Back here on the, พ่อบ้านไม่ใช่ตัวที่ทำให้ Sorry, on ลา the บิน turn เก่ง here. ขึ้นเยอะขนาด Might นั้นค not รับเอา already จริงๆ come แล้ว back. Yeah. มัน No, ตัว maybe ธรรมดา the first one was มัน actually การ์ดจับ from คู่เล่นกับ the, กับดักบนมือ diviner. So now it's coming back for its own effect. มันดีแต่มันไม่ใช่เหมือนตอน Big Welcome กับ We Transaction could Rollback force out the SP now with a relinquished anima. แปลว่าฝั่งตรงข้ามปาแม็กซี่เราปาล็อกใช่ครับ It does a lot, but it's quite fun. ถูกครับ I don't think ถ้าอีกฝั่งมีการจั่วการ์ดถ้าอีกฝั่งมีการแอดการ์ดจะได้ขึ้นมือมาถ้าเราปาล็อกเบิร์ดไปอีกฝั่งแม็กซี่เราปาล็อกเบิร์ดอีกฝั่งจะไม่ได้จั่วแล้วครับ anything. So For the battle phase effect? yeah. No, it's Oh not no So the non-targeting protection is not super helpful. Oh no Okay, so ยิง it looks 2 like, we're gonna bring out Link เนี่ย Removal ยิงไม่ here. เล็งเป้าเนี่ย This หลังกระจายหมดเลย might be- เป็นผมยิง1 ดาวแล้วก็ยิงหลังยิงกับดักใบ No, ห I นึ่ง don't think so, right? Because you would just use this Atlantis. เป็นผมนะยิง1 ดาวกับยิง Well, กับ maybe ดัก you don't want to use this Atlantis. เพราะมันมีเวท just ในหลุม because ครับ of the I thought Chrome was Skull Guardian. just การันเพื่อน Okay, wow, no, we are gonna use it. เล่นดีมากต้องอย่างนั้นแหละเพื่อน แล้วเราก็จะชนะแล้วการ์ดเกมนี้ Did we use our Skull Guardian? ตีปุ๊บลิงคูริโบก็แซกครับ I did Skull Guardian got affected. เหลือ0 Oh yeah, of course, before the low came down, so yeah, we wouldn't be able to protect from that. Oh wow, no, Karen's got him in a really bad spot here. โอ้ชีวิต Yeah, wow, that last Veiler ลาก่อน hand, I Silent think, Force was actually เจอกันใหม่ทัวร์นาเมนต์หน้านะครับ for Karen. จบ That เทิร์น was กลับมา really important. และเดี๋ยวก็จะโดนงูดันลง งูดันลง And yeah, the effect negation for the whole turn here just means you just have this hierarchy sitting on the field and then you แข็ง turn and โป๊ก that's, โป๊ก That was the โป๊ก SP. โป๊ก It banished the hierarchy and the ไปเพื่อน งูดันแล้วก็ตีครับ Okay, so we did do that with the SP. Okay. งูดัน Use the- พิธีกรรมแล้วก็ yeah, ตี on the ครับผม next chain. And then from เพราะว่าดัน here- พิธีกรรมเนี่ย Yeah, you ก็ get your ไม่นับว่าออก hierarchy จากสนาม back, we also เว get ทก็จะ Flamberge back, ใช้ไม่ได้ and- Okay, that's really cool. Just immediate action. In main phase 1, we're gonna go Flamberge, place the Skull Guardian. แบน Sanctify Yeah, แบน it's just Sanctify first ทำไมครับ start effect. มี You ฟิวชั่น can ไหม get something back from your grave, or you can just มันไม่ได้เก่งที่ Sanctify ขนาด one นั้นนะครับ effect. มันเก่งเพราะว่าการวนของของมันนะ What just set that face down? Yeah, how? I'm curious. วิดคาเพิ่มพลัง โอเค ไม่สามารถหยุดการโจมตีได้แล้วทำไมลิงคูริโบหยุดโจมตีได้ All right, well, วิดคาเพิ่มพลังกดในดาเมจสเต็ปหรือเปล่าครับ he was using. No, Link okay, Kuribo right, มัน no, กด yeah, we're just doing ใน this ตอน in, เข้า Battle POTK. Phase นะครับ There รอ it ประ is, กาศ there it ตี is. นะ This ค is รับ the Pyro Phoenix combination with the Zelantis and the มันคนละ Princess เฟสกันเด้อ essentially is if you can make a rank โอ้ย one, เด็กอะไร you can เนี่ย make a combo. Now the question is Late whether Raptor you have some sort of disruption for this. มาเจสสเปกเตอร์ โอ้ Pendulum deck, I don't think there's really that much space to afford for กูต้องเปิด hand traps and stuff, right? อ่าน Because it's skill definitely สินะ quite a heavy engine style deck, especially when he's also นี่คืออะไร banning นก in สเปรย์ super ฟรี heavies. Yeah, he's got 45 cards and none of them. look เพื่อนเอา like อุกกาบาต they ไปส่ง stop มันด่วน your opponent on the first turn. ชีวิต So ไม่มีแม็กซีแล้วก็เอา I อุก think กาบาต he's ไปส่ง just มันด่วน going for it. It's a full โห engine และการ์ด deck. เยอะด้วยครับ Yeah, okay. การ์ด looks เป็น like กระ we've ตักเลย got the
I think it's Balloon Vulture is the name. It basically special summons itself and another Raid Raptor from the hand. Red So that's Raptors. to just basically make an instant rank 4. It doesn't use your normal summon. And I believe that's, I think, Noir as well here, which might be able to get a search. Oh, that is a Veiler. That is a bait, my friend. You are not Veiler aware ใบ as นี้เหรอ we are White overlaying up Strix สิ into the Raiders Night. คือเห็น4 ดาว 2 ตัวเวลเลอร์ตัวเล็กก็เรียบร้อยครับ Also Rider considered a Knights Phantom White Knight Strix card, อะไรพวกนี้ funnily เยอะ enough. มากเลยนะ I'm sure there's some art อาจจะต้องมีอีกใบ references นะ there between them. มีอีกใบไหมเพื่อน Do you reckon it's relevant for any cards? โอเคมีอีกใบ Double Veiler. Okay, this is a really clutch. อันนี้แจ๋วครับต้องมีอีกใบ Veiler here actually. So เพราะ Raiders คน Knight ปก is ติ like the ถ้ามี weakest ใบเดียว one in เขาไม่ the ปา combo. ตัว If เล็กอยู่ you แล้วครับ stop เห็น Raiders 4 ดาว Knight, 2 ตัว it's- ปาตัวเล็กไปอ้วกแตก yeah. แน่นอน Yes, as you can see. โอ้ yeah It's pretty rough. Poor. เชี่ยนกไม่ได้บิน อุ๊ยแปะ U4 All right, we're starting with Wakaushi. Wow. That's huge. มาเจสสเปกเตอร์รวมมิดเพนดูลัมมันเอง Than me, surely some. รวมมิดเพนดูลัม Well enough. I mean, people have not. แบบไม่ they're ใส่ not ไว้กับ super ดัก ยกเว้น popular since, หมู่บ้านจอมเวทอันนั้นไม่นับ timing of the Link One. Yeah, it didn't last too long. เพราะเด็กเราเสริมหมู่บ้านจอมเวทได้ยังไงล่ะ People didn't really get to utilize this จาก deck as ผล much, ของ but, Drago Slayer Wakaushi คุง and Benkai have kind of offered themselves up as a little bit โอ้ย of โอ้ยโอ้ยโอ้ย an ไปเรื่อย engine เล of ย sorts, in a couple of ไป other เรื่อยเลย decks over the ขออ่าน last เทคแป๊บ few หนึ่งคริส formats. เตียนบอก And using it here to bring out I forgot the name. I think it's not Wagon, is it? But yeah, บน basically น่าจะ more guys ชนะ able to ได้ special อยู่ themselves นะครับ from the spell and trap zone that lets you go into XE plays. 4 ดาว 2 ตัว They're really powerful. ว้าว Anything you want. I expect สุ there's ด gonna หล่อ be reading cards back and forth. Both players playing Both sim. players. Yeah. สุดหล่อกลับมาแล้วนี่หว่า So it turns out that Matthew's deck list, he has so many monsters that he actually wrote more monsters on the back. So I was quite confused where those effect veilers were coming ชิบ from. หาย Turns out แล้ they were ว on the back of his deck list. It's where his little hand trap section on the back of his deck list. Like a reference sheet for a น้อง dissertation. ริว Yeah. Is the bibliography. This format is multiple hand traps, so makes น้อง sense. ริว Using นะครับผม Magispector monster here. It's the rank 4. ใบ้ being เลย the ครับ Ghost ไม่ไหว Warrior น้องริวโหดเกิน from the hand here. You gotta love that. Good old Kirin is on that artwork here. ถอด1สเปรย์เด็กอะ Oh, okay, we're อุ้ย using the Magispector Ui. Wind, I believe it is. So เวทฉับพลันครับ you, มาเจสสเปกเตอร์ now วิน you can special summon from your deck. ซัก1 You ส had เปรย์ to it was one of those มา cards เจสสเปกเตอร์ sometimes จาก where it มือ can ห be รือหลุม difficult to figure out what it does on the first reading of the card. So you can either tribute a monster แต่ว่าเรา or you สามารถ cannot สเปรย์เด็ก tribute a ได้ monster. And if you tribute a monster, then you get โอ้ special โอ้ summon โอ้ Magispect from your deck. And if you เอฟเฟกต์ don't ของ tribute น้อง a ริว monster, ครับ then ผม you can just special summon one from your hand or graveyard. And it's particularly crazy here because the XE เสิร์ชครับ monster also gets a เอามา an แปะ effect when ได้ attributed. แล้วก็ As you can see และคูณ here, เสิร์ช it's the scale itself. And then the Bumbuku can just add any Magispector from deck. ยามาราชินะครับผม And let me tell you, this new Link monster that Matthew's going to summon here is ขออ่านเลยฮะ crazy. เยอะ This เกิน thing is absolutely Okay. amazing. Bumbuku searching. เมนเฟสครับ ถ้ามีเพื่อนอยู่โดดฟรีจากมือ Yamashiri, I forgot its name exactly, but basically if you control a Whoa, whoa, Magispector, whoa, you whoa, can whoa. special summon it from your hand. You can also choose to reset from your graveyard here, so Ui. you can actually just get this wind back for โอ้ free. แล้วเก็บ I'm เวทในหลุมกลับมาเซตใหม่ได้ครับ ลิงก์ That's what I want to know. 2015, 'Cause I โอ้ remember who is these that วะ cards when they first came out, and you just คนนี้ like คือ tried to Majestic get Spectre lots of or advantage, Task summon a Nue bunch of Magispectors เป็นลิงนะครับผม back in the old days with Magispector เอฟเฟกต์ครับ เมื่อลิงก์ซัมมอนเก็บ 2 จากเอ็กซ์ตร้าโซนหงายหน้ากลับขึ้นมือแล้วก็เสิร์ช2 lets you What add the back fuck? two ใบเดียวบวก from 4 เหรอ your extra deck, ที่จริงมัน and คือ then บวก you can 2 แหละ แต่มัน place เก็บ two เก็บคืน 2 from ใบ your ด้วย main โคตร deck เก่งอะ into your extra deck. So it ก็คือ basically บวก sets 4 you นั่ up นแห for ละ like a pendulum of like 4 monsters. It's ว้าว บวก the only 4 disadvantage, which is kind of really funny Gel. actually, because every Magispector monster can be has that targeting and destruction protection. ได้ตอนใหม่ The ไม่ Link เก่งค monster รับ doesn't, so it's actually very vulnerable to things like Veiler and Impermanence. Well, the XYZ monster doesn't either. I เฉ guess, ยๆครับผม with Ghost Mourner. Yeah, that's true. I guess like they just made it so that the ราย extra ต deck อนใหม่ monsters เฉ were, ยๆครับ ถ้า were ไม่ใช่ not ลูกชิ้น protected. เฉยๆครับ I mean, they're such powerful effects, right? Making them untargetable would be โอ้ยลำยับ extremely strong. นี่นะฮะผู้ So, ปลดเปลื้องเพน here ดูลัม that ที่แท้ทรู comes. เพน It's ครั the บ big pendulum summon of เฮ้ยเพื่อนเราต้องปาว่าอุกกาบาตอะ ไม่งั้นเราโดน for 3 here. อพอลโลซาหรือเปล่าวะ Might not be done. มันมีล็อก Yeah, คอนดิชันอะไรไหม Majesty Maiden as well, being summoned here, which คริส is เตียนเพื่อนรัก ปาเถอะ technically, เพื่อน เดี๋ยวไม่ได้ปานะ Magispector as well. โอ้วันเสิร์ช2 เสิร์ชแล้วเนี่ย Having a read, In- saying, in- like, interesting Ui. lore there, I suppose, with the หรือมัน crossover. ปาเม็ดหรือยังไง But ฮะ yeah, this is really cool as well because she can just search Ui, any đây gặp đạn. field spell.
ได้เวทสนามแล้ว Gamma resolving as well. หมู่บ้านจอมเวท Chain here. เหลือ This one sets a ใช่ไหม respective spell and trap from the ใช่ deck here, so we're gonna go for Tempest. ใช่แน่นอน As you คนดี described, คนเดิมครับ Dave, หมู่บ้านจอมเวท think of that field spell we're adding. แน่นอนอยู่แล้วของมัน It's แน่ a อยู่ cool แล้ว field spell. Ôi, but ôi, when you look at Christian's deck list, Ôi. there's really not that many อุก spell กาบาต cards. เพื่อนลง You เหอะ just play เออ one เออ of them, so it's อุ้ยแล้วหน้านิ่งครับ ไม่สนใจครับ Yeah, the หน้านิ่งครับ field spell like oh, that's ไม่แคร์ครับ big Nibiru here. Wow. แต่ว่าขอบวกเลขแป๊บ I was wondering. ไงก็ต้องปาครับไม่งั้นเดี๋ยวโพลขึ้นหน้าแล้ว Like this with the grind game. ไปไงต่อเพื่อน I think ผ่าน the ครับ only real ผ่านใช่ไหม starter afterwards โอ้โห is แล้วมือ like ศูนย์นะเนี่ย when you have เลด one แรป trick. เตอร์ See, what- มือศูนย์กูว่านก0,000นะช็อตเนี้ย It's also unfortunate for Matthew because this, ศูนย์ครับ Tempest อุ้ยแล้ว is กด gonna เว be ทฉับ dead. พลันสเปรย์หลุมหรือมือครับ Summon มาอีกแล้ว from the graveyard, right? แลคคูนครับ How are we using สรุป wind มันเป็นตัวอะไร here? นะ คุณพี่ไบค์ It was set though. ไอ้ที่นี่ this คือ is- ไอ้ที่นี่เป็นแลคคูนปะเป็นแมว Oh, is this the draw phase? Well, I don't know if it's the draw phase, but it's Christian's Oh, turn. okay, right, Yeah, yeah, sure. ลูกชิ้นเมตานี่เก่งไหมครับ ไม่มีเอฟเฟกต์ซ้อมแบบเมตาทีแล้วเชนบล็อกได้อยู่ครับ ไม่เก่งหรอกครับ Sorry, ลูก I ชิ้น didn't นะ realize it was his turn there. Okay. Yeah, I mean, you can't really do เดี๋ยวนี้เขา anything เชนบล็อก once กัน you หมดแล้ว put ครับ Nibiru in this situation. So tributing a monster out there. to มันไม่ bring เก่ง up ตั้ง and แต่ looking for a ผ่านยุคไตร surge. บิเกตมานานแล้วครับ That's really important because Matthew wants that Tempest live as quickly as Ôi. possible. So it makes sense that it's the first action on the opponent's turn here that we're going to use the wind to โอ้ bring out ย the, อะไรวะเนี่ย I think you just need a wind spellcaster or maybe even magic spectre. I'm pretty sure it's just wind เฮ้ยมา spellcaster to activate your สีดาวนอร์มอนเอ้ยมันจั่วได้ตัวเล่นเหรอ So is Tempest Who is negates that? a special summon or a monster effect? เฮ้ยอะไรอะโดด The idea. โหแม่งโดดเป็นขี้เลยเทิร์นใครไม่รู้แม่งโดดยับ Okay, แล้ว so วน the กลับมาเซต Lanius ใหม่ครับ comes down here, and then we เล่นเลย reset the wind again. เลดแรปเตอร์บอกฉันมีนกตัวเดียว อุกกาบาตมัน11 ดาวครับ ไม่สามารถเอาไปเอ็กซีดได้ You get the wind to summon the Bumbuku. That's one ไป thing that ดีกว่า Magic has always been good at. It's always been like one of the few like grind game pendulum decks. ไปดีกว่า And that pendulum tends to be like all in โอ้โห kind of like คริสเตียนบอก powerhouse, like, you know, เจอของจริงครับ extract monsters as possible. เด็กนี้มาเจ Magic สเปกเตอ Spectre ร์ has ครับผม always kind of played as like a control pendulum แม่งบวก strategy. ตลอดเวลา Yeah, because I mean. คือมันส summoning เปรย์ five กดเสิร์ช แล้วมันก็เอา monsters kind of เวท lends กลับมาเซต itself ใหม่ to แล้วมันก็สเปรย์ใหม่ แล้วมันก็ Doing a เสิร์ช lot แล้วมันก็เวทกลับมาเซตใหม่ ตลอดไป เปิดกับดัก Okay, ด้วย we're gonna Tempest negate the Tempest effect of negate the I forgot which Lanius this is. เป็นกระดาษ They all have counter Lanius เลย in the name. But this is the this is โห the เป็นกระดาษ counter ด้วยเหรอ I believe. โหดจังวะ So ใน you เกตทำลายครับ send another Mimicry from deck. เฮ้ย ในเกตซัมมอน They're special summon, so โอ้ it's, my god strong here. ในเกตซัมมอน especially with your normal summon being used. It's not a lot of ways to โอ้ keep ว้า pushing here. ว Yeah. ในเกตซัมมอนครับ ในเกตสเปเชียลซัมมอนหรือว่าเอฟเฟกต์มอนเตอร์แอคทิเวชั่น With all of โอ้ Matthew's กับ cards ดักเคาน์เตอร์ในเกตสเปเชียลซัมมอน just before เพื่อน just packing up. Oh, yeah. แล้วนกเราจะอยู่ยังไง ไม่เป็นไร Cosmic เกม Cyclone 2 มา that's an interesting card to มา pick แล้ว up first. นก4 ดาว Yeah, กระโดด I'm kind of intrigued by มั้ง that, 'cause he's got plenty of cards. ไอ้ He's นี่ got anti-spell โดดตามมั้ง as well, for example, ไม่รู้ว่ามันโดด which is อยู่ๆก็ devastating โดด against อะ pendulums. But there Okay. is. So same kind of start. ท็อป before 3 we ดูได้ got เก่งสุดใน Boombox ใจ and อันนี้ใน Strangle การ์ตูน Lanius. หรือว่าในโลกจริงครับ Strangle is the one that special summons from the ในการ์ตูนหรือโลกจริงครับ looks like we're gonna summon another Strangle Lanius because we control a เฮ้ย4 ดาว I think 2 you ตัว just need to control a Wing Beast or a Raid Raptor, but yeah, a lot of the Raid Raptors they just say special summon, so this is it's obviously really good here because now we get to try and go up into this combo here. I think I do see an effect Veiler. มาอีกแล้ว in his hand. Yeah, it's โลกจริง and you can see Christian like is thumbing over that Raiders Knight, ไม่มี but, ครับ like recognizing มี that โจชัว knight, คนเดียว well, ครับ listen, if there's something here, ผมให้ that's โจชัว gonna ส be มิธ an คนเดียว issue. So this is pretty good because he's going 4 Strix first actually. ทอส Um, ตึ๊ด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  and if this gets stopped, ให้โจ and this มี is โจชัว going กับ to เจส Fly Strike. ซี่คอตตันครับผม Can you get back to 2 คน Raiders Knight somehow after? ให้ this? 2 คนแล้วกัน Yeah, just any two rank, any two มี level โจชัว fours ส get มิธ you กับ Raiders เจส Knight. ซี่คอตตันครับ So it's not too big of a problem. So if you're in Matthew's situation, knowing all that you do about มี the 2 คน Raiders 2 คน deck, where do you play your effect Veiler? Well, what Christian is hoping for here is that he Veilers this 4 Strix. That's 100% what Christian's trying to bet on right now. อุ้ย And you can see that Matthew's actually not. แล้วเหมือน taking the พี่แมท bait ธิว there. เราจะรู้เขาว่าต้องเนตรงไหน Oh, but this is really good though. Did we use our อัน normal? นี้ถอด summon? เสิร์ชนะ ป We ล่อยไป didn't, ก่อน right? Oh, this is really good. So Raider's Wing lets you. ถอด you ไส้ can กระโดด special summon it, I guess, จาก but you มือ can normal summon if you โอ want เค to. It gives you มา targeting protection. So it's 4 a ดาว Raider, 2 ตัว it's a Raid Rider Raptor and a Knight Phantom Knight card. คนนี้ใช่ไหม So ที่ต้องเนเนี่ย watch, ใช่ไหม as เพื่อน we detach here and we activate the effect of Raider's คนนี้ Knight ใช่ไหม Ranked. ที่ He's ต้องเน trying to affect Veiler, but he can't affect Veiler because it's targeting protected. แต่ว่า from the เหมือนปา Raiders ไม่ได้ wing. ครับ เพราะว่า So, ไส้มันบัง yeah, ให้เหรอ this is Oh, how you yeah, protect and keep going. ไส้มันบังห้ามเล็งสินะ It's แย่จัง
really cool here because if you keep this Raider's Wing underneath, เล่นซอโซตายแรงยากจังเลยครับ you're just always protected from the effect veiler here. So now we're using Brave Strikes. ว้าว and Brave Strikes โดน now ไส้ gets กัน to เล็ง serve for Skip Force. แมทธิวบอก And this โอ้ is how you, I don't know แล้ว this is how the combo works. This is ไส้กันเล็ง the races now. This veiler will แต่ยาก come ครับ up คนไม่รู้เด็กครับ eventually because you can't keep Raider's Wing underneath forever. เน็กไม่ได้อยู่ในเมตาเกม It's going to be enough. I So think. ทั้งคู่อะ the Raid Raptors, can they just carry on ranking up? Yeah, so you want to rank up twice. You Wait, go rank once with up. Skip Force and then again with จาก the, 4 ไป 5 จาก the new 5 ไป rank up's quick play spell from Phantom Nightmare. I forgot the name. อาร์เซนอลฟาลคอน Um, 7 ดาว and 7 แรงครับ also แรง just 7 แรง recognizing that 7 It's going to reach a choke point where eventually you get ultimate แรง Falcon onto the 7 field, แรง and then you can 7 just turn off your opponent's card effects for the rest of the turn. So the Veiler isn't going to like even be able to be used. อุ้ย Okay then. So the Who's Veiler's that? never. So you were thinking that Veilering the 4 Strix was wrong, but it seems like there's just not going to be an opportunity to use it afterwards. It's one of those situations ถอด where สเปรย์จาก it's เด็ก down เว to ลเลอร์ the ใบ build ใบ kind คน of นี้ก็ thing, ได้วะ right? You know, like if you ใต้ stop เป็น 4 การเล็ง Strix, ดีนัก they ไม่รู้ just จะใบใคร summon แล้วใบคน any นี้แล้ว other กัน monster, and then Raider's Knight gets you full combo. อุ้ย But link if you to don't stop it well, then yeah, they Link can't just search to out the มาครับ targeting protection. So Okay. it's just always a bad situation. So see the Veiler ชุบหลุม came ชุบ down หลุมตัว here นี้ on the Noir, which I think is kind of questionable มา because Arsenal I think Falcon White Strix ภูมิ would กลับ have been มา a better hit here. So we โอ้โห go link ทับ up into White Ultimate Strix, we go Falcon chain ครับผม link to แม่งทับมา Arsenal ตัวเท่า Falcon บ้าน in เลย graveyard and chainlink 1 White Strix. Arsenal Falcon is going to summon out the ultimate Falcon from your extra deck and then attaches itself as a material. And now Y Strix can summon a level 4 from the. โอ้ from แล้ว the ลาก deck, which 4 we ดาว can จากเด็ก try. เอ้ย เยอะจริง So what's the end goal? ๆแมทธิวถ้าเราไม่มีอุกกาบาตเราควรจะ He's ไป gonna be นะเพื่อน ending on ที่ 2 จริงถ้าอีกฝั่ง Legacies ตั้ง and Ultimate Falcon แล้วเราก็ 3 ยากแล้วแหละ unaffected monsters. มันไม่รับผลนะ And you can see Matthew here is reading the new quick play spell. This is นี่คือเวชภัณฑ์แรงอัพเมจิก rank นั่นหรือ I love to Okay. describe this as a synchro เวชภัณฑ์แรงอัพ rank เม up จิก because it adds up the level of the monsters ถอด and then เพื่อ ranks ทำการ up using the monsters from your graveyard. And here's the ultimate Falcon. So this is the last possible point of Okay. interaction that Matthew has here because now you can turn off all card effects that your opponent can use. ถอด So 1 he's เพื่อ basically free อีก to do ฝั่ง whatever he ใช้ wants การ์ด from ไม่ this ได้ point นะครับ onward. Interesting. You described the Enfield as like having Raigekis. แมทธิวบอกว่า That โอ้ doesn't my sound very god helpful against Magispector when กูไม่ได้ Mana ปลา Beam อะไรอ can ยู่แล้วล่ะ destroy เพื่อน it. เพราะว่าเราไม่มีให้ปลายังไงล่ะ Although to be fair, like how do you out ตัว like ที่ a 2 ครับผม 5,000 attack unaffected ถอด monster? เสิร์ช right? อีก Like, 1 ครั้ง The classic pendulum strategy is you just แมทธิวบอกไม่เป็นไร เรามีเกม 3 ของเรา เราได้เริ่มก่อน เริ่มก่อนชนะเสมอ see what happens, but maybe that's not ไม่ใช่ครับ the ticket. นั่นมันเจสสิก้าครับคนละคน Alright, so it looks like we're making another Y Strix, sorry, 4 Strix, not once per turn. You can also use the Mimicry in the graveyard here. And it's really funny because you can play around Dart Ruler in this deck as ทำไม well. ปลด because แบ you น can ตัว search, เก่งเจฟ one of the new สักที trap ครับ cards. I forgot what the activation ม้า requirement 6 ดาว is, but you can เพราะมัน it's เก่ง just เกินครับ like ผ a ม negate. And I think ค่อยๆปลดทีละตัวครับ any card effects? Oh, so you can just negate Dark Ruler? Potentially, I might be ปลด misremembering. It หมด could ก็ just ก be ระจุย monster ครับ effects, but they do also have a trap card that's searchable through the ตัว combo หนึ่ง as แอดเวน well. เทจมันบวกเยอะดูดิ There is the Roost, which acts as a sort of like a มี mini ตัวหนึ่งบวก Amarist, 4เนี่ยลิงก์ which 2 is อ่ะ pretty cool. โอ้ All right, here is the first rank up player. So you're gonna watch this. These ไป numbers. แล้ว 4 plus 4 plus 5. ไปแล้ว Rank up from your graveyard แรง into Rebellion Falcon. 13 แรง I mean, just look at that. 13 ทะลุดาวครับผม Look how many materials this thing has. แถวบ้านเรียกทะลุดาว So is this still Christian's turn? Yeah. แมทธิวเพื่อนถ้ามันได้แรง 13 แล้วเราก็ไม่น่าจะชนะมันแล้วนะเอาจริง I thought this. So this is something you want to summon on your turn. เด็กพี่โคมาเล่น MD ได้ไหม Yeah, you do it once on น่า your จะยังไม่ turn, ได้ครับ and then ของ when ไม่ you ครบ rank up, I think the spell like resets itself back to the field. I think it's like the Brave Strip. เดี๋ยวนะ okay. ไปดี So กว่าพี่ I'm starting to remember how the combo works again. So this is Rebellion Falcon can detach 3 cards to copy the effect of a Raid Raptor Exceed in your graveyard. So you ถอด see here, 3 he ก๊อป detaches เท็กซ์ those 3. He's going to copy, I believe, Brave Strix. And now he gets Brave Strix effect, which adds a rank up card from your deck to your hand. ถอด Like a Raid 3 เพื่อ Raptor ก๊อป Spell เท็ก Trap. ซ์ Exceed So I think this is how you get Monster the trap cards. So you need, Oh, it looks like he's adding, he's copying the Raiders Knight, it looks like, to go for Fuzzy Lanius, I think this is. so แล้ว you ก็ need ลิง to ก์ like run ปึ๊ด multiple copies of the rank up spells in your deck to be able to search ลิงก์ them. 3เหรอ You play ลิงก์ 2 rank 2 เป็น ups, SP โอเค And you, โอ้ย you reset the, SP ไปแล้ว what's it called? The other rank, the quick play rank up from your graveyard. And did he just
summon an SP to banish itself? Yeah, I've never seen this line before. So Christian is definitely in the kitchen right now. He is cooking. กด SP move ตัวเองเหรอ Yeah, so it's the เพื่อเก็บเวท so แรง because อัพ of มา the ใหม่ first veil. Okay, this is really cool to watch. I'm just saying because Christian has like really good mastery over this deck because he's been hit by a hand trap and he recognizes that actually stops your linear combo. So he had to go for like a different path here. So he needed to get the Heal Eagle into circulation because Heal Eagle banishes itself from the graveyard and then adds back the rank up spell. So he wouldn't be able to เตะ go กลับ for the 3 Rebellion จั่ว Falcon on the 1 opponent's ใช่ไหม turn. โอเค So he had to do it here by going through this อ๋อ line. มือเป็นล้าน so เลย that พ่อ he could get Heal Eagle in circulation in order to get the rank up card again. 24 นาที Why did he summon an SP just to banish it? I think he just needed the เฮ้ย อย่าหมุนดิ Have any like, non-winged beasts or something? Why wouldn't you just leave the SP on the field? because that's how he got the Heal Eagle into the grave, wasn't it? So he goes Y strikes into Heal Eagle, and then you just link. I don't know why he banished it actually. Yeah, that like, was I my guess question. like you could just link it. I'm not sure. I don't know. Is there any requirements? แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องแบน SP ตัวเอง Oh, like don't think having so. only winged beasts? คือ I don't know too เหมือนกัน I think we actually there might. นั่นแหละสิทำไมต้องแบน SP ตัวเองวะ Lock you? I think เอาไป link แล้วก็ ban it wing ของตัวเอง beast อะ at นะ some point here. It does seem like the sort of deck that would lock you into winged beasts at some point. Yeah. Maybe something's happened here. Alright, we're probably just checking with the judges. มีตัวไหนกดแล้วล็อกเผาเปล่า Because yeah, there's a lot of ถ้า cards ล็อก that เผา say, like, ทำ you know, SP can't ไม่ได้ special นะมีไหม summon anything for the rest of the turn มี except มั้ง wing beast, so มันเล่นมาขนาดนี้มันไม่มีล็อกเผาเลยเหรอวะ มันจะเก่งไปนะ I don't think so. Just notice how many cards มี he's ไหม got in ล็อก his เผา hand, by the way. เล่นได้เฉพาะวิงบี I ส mean, he did ธาตุมืดอะไร banish เงี้ it ย extremely quickly, so it makes me feel like it's a part of some สีหมอก combo line that he knows. Okay, so as you know, ถ้าไม่มี he ก็ didn't even use his โคตร normal ดี summon this turn. So นี่ you ตัว can ที่ normal 3 แล้ว summon นะ the Raider's Wing, and then that lets you use the Simorgh, Bird of Perfection. มีแค่ล็อก Because มืด when โอ้ Wing Beast is summoned, you can normal summon it. แย่จังทำไมไม่ล็อกเผาสัต Is ว์ there ปีก anything ด้วย else? No, it's just an extender. ล็อกมืดอย่างเดียว They, ใช่ครับ TCG ครับ more ways to put more Wing Beasts on the field to go for rank 4s here. คาชาบล็อกมันออกไป Yeah, นาน three แล้ว set ครับผม cards. เด็ก He's มัน got เก่า the แล้ว trap card. I think he hard drew the trap card actually, and he's โอ้ recycled the quick play แย่ rank จัง up. เดี๋ยวยิงหลัง Okay, so he's gonna go Lightning Storm, but it's not really gonna กับ do ดัก much เคาน์เตอร์ here มีไหม because you still get to go into your Rebellion Falcon. นี่ไงกับดักเคาน์เตอร์ You can just negate the Lightning Storm with the trap cards. อันนี้กับดัก I ป guess ก it's ติ kind of นะ annoying because it forces it out. Quite like Christian's very firm แต่ like ในเกตได้เหมือนกัน targeting things. He says which lane it's in, you know. That zone. แมทธิวไม่เป็นไรเพื่อน Lane, that's an ปกติเจอเด็กนี้เกมแรกก็แพ้อยู่แล้วอะ Okay, Majesty เด็กมันตั้ง moving อัน into F มาตั้งเยอะ scale here. ตั้งแยะ And he plays Nekomata. It's usually quite a slow one, right? Because that's the add in the end phase. Yeah, I feel like he was playing like many copies of almost all of them. ไดโนมิสโตยิง So I guess being able to Third. activate all of the different effects is quite relevant. แปะ Looks like it's just being scaled as fodder for the effect of Maiden Scale effect, which destroys and then goes into the. แล้วเปิดแล้วค I รับ think it's Ignister. His name. แรงอัพ is. อีกแล้วครับผมมาอีกแล้วครับแรงอัพอีกแล้วครับ A whole bunch of like Draco cards. Here. มาอีกแล้วบวกเลขครับ In response, Christian is going to go for that rank 13 summon with all of the materials. แรง up to 13 Rebellion อีกแล้วเลย Falcon. Hang on, does Rebellion Falcon destroy all cards? โอ้ or แรง what? 13มาเกณฑ์ Well, he's activating it. แรง so 13ห้ามเล่นเกมยูกิโอครับมาอีกแล้ว Does it destroy all cards? ยิง Okay. การ์ดทุกใบ Oh wow, it's even better than I thought it was. Well, maybe he could have been picking up his. Then you put another one into the extra deck and เอ้ยมาแล้วครับ maybe like flip a coin or something. เกม You can 2 Ash face off. กด Did เสิ your ร์ช opponent not like pick one? นอร์มอน Or is it you pick? ยี่นี่ใครเนี่ย มาเจสสเปกเตอร์ซัม You ติง definitely don't flip a coin, right? นอร์มอน No, I เสิร์ช think เว your ทครับ opponent picks one. Or maybe I'm making stuff up as well. Ashing the what's it called is pretty interesting. Face off though. I didn't know you could ash face off. Yeah, because it technically special summons. on แลค resolution, คูน right? เสิร์ช Okay. ปะการัง One goes to the extra deck, ที่ one จริง gets คือเม่นครับ summoned, I see. Yeah. หนู It sort of like does ไม่ it รู้เหมือนกันเรียกอะไร resolution. หน้าแม่งเหมือน We're หนู gonna go for ท่อ that wind play again. แล้วก็เวทกลับมาเซต play จาก here. นั้นเราก็จะ So, ลิงก์ so 2 Luku ไม่ก็ go out with the exceed Yato, แต่เราลิงก์ searches แน่นอน the spell, ลิงก์2เป็นคนดีคนเดิม tribute, คนนี้หยิบการ์ดเอ็กต้าเฟสอัพไงหน้า 2 ใบกลับขึ้นมือเพื่อเสิร์ช it's a porcupine. 2 ซึ่งได้กดอยู่แล้วเพราะอีกฝั่งปาแอ I ดไปแล้ว forgot his name. It's Yama. บ Yama วก something. 4 I ฮ่า forgot ฮ่า what ฮ่า they ฮ่า call it, ฮ่า porcupine. I thought you were ฉัน gonna ชอบเหลือ guess เกิน what ที่จริงก็แค่บวก animal 2นั่นแหละ book it was. แต่บวก 2 ก็เยอะแล้ว You don't What is think the Giao it kỳ was- buộc I lại. don't know. right?
Origami's definitely a toad, I feel like. Yes. เก็บ2เสิร์ช2โอ้ amazing So แม่ง amazing จ we ริง have reset ๆเก็บ the 2ส่วน wind 2เอามา field 8 ส here เกลใหม่ with สบายมาก the porcupine, and now we're using the link monster ชีวิต here. ดีเหลือเกิน Very important. เก็บ So 2 8 2 we're ใช่ไหม cycling โอเค back to our hand and then putting 2 from the deck into แปะ the extra. We're scaling เหมือน Babuki เดิม and ครับ Maiden. Bit of an awkward มีเพื่อน scale อยู่ here, but it's fine. We can use the สเปรย์อันนี้เพนนะครับ อันนี้เพนมา because that's what matters. เพน Oh, we've 3 also ใบ got the, ตูด fox เชน here, 1 the เชน QB. 2 เชน 3 QB sets a trap from the deck here, so you can get Tempest, and then Ogama can get you a second trap as well. บา So maybe Wumbuku's not a fox. กับดัก 2 แล้วก็เสิร์ชอีก Good 1 point. There's another fox. A raccoon, I think. Yeah. Yeah, he's a raccoon. นี่กับดักเคาน์เตอร์เหมือนเดิม Tempest with the QB. ส่วนคนนี้เสิร์ชอะไร Is being searched rather than set, and then the Ogama gets the กับดัก set. เคาน์เตอร์มาแล้ว Ogama ในเกต does ซัมมอน set สเปเชียลซัมมอน spells. กับ Okay, ในเกต this เอฟเฟก is ต์มอนเตอร์ อันนี้เสิร์ชเว so ท that's Magic Spectre Wind, which I think มา gets เจสสเปกเตอร์เฮียอะไรเนี่ย ชื่อเตอร์เนี่ย Yeah, it's probably. I think all of the Magic Spectre Yeah. spells and traps. These are some quite some of the older ไม่รู้ ones. ครับ I รอ think รอมันกดใช้ก่อนแล้วกัน Magic Spectre to use their effect. So there you can tribute a Magic Spectre and destroy a card. โอ้ The only bad thing about the pendulum, I suppose. โอ้ย Oh, อุก wow, กาบาต this รอบ again. 2 All right, welcome ปึ๊ด back. ปึ๊ดปึ๊ด All right, that's เหมือนเดิมเหมือนเดิม that's kind of rough here, actually. ภาพเดิมๆที่เราเคยเห็น Do we not need to be able to summon a Magic Spectre from our graveyard though? นี่บวกเลขอุกกาบาต I don't actually remember. I think because there's 2 spells. There's a quick play and there's a normal spell. เฮ้ย เอฟเฟกต์ครับ Here and double check here. มีเพื่อนในช่องสเกล Magic Spectre Cyclone actually. ยิงเสิร์ชครับ Set here. So wind is the yeah, that was the first one. third. Cyclone is the one that we set off of the Ogama. This one tributes a wind ปัง spellcaster and then destroys. ยิงและคูณเสิร์ชไดโนมิส So yeah, that แปะ would have been เอฟเฟกต์ 2 forms เหมื of อนกันครับ disruption there. ลากเพื่อนอีกช่องกระโดด เอฟเฟกต์กระโดด Going เสิร์ช with เวท Maiden ฟิล here, it looks like, which is pretty cool. You can discard and then get a field spell. Let's see if he kept แมทธิวบอก Secret Village ฉัน or if he swapped โดน it อุก for กาบาตแต่ฉันยังไป Secret ต่อ Village. You have to be careful with Secret Village. It's always a bit of a double-edged sword, isn't ตราบ it? ใดที่เสาเพนดูลัม2 ข้างยังอยู่ ทิ้งบิ๊กเบงควยเอ้ยเบงเค Like, ครับ you don't control spellcaster, Big you Ben can activate K. spells yourself, so that might be a bit of an issue next turn. We'll see. เนื้อมีหมู่บ้านจอมเวทก็โอเคอะ Is the Draco Slayer in play? It is a Magic Spectre, but Big is Ben it a K. Bloodbuster, or is it a Draco? หมอบเยอะซะด้วย You think it is? Well, we hope so, because otherwise. It should be, yeah. You know, True Draco ก็โอเคนะ Majesty Maiden in True Draco back in 2017. She ไม่ was มี a เทน spellcaster, ไป right? ครับ Or was she a worm? มันยังไม่เข้า I ฝั่งนี้ can't เลยครับ remember. Oh, you played that deck, didn't you? I'm sure. Didn't you top that year at Euros 2017? Yeah, but that was with Zodiac. Oh, I thought you played the Draco version. No, no. Mm. Yeah. Okay, okay. All right. So I think I just spotted another face-off in Matthew's deck, so I think it must be at 3 Well, at least 2. มาครับ less. In the end Oh. phase, we're going to get to ยัง add รำไม่หยุด this เลย to the hand. จบเทิร์นได้เสิร์ชของเลยฮะขึ้นมือ What did we add to the hand? ไปหมู่บ้านจอมเวทช่วยพ่อด้วย Yeah, I think it was from that Nekomata. ไม่เป็นไรครับ หมู่บ้านจอมเวทมันได้เล่นอยู่แล้ว เพราะเดี๋ยวมันสเปรย์หลุมหรือมือได้จาก Also มาเจ resolves- สเปกเตอร์วิน I've never forgotten a Scarm in my เป็นเว life. ชภัณฑ์ Well, you are the ไหน burning ดู Beast ดิ master. และเก่งด้วยนะสเปเชียลซัมมอนในเกตซัมมอนเนี่ย ไอ Not พวก bad, ไม่ขึ้น huh? เชนเนี่ย After Euro. โดยเฉพาะเก่งกับเด็กเอ็กซีด้วยนะครับ คือหายเลยกับดักเคาน์เตอร์ Yep. เหมือนโดนพระเจ้าครึ่ง แต่ไม่ต้องจ่ายคอส Matthew has. So he's currently stopping Christian from playing any spell card. อยากเทยูกิช่วงนี้ไหมครับ Which, I โอ้ mean, we ผม have เทนานแล้วครับผม seeing his deck list, which has only got 4 ผม spell เท cards นาน in แล้ว it. But ผม hopefully ไกล he ปู can นานแล้ว have ครับ a bunch of monsters that he can use. ไม่ค่อยเล่นจริงจัง Yeah, so นาน he's แล้วค gonna รับ go for that same ตั้งแต่ play ที่จริงตั้งแต่ as จบ last ตั้งแต่จบไอ้นี่แหละครับ last Campus game League number นะครับผม 1, I suppose, where you go for the ผมปล่อย Bumbuku, แล้วฮะ which is a raccoon. I've just been confirmed. และคูณ Adding เสิร์ช first อีกแล้วครับท่าน for the same และคูณไป play เสิร์ช as เพื่อนมา before แล้ว here. และคูณเสิร์ชและคูณได้ครับ Okay, we're ไม่มี just ปัญ gonna หา go for Bumbuku for Bumbuku. มันบอกว่าเสิร์ช That's มา a เจ little ส bit เปกเตอร์ awkward มอนส because เตอร์ it ค means รับ you can only use one of your disruption. ก็ You คือ have เสิร์ช to และ tribute คูณ for the Tempest or the Cyclone. So you have to opt to decide, like, Yeah. okay, do I want to use Cyclone for the destruction of a monster, or do I want to use ไป Tempest? คริสเตียน Yeah, and then once จัด you ไป add, เพื่อน you don't แหก have บอร์ to โชว์ use ได้ไหม Village. ไม่รู้ครับ เม่นกระโดด Oh, well, to be เอาเวท fair, กลับ yeah, มาเซต I อีก forgot แล้ว you summon โอ้ this. ย So you have 2 monsters here. Yeah, okay. Alright, so we got both of them live. We can't even ก get ด to เว the ทไม่ battle ได้ phase โดนหมู่บ้านจอมเวท for อะ the wind spellcaster. พัดบนมือมันอยากกด So, มัน yeah, สั่นแล้ว Christian's เนี่ย gonna มัน have to กด try ไม่ and, ได้เนี่ย like, force through, like, พัด one บน of them มือ and มัน then กด maybe ไม่ go ได้ back. เนี่ยไอพวกนี้มันเป็นจอมเวทสินะ
โอ้แย่จังพัดบนมือกดไม่ได้ถือไว้อย่างนั้นแหละเพื่อน Summoning Mimicry. You gotta get some kind of Raid Raptor down as your normal summon. ไม่เป็นไรเรามีเนเกตซัมมอนอยู่เดี๋ยวมันเอ็กซิสตัวแรกกับบินครับเทคกดไม่ได้ด้วยเทคกดไม่ทันด้วยยังไม่นับว่าแตะพื้น Do you think Matthew knows this เฮ้ยแมทใจเย็นนะเพื่อนวิเข้าแบทเทิลตีคู่ครับหรือเปล่าหรือไงตีตายไหมคู่ตีปั้งนี่ไง Pretty cool. ยิงครับ Christian has actually recognized that okay, all of these cards require tributing. เฮ้ยแล้วSo you're gonna have to like deal with that. You do lose both of your cards here. เฮ้ยแล้วมันต่างกันยังไงวะ It's a bit weird, right? Because he destroyed the Mimicry. Because you don't really want that in the graveyard because it can banish and search, but at the same time you don't want him to have a wing beast on the field. There are lots of ways to ทำไมล่ะมันมีอะไรแปลกๆมันมีอะไรต้องไอ้นี่ปะYeah, Bloom Vulture, I think, can get him there, but I'm trying to remember if Bloom Vulture requires that you don't control. มันเทรดหนึ่งแรกยิงหนึ่งโอเค we know that Matthew can't use any of แต่ว่าตัวนี้มีเทคในหลุม the Tempest requires you to tribute a wind spellcaster unless he's got some hand traps. แล้วเราไม่มีจอมเวทแล้วเพื่อนแบบนี้เมื่อกดเวทได้แล้วสิแล้วแถมเราไม่มีมาเจสเปกเตอร์ด้วยแบบนี้กับแต่เคาน์เตอร์เรากดไม่ได้แล้วถูกไหมว้าแย่จังโดนตีตายซะได้ Yeah, this is one of the downsides of Nibiru for like MD โอเคนะผมว่า MD เกมดีสุดแล้วครับใครด่า MD ผมบอกเลยว่ามึนครับ but if you're playing it yourself then you've มึน still ครับ got to deal with the fact that you've got that Nibiru in play. Yeah, exactly. เกมก็ฟรี Very good example. การ์ดก็ให้ฟรีครับแจกก็เยอะแบนลิสก็ดีครับ Probably is like realizing แรงก็ขึ้นง่าย Okay, how do I keep extending with the Nibiru on my side of the field? สิ่งที่มันไม่มีอย่างเดียวคือทัวร์นาเมนต์โหมดครับ Interesting. Okay. นอกนั้นมันมีครบหมดแล้วครับ Activate spell cards now. มันไม่มีอะไรประเสริฐไปมากกว่านี้แล้วครับผม Yeah, he can. Which is a little concerning มันดูดี for สุดแล้วครับ Matthew on his turn because he won't be able to. แต่แมทธิวเพื่อนตอนนี้ดูไม่ดีแล้วน่าจะแตกกว่าเพื่อน Well, he still has หมู่บ้านจอมเบ้เราใช้ไม่ได้ซะแล้วเราไม่มีจอมเบ้เหลือเลยเราเหลือแต่ก้อนหินเนี่ย Easy to stick because of the targeting and แบบนี้พัดโบกเฮียอะไรก็โบกก็ไม่รู้เนี่ยเต็มบ้านหมดเลย He should be safe from his own secret village. Yeah, his own secret village. MD ไม่ดีเป็นโบหนึ่งเอาจริงเชื่อผมปะพอเป็นโบสามก็ไม่เล่นกันครับผมกล้าพูดนะ Digging for cards. That's cool. That's very ผม odd. กล้าพูดนะพอเป็นโบสามก็ไม่เล่นกันครับ I just want to point that ผม out พูดเลย by the way. That's brave. เพราะว่ามันไม่เอื้อให้มัน Wow, he เป็น actually โบ can สามเลย extend. Yeah, no. That's rough. ถ้าจะเล่นเกมมือถือมันต้องเน้นเกมมือถือหรือแพลตฟอร์มออนไลน์มันต้องเน้นไวเน้นเขาเรียกว่า Okay. เน้นไวเน้นเร็วนี่ One ครับ way to out a Nibiru token, I suppose. ถ้าเล่นแรงโบสามอ่ะคือถ้าเป็นพวกฮาร์ดคอมเพทิทีฟแบบผมมันไวอยู่แล้ว แต่คนทั่วไปมันไม่เอาหรอก Probably because it's just so big. คนทั่วไปมันไม่เอาหรอกครับคนเล่นมันหายหมด And he gets to normal summon that spellcaster and there's no คนเล่นยูกิครับคนที่เป็นฮาร์ดคอมเพทิทีฟมีประชากรประมาณนิดเดียวเอง he could have. ส่วนใหญ่เป็นแคชชวลเยอะกว่าอีก Looking pretty good for Matthew here. He's got the Majesty Maiden. โบสามให้มันเป็นแบบทัวร์นาเมนต์โหมดก็โอเคแล้ว Oh, well, would you look at that? Maiden can be searched off of the Dynastor and destroying, reviving. คนที่ซื้อของคนที่เป็นกลุ่มลูกค้าหลักอ่ะคือพวกที่เป็นแคชชวลนะเว้ย Oh, is that beyond? พวกที่เป็นทัวร์นาเมนต์เพลเยอร์ที่เป็นแบบไอ้นี่จริงๆอ่ะเขาก็ซื้อนะแต่เขาก็แค่ซื้อแบบของที่เอาไว้เล่นอ่ะ Yeah. แต่คนที่เขาซื้อสะสมแล้วแบบเป็นสายนี่จริงๆมันมีเยอะกว่า Maybe having a monster that I mean I suppose he doesn't know what คนที่ทำพูดง่ายๆคือคนที่ทำตังค์ให้เขาอ่ะมันเป็นคนที่แบบเขาเล่นเพื่อเอาความสนุกมากกว่าครับ because that's much harder to get off the field, right? Yeah, a little bit of a risk there, but looks like it's paying out here as we pendulum summon three. Yep, that's 3. เอ้ย Beyond the ว้า pendulum. ตายแล้วบิยอนยิง2พวกเลยเพื่อนลาก่อนคุย เชี่ยคือเลดแรปเตอร์กดพัดจั่ว2ได้เวท2ใบครับลงมอนไม่ได้ไงต่อบอร์ดไม่ได้แมทธิวดีใจเลยนะเราอ่ะใช่ไหมน้องริวมาอีกแล้วเนี่ยมาเจสเปกเตอร์วินไอเวทใบนี้เมื่อไหร่แม่งจะตกหลุมสักทีวะเนี่ยดูแล้วทุกคนเดี๋ยวแม่งตกหลุมแล้วแม่งก็เอากลับมาเซตใหม่เนี่ยคริสเตียนบอกว่าผมขออนุญาตกำพระแล้วครับผมหนูท่อมาอีกแล้วฮะขออนุญาตกำพระแล้วครับไปดีกว่าลิงก์3ครับผม
exceed the pendulum นี่ไง seed เล It's ย a pendulum. Oh, it's exceed the pendulum. Yeah. เป็นแค่ คุโรสกิชุนมันจะไปชนะ ยูยะได้ยังไง I วะ think it's summoned something from your แต่ยูยะไม่ได้เล่นเด็กนี้นะครับ Yeah, it's like a it's like a แต่น้อยยูยะก็ไปเล่น pendulum 2.0 or something. I want to say. Kind of ถ้าเป็น pendulum ให้ทุกคนนึกถึงยูยะไว้ Couldn't Matthew just like play Celine as well? Like สุดท้ายก็แพ้พระเอกอยู่ดี Couldn't he just ฮ่า play Celine? I They're suppose, all- but they're all พี่ smart แมท bastards. ตีมาเลยพี่ a little more. ยังไงพี่ก็ชนะอยู่แล้วนี่เฮียโอ้ยยังไม่ตายเหรอวะ ตายไหม Alright, attacking for a bunch of damage here. Is this game on field? I don't think the บวกเลขสิไม่ match ตายเลย vectors are very big. ตายไหม No, they're not. ตายไหมเนี่ยไม่ตายเหรอ Is there a lock in place? Like, is there a reason we can't just go like? น่าจะตายนะ ตายไหม No, maybe not. I suppose Matthew definitely knows better than us. So, yeah, turning down that light. แล้วทำไมพี่ไม่ทำให้มันตาย You can- ตายแหละ He might leave him one more turn here, but พี่จะปล่อยให้เขารอดเหรอ yeah, there's like so much setup. จริงเหรอ ไม่ตายจริงว่ะ เฮ้ยทำไมปล่อยให้รอดวะ Yeah, there is a lot of stuff happening. เชี่ยปล่อยให้รอด He เล่นกับเหยื่ออีกแล้ว Mhm. ไม่ตาย ไม่ตายได้ยังไง have enough monsters to tribute for all of his Magispector spells. ไม่ตายได้ยังไงวะน่ะ And Christian can't activate any more. พี่ไม่มีท่าปิดแบบตำนานอะไรเงี้ย It's gonna be quite มีไหม difficult ท่า to ปิด get อะ out. ไม่มีเหลือ Yeah, 300 โอ้โห I think about a พี่ search resolving in the end phase ทำไม for เหลือ more 300 อ่ะ resources. เหลือไว้ทำไมอ่ะ It's gonna get Yada for next turn, and yeah. เดี๋ยว looks เจอ like จั่ว last ปาฏิหาริ turn ย์ there, ทำไง Matthew อะ pretty happy about that. Not able to close out the game. 300 life points remaining. มันเหลือ 300 ได้ยังไงวะนะทำไมมันถึงไม่เอาตายวะนะมันน่าจะเอาตายได้นี่หว่า There's definitely a moment. หรือมันไม่มี where ท่าปิด he said, you know, you should have finished me off and then you คริสเตียนบอกทำไมเรารอดวะ do something Can we get a completely 300 life point? ปกติใครเห็นก็ว่าตายนะ แต่ก็ยังโดนหมู่บ้านจอมเวทอยู่ดีครับ Oh no. He's reading Secret Village. Oh no. Please. สุดท้ายก็ Christian. ยังเป็นหมู่บ้านจอมเวทอยู่ดีครับ Okay. มาอีกแล้ว alright. ไอ้เฮียนี่มาอีกแล้ว Tribute Lanius, I believe. มาอีกแล้วไอ้เวทนี่ก็มาอีกแล้ว First ไอ้เวทนี้เดี๋ยวแม่งตกหลุมแล้วแม่งก็เอากลับมาเซตอีกมันกดทุกตาเลย Revive back ชุบลิง the Magispector Link from the graveyard here. We have a lot of like. เอ้ยรอบนี้ไม่เอากลับมาเซตแล้ววะเพราะว่าเป็นลิงครับลิงเอากลับมาเซตให้ไม่ได้เดี๋ยวต้องรอเพื่อนมันต้องรอเพื่อนมันเดี๋ยวมันกลับมาเซตให้ Yeah, wouldn't that be crazy? You know, I'd love to see like. Ah, if you're playing Magispector, Jeb. you should be allowed to use Kirin. You know, like Jeb, obviously other Jeb. people Like one of shouldn't be those- allowed to right, use right, Kirin, right. but like Non-real. Magispector should be allowed. So it should say on the card if your deck contains 15 Magispector cards, you Exactly. can place this card from the Forbidden Limited list. Into your main deck, yeah. Oh no Maybe we can play around with activation. What's it called like that? That'd be very funny. But we นก saw that ผมยังไม่ได้ Tempest ตั้ง came ปีก down เลย on- ร้าน I เนี้ย believe that was the hand IP effect ยังไม่ได้แปลง of ร่างด้วยนะ Finalizing, which I thought it was a built-in summon. เศร้านะพี่ but I guess not. ชีวิตแม่งแซดดีว่ะ Um, ทรหดจัด must have been used there to negate and destroy. Looks like we're entering the เอฟเฟกต์ครับโดนเวลเลอร์ phase. No, he's activating. Oh his no deck. my friend Activating the effect. โดด It's gonna จากมือ hit ครับ Veiler. Now we've got a I think เอ่ that's อ Fuzzy โดด Lanius, ได้โดดเสร็จ which is just a พี่มันมีสีดาว 2 ตัวแล้วพี่ชาย only bad thing about Fuzzy Lanius. เราทำอะไรมันไหม Block มันมี you สีดาว into 2 ตัวเนี่ย Raptors for the turn. So there is one เรามีแม่ block in เบิ the ก deck, and it's แบบเป่า not แบบยิง specifically Fuzzy มูฟ Lanius. SP That was what we were Unicorn trying to figure out last game, Exceed like, Pendulum ครับ Yeah. สเปรย์หลุมหรือมือ whether it was allowed. Yeah, so it's it just มา adds แล้ว a copy of itself. So มาอีกแล้ว if ครับ you ท่าน use the effect to add from your deck another copy. You ไม่มีอะไรแล้วครับในหลุมสเปรย์มือครับ locked into ปืด wings for that turn, but ที่นี่คือ oh, ใคร that's อี really กแล้ว fun. เนี่ย Exceed มา is อี a กแล้ว quick effect. That's amazing. มาเยอะเหลือเกินทำอะไรต่อไหมครับ More materials for Masquerade. ขออ่านก่อน ตึ๊ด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  I assume just SP มา is เจส what's เปกเตอร์ out of this Masquerade, butชื่ออะไรยาตะปะ Right, like you can go SP. You can maybe. เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับ Purely ครับ You can Underworld Goddess. พระเจ้าโดน maybe, เลลี่ like, บู just ได้ครับ ส anything, ปีด like, 3 เท่ากันนะครับ that's a classic. Using Underworld Goddess is so much fun. You can just kind of scare look at your opponent. opponent and just take one of their cards and พี่ just คริส put it เตี in ย your น graveyard. It's great when you get to use. มันมี like, แซกอันนี้อีกนะ like, IP แปลงร่าง อันนี้ SP นะใช่ไหม Oh, that sounds fun actually. SP Little Nine Alright, looks like it's SP. เราไม่น่ะ here. เราไม่ยอมให้นายมีสีดาว Managed 2 to ตัวหรอก tribute นะ Lanius. เรารู้ว่าเดี๋ยวมันจะการ A เล็ง little อะไร bit สักอย่าง dangerous 'cause, like, นายมี there สี is ดาว just ตัวเดียว a พอ lot แล้ว of something นายไม่ great ต้อง out, but I think exceed หรอก Christian might just be out of cards and นกที่ have to exceed ไม่ได้มันจะเหลืออะไร Yeah, and the SP can deal with เฮ้ย another monster as well. Ooh, มีครับ I think เก็บ that's 3 จั่ว 1 being นี่ไง activated here, so we're gonna recycle, จั่วปาฏิหาริย์ปืด จั่วด้วยเวท draw one card, and แล้วก็กดไม่ได้ yeah, เพราะ it's โดนหมู่บ้าน gonna จอมเวท spicy. เฮ้ย Hopefully it's not a spell card. จั่วด้วยเวทครับ แล้วก็กดไม่ได้เพราะว่าโดนหมู่บ้านจอมเวท
not long left on the clock here, so even if we do have a wait, nope, that looks like that's it. แน่นอนว่าฉันขออนุญาตจับ Game มือ over. เพราะว่าฉันก็ไม่รู้แล้วเหมือนกันว่าทำไงต่อ Level ไป going to 1, which are one of the reasons why Oh my I've never god. been super into plant. It What the sometimes fuck can is this lose to deck? itself here. Oh, okay, okay, well, bro. that's not too bad, right? We got Princess. Oh, well, actually, no, it's not my exactly pain. pedal, so yeah, Not I'm gonna this deck mix it up again. there. It's okay. We're แต่ gonna น้อง go ว่า dry Princess ass, ไม่ which เก่ง doesn't นะ get a search because we didn't use Lokai as the material. ต้องเอา Passing. มูดันแซก Have you ever played ว้า with someone ย who โล just คาย looks ไม่ like อยู่ does the biggest expression Wow. and โล then ไข่ they ไม่ just อยู่ have, like ครับ the perfect hand after เรียบ taking ร้อย 5 เลย minutes going like deep in the tank what do I do Oh, this is awful เฮีย and อิน then เซตี้ทิ้ง Oh, ลิง that's a very ชิบหายแล้ว good เพื่อน start. We've got เสิร์ช what is it, หนึ่งจัว Imseti หนึ่ง for ครับ the, อิมเซ search ตี้ here. ทิ้งลิงครับ the search ลง and ศพ the draw. Yeah, there's ลง the ศพ King จัวหนึ่ง Sarcophagus being brought out of the deck here, so แย่ละ hopefully ทำไมต้นไม้บอร์ดมันน่ารักจัง we'll see the synergy soon because เฮียโลไข่ไม่อยู่ there's a lot of ไม่มีมอนเหลืองชีวิตก็ไม่เหลืออะไรแล้ว in Peter's list here. แปะโลง I กระ mean, โด you ด don't ไม่ really ขึ้น get เชน that ส much อง synergy ตัว if you just summon 3 big เฮ้ย horse monsters and สาม attack ตัวแล้วครับ them. ไม่ใช่สอง I mean there is that as well. อันนี้ทิ้งหนึ่งโม่ the หนึ่งนะครับเผลอๆโดด4 ตัวนะเนี่ย advantage แม่งจำเป็นบ้านเลย Thomas is that the Dryas will be able to summon them อนาถแท้อนาถแท้แม่งโดด4 ตัวจริง I suppose สกายไซเคิลฮอรัส the effect he might live this one out เอาสกายใส่มาทำไมวะ I think does it tribute any plant to negate เดี๋ยวมาดูครับว่าเอาทำใส่มาทำไมเหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน tribute what's it called ทำไมเราถึงต้อง Oh, จำเป็น that's ต้อ a งมี big น้องเล question, ด้วย actually. that might actually be kind of ทั้ง relevant ที่น้องเลไม่ได้ช่วยอะไรแถมน้องเล Surely เรื่อง you มาก would เรื่องบางช่อง negate อีก the Imseti yeah, if probably that not, was- I suppose. if that was possible. มันเข้ากันยังไงเดี๋ยว You เรา might มาลอง need ดู to กัน control a Rika monster, maybe. อยากรู้เหมือนกันว่ามันเข้ากันยังไงครับสกายไซเคิลผสมฮอรัสเนี่ย Sometimes it's you แค่ผ learn สม these ตี things เลียน when อย่าง you เดียวก็ play จะ a อ้วก deck แต a ก lot, แล้วนะ that you เรื่องที่แม่ง know บังช่อง all of the โอ้ย ins แม่ง and สเปซ outs of it, 2 whereas ตัว if you just play against the deck and your opponent always ไป has everything up and active, then you just โอ้ย see, ตัว okay, เท่าบ้าน yeah, ครับ you 8 can ดาว just 2 ตัว like- เอ็กซิสตึก you ตึ have ก to ตึก know ตึ the ก deck properly to know whether ฉันขอเรียก use in a situation like this or not. ดิงเกอร์สุ Lingirsu. That's จาก card ออ that คัส we, คุง very often ทำการ play. ส่ง Those การ์ด are the 1 ใบ best ลงสุสาน rank 8 protected monsters to be able to non-targeting อุ้ย send เว a ลเลอ card ร์ from the field to the grave. ได้แล้ว1 ใบ It's going to be hit with an effect veiler. ไม่เป็นไร Interesting ไม่เป็นไร as well as you can kind of just กดพัดใหม่ โอ้ Rust. We trust can't search โอ้ ว้าว Sky Striker trust I mean, you can search a Sky Striker engage, but there's สวย a แล้ว monster เพื่อน in our main monster zone, so Yeah, it's interesting. We didn't even put it in the extra monster zone. Maybe it doesn't want to give away that they're striker cards. in its Trust. decklist. I'm sure Thomas is going to be very surprised when Set those get engage แล้ว activated. ก็ต้องอย่าง I'm นั้นแห not ละเพื่อ sure น if I quite like the Dingirsu's ending here. I Set feel อะไรมองไม่ like เห็นเลย summoning all of your Horus monsters might have actually just been a simple way to try and force this out. อ๋อ Well, do you instant not fusion survive ครับ because of Oh, the wow. Dryas, though? ที่นี่คือ รวมมิตร Instant พิชิตฝัน fusion. You might not actually, right? Because can you bring back ปลากระป๋อง 4 มาม่า monsters? Is that 4 unique names that we have in circulation? Or is it อ๋อ only 2 ดาวตัว 3? นี้ Wow. Okay. Going for the เป็นจูเนอร์นะครับ Maven. ทำบาลอนใช่ไหม Something แล้วพี่ใส่ Yeah, สกาย I มาทำไมเนี่ย not know the name of ผม it. ยังไม่เห็น I ความ know จำเป็น exactly ของ what ส it กาย does เลย It's a level Well, 2 it's stats, vanilla yeah. tuner. Okay, offers you a level 10. ผมยังไม่เห็นความสำคัญของน้องเลเลยตอนนี้ นอกจากเกะ Get กะ generic card here. We get to activate the effect. of Balon destroy check the หลัง Dryas. Do we have something else here? น้องเลมีข้อดีอะไร Yeah, infinite impermanence. อิมเปอร์ช่องกลาง I ช่องกลาง think ช่องกลาง Peter's probably going to debate if like you just negate and destroy the imperm. ช่องกลาง Anyone กระโดด that, ลิง Summoned Maven properly. What are the materials? Is it 2 tuners? Probably. มอบหนึ่ง I think it's 2 tuners, right? Yeah. Yeah, polymerization for 2 tuners. Interesting. Because I guess you summon it with I can't even remember the name. The light and dark chaos มอบสอง Duality? duality. That's the one. Yeah. Yeah, popularized by certain runic enjoyers at the last YCS, so I don't think Peter's going into that duality portion, but I mean, he could. He's probably got. กับ some ดัก options. อะไรเนี่ย that. What is that เออ I'm not sure. Should we have a look at เฮียอะไรเนี่ย A By the trap way. card is being activated. Humid Oh, it's wind. humid wind. Humid wind okay, เหรอ so I think this like, what does this do? เอาไว้ I think ทำอะไร it gains life points or something, which I don't think is like super great, but it's supposed to. เอา synergize เล่นกับ with อ the โล rest มา of ใหม่ the, ใช่ไหมอ๋อโอเค The Rika cards. Sorry, not the Rika cards. Actually, it's Arrow Mage. มันเป็น Arrow Mage card ค There's รับ a decent amount of Arrow Mage and Arrow Maserafries in this deck list here, utilizing a bunch of this. รวมมิตรเผ่าพืช Phantom Nightmare. จ้ะ Yeah, So it's pay 1,000. You can add an aroma from your deck to your hand, and if your life is lower, ยังไม่ you เห็น can หน้า gain สกาย 5. เลยตอนเนี้ย
Okay, so it's just a trap card search, but I believe the logic with this thing is that it does trigger, I think it's Marjoram, the synchro. I mean, I guess we were trying to figure out how to ยังไม่เห็น change up ยังไม่ the เห็น deck น้องเล list นะตอนนี้ after some เห็น of แต่ the ฮอลัส changes to the ฮอลัส X บีด deck, ดาว but this is the way. Yeah, I mean, they've got a bunch of cool new tools here. They got the spell cards. I wonder if we're playing the, taking a look at here. Yeah, so this is a new one. Aroma Lilith Rosalina. It's a 3 of. Obviously didn't open it because that would have been a very good way to start your turn if you're Thomas here. But yeah, looks like we're just taking a bunch of damage. And I think นอร์มอนโดนบาลอน did Wow. Peter just pass? Right? Surely the trap is summoning it at it, didn't it? ว้าว Peter's pass. บาลอน1ในเกต No? He's still got a big battle Oh, phase to go does to. the Human Winds summon? It just adds, right? Maybe it's the Rosalina that summons itself? อ่า Amazing จริง Okay, interesting. พัด So let's have a look here. ยึดบาลอนครับ Rosalina, yeah, it's a quick effect to discard it and then target a Roma Ui. monster. ยึดบาลอน That's not it. Normal or special, special tuner. Yeah, it's literally. พัด just ยึด four บา guys ลอน to แล้วไง attack. ต่อดี No, I don't. ถ้าลง think ไม่ that แตก being เทิร์นหน้าเจอกัน because 3 ตัวโดด Roma monsters on the field here. No, and there's a talent being activated for Thomas, so. เฮ้ย ยิงดิเกอร์สู้ But why? โถตายแล้ว Attack directly if your opponent has a Dryas. Maybe ตายแล้ว Misread the card and how it works, or maybe the มี life points haven't been มี updated. มี5 ใบที่ยิงดิงเกอร์สู่กันตายครับผม แล้วถอดไส้แบบเนี้ย เดี๋ยวจบเทิร์นกระโดดฟรีด้วยเนี่ย เข้าเทิร์นมาใหม่อะ We've got หือโทมัสเพื่อน Baron, and เจสสิก้าภูมิใจในตัว can't คุณ really do much as Peter just แม่งมีการดตั้งเยอะ เปิดสกิลเดนใส่ด้วย flip of เพราะว่า a มัน skill ใช้ tree. เบสฟอรัสโดดฟรี 3,000 ตีบีดดาวตายอยู่แล้วนะ I don't know why we're preempting. แม่ง skill มีการด tree. ตั้งเยอะ Sure. แม่งยิงดิงเกอร์สู้ Okay, ไอ้ this สั is ส on the Red Dryas. Dryas. ไปดีกว่า Okay, that's gonna be game. ถูกต้องไปดีกว่า His เพื่อน hand, which ไม่เป็นไรคนเราก็เริ่มใหม่กันได้ pretty good at telling us how good his openings are. มีเอ้ยมาแล้ว Okay, well, โล listen, คี้ we มา can't complain about that. Alright, well, pay attention, everyone, because this is the new plant combos post Forbidden Unlimited list. So I don't think we've really seen this deck appear too much on the circuit over the last couple of months. Since then, ยิงดิงเกอ it'll ร์ be สู้ cool to see where we go from here. Oh, did we open sewing? ถอดไส้กันตายครับ That's funny. Yeah, and he only runs the one copy. So I guess that is some of the reasons why people run more cards to kind of bury the cards that you don't want to draw deeper into your deck, like Sowing and Humid Winds. Yeah, minimizing the number ทา of วิน engine ชุบโล requirements by ซี่ playing โล more ไค cards โล is ขุย usually a good way to, like, you know, put the อันนี้ math ก็ in บ your อร์ด favor เดิม here. ไม่มีอะไร Some decks do get เดิม more ภาพ consistent เดิ the ม more cards you put in them. I want to say Dragon Link was a good example of ไป that. โทมัสตามสูตรเพื่อน I don't mean, keep it yet, depends like a what normal kind of kabang cards hit you're pa. looking for.แต่เรา It's nice normal to have low C extra ไปแล้ว resources in your deck. เดี๋ยว If เรา you ก็ have หาวิธีเรียก a กระบอง bunch เพ of ชรมาแท starter นแล้วกัน cards and it doesn't matter which one you draw, then you might as well play more cards. But often there are cards that are extremely powerful that you want to see as often as possible. So, like, what's the quick charge? Quick launch. Quick launch, that's the one. Yeah. So, like, that's a card Quick that you charge. really, really want to see. Jasmine. Right? So, running 40 cards increases your chances of drawing that. So, depends what you feel like is more consistent. สกายบอกคอรัส Every เก่งไง Dragon ครับ card just says special summon, ไม่ so รู้เหมือนกันครับ I guess, ว่ามันเก่งไง ผมก็หาคำตอบ playing ไม่ได้ครับ 20 more cards that say เพราะผม special ยังไม่เห็น summon เลยว่ามันจะเก่งตรงไหนครับ buries the สกายอะ engine requirements. สกายผสม Okay, so การ์ด this is ที่ where บาง the ช่อง combo เม gets น a มอน bit เตอร์ weird, โซน right? มันผม Because ก็ไม่รู้เหมือนกัน Healer ว่าเก่งไง and Dryas are limited to 1 now. So เพราะตอนนี้ที่เล่นมา normally ยังไม่เห็น trigger the ยังไม่เห็น effect การ์ด of สกาย the, เลยครับสักใบเดียวเห็นแต่ฮอรัสจัด the การเมื่อกี้ Jasmine to search here by just เห็น going แต่ฮอรัส into นั่ง a ไล่ต Healer บ and a Dryas again. 3,000 ไล่ตี Get search here, but it looks like เอาไป from ซิง here โค you ไป have เอ็ก to ซีด tribute อย่างเงี้ยครับ with the ยังไม่ Jasmine เห็น and หน้า then search น้องเล for หรือเอนเก some ต other หรือตะขอ life หรืออะไรก็ตามเลย manipulation to get you the search, and it looks like it's going to be Laurel. which ว้าว is อันนี้ the เดี๋ยวนี้เขาเล่น arrow ล้อ that เร็วกัน goes แทนแล้วสินะ when it's sent to the graveyard, you get to gain life points, and then that in บวก turn ไลฟ์บวกไลฟ์ triggers the Jasmine on the field to get the เดี๋ยวนี้ search. เขาไม่เล่นแบบเดิมแล้วนี่เขาไปเล่น So อ I'm โร curious เม to see what ช you กันหมด make of แล้ว it. Do นะ you maybe just make a second Jasmine? You get 2 searches like that. It's แล้ว not เรา one ไป per ไง turn, ต่อเพื่อน which Is it not once per turn? No, it's really, really crazy that way. เรา but ลิงก์2แจสมินตัวแรกแล้วเราก็เรียกคนนี้มาแล้วเราก็ลิง that's ก์ what he 2 goes เป็น for. แจสมินตัวที่ Double 2 สินะ Jasmine. All right, that makes sense. No disruption from Peter here, so yeah, if this is the full plant combo, then it'll be cool to see what exactly this actually ends on, because this is 2 searches. I think one of them is definitely going to be Lilyboria, and probably where you bridge in also to different engines of the various plant decks, like the like Rika. But there's also Arrow Mages. You know, maybe we'll see อันนี้ก็ตีเลียนเหมือนเดิม
a way to get เสิ to ร์ช dry winds. เดี๋ยวไปเล่นเลกูลัส Marjoram. Are we even playing Marjoram actually? I've been saying this a lot actually. We've got a Lilith โอเคมูดัน Magnolia กับ in the บอ extra เรีย deck, and a Rosemary. Mudan makes a lot of sense to search all of your search your Ricka fields. เดี๋ยวดูว่าบอร์ดมันจะต่างจากเดิมมากน้อย And แค่ไหน maybe you get some more plants that way because you can set a Ricka sheet. But I don't know what the Arrow Mages do. เสิร์ชเวท Yeah, I ฟิล want to ตี say the เลีย Arrow น Mages maybe offer more like starters and extenders แล้ว rather เราก็ than เสิร์ช field ตี pieces. เลียนเลกูลัส But we'll see. I แล้วก็ mean, มูดันแล้วก็แปะ Thomas คน is, คอน going through the motion of that singular loci, by the way. Remember that this is all we started with, and we're doing all of this, so that's really cool. Little Borea is summoned here by. ปีเตอร์บอกเล่นไปเลยไม่มีล็อกเบิร์ดอ่ะ Target a plant in the graveyard, equips it, then specials. Then เล่นไปเลยเพื่อน Discoloseum เราให้นายเล่นอยู่แล้วอะเกมนี้ของนายอยู่แล้ว and from here, you just get the Lily Borea into the graveyard, probably by linking into the Link 3 Sun Avalon, whose name I'm forgetting. You can also just tribute it for Mudan, right? Yeah, I can do that as well. อืม Yeah, that's what he's doing. And now Medan on summon searches a มุ Ricka ดัน spell and เสิร์ช trap, คน so you คอน can get ครับผม glamour, you can get Con. Well, I guess Con gets you the glamour, but you know if you draw one or the other, then there's also that option as well, just for extra materials, extra extensions. Just going through this pretty quick, Thomas. เกมนั่งดูครับ What's going on? เวลา Yep, it พืช is, ได้เริ่มก่อนเขาก็อีกฝั่งก็นั่งดูเดียว a ทำอะไรไม่ได้ plant deck. How many engines and archetypes have we seen so far? Will we see มี more? ตัวเนเกตแล้วก็ Also, สบายครับ this is where the Regulus comes down. So any type of disruption like an Nibiru would have to be used here as the last opportunity. ปีเตอร์บอกกูไม่ไหวว่ะเพื่อน Further disruptions with the Regulus being เจอกันเกมหน้าแล้วกันนะ new field spell being activated. So you just love decks that cycle through multiple field spells in a turn. You like doing that? Does it remind you of Ancient Fairy Dragon, which has recently come off the Forbidden and Limited list, but no one seems to be playing it? Oh, you คงคองแปะเวท to like Visa Starfrost and Scareclawed and Calarium. No, I'm like จัดไปวัยรุ่น summon Ancient Fairy Dragon. you Sack activate Search a 2 Dragon's มา Ravine, you ที่เราภาค destroy, ภูมิใจ search another Dragon's Ravine. แซกเสิร์ชพิมูล่าพินเซตกระโดดกระโดด Also available, I guess, Exceed. if you want to play that. แล้วก็แซกแล้วก็เรียก Which is going to tribute a plant here, and I think you add 2 แซก now. เสิร์ช2 And สีดาว this 2 ตัว gets ครับ you the special พิมู summon ล่า from พิน Priscilla เซ and ต probably Princess as well, so it's just even more ways to special summon. So we set Glamour instead of Sheet, correct? Yeah, He it did must just be. activate that Glamour. Okay, interesting. That's really interesting. Yeah, no, because I guess พิมูล่าโดด you don't get Sheet like this. Yeah, if you'd set Sheet would be set. So Yeah, it feels like a bit like, I don't know. พินเซต If this โด is ด a standard combo, then why even play Sheet? I'm sure there's like reasons for this. There's probably ways to get to both. ไปครับพิน anyway. เซตโดด Because Sheet is just really, really สีดาว 2 ตัว right? Exceed Because it's a tribute of your opponent's monster for cost and the mind control for the turn. Like it can't be understated just how powerful that is. yeah, I mean, I guess you're already using the tribute with the Princess. โอ้ยลิงก์เหรอ Being in the ลิงก์ก็ได้ grave, hopefully. ลิงก์3ทำไม Okay, ลิงก์ doesn't 4 overlay บาง the กำลัง vanilla เซิร์งก็ here. ได้ครับ โอ้ Who is oh, that? Okay, this is the new Rosemary New Link. It's the Arrow. Wow. I think this is Magnolia. โอเค Let me just have a double check of this. อันนี้คือ effect คอมโบ here, ใหม่ because เนาะ This is สเปรย์อโรเมท1ตัวจากเด็ก pretty ใช่ไหม relevant. I do know that it has a good effect. I think it just summons monsters from the hand Okay. here. So it requires 2 plants, and if it's special, you can add an aroma card. เสิร์ชอโรมาการ์ด And I think that's the level 1 aroma we're adding here. And if you gain life points, even during the damage step, you can special up to 3 aromas from your hand to zones this points to. And more effects, we got 3 here. You can tribute a card it points to, and then target a card in the field to banish it, and then gain 1,000. So it's a good little removal tool going second. But I think at some point here, we're probably going to try and summon out these monsters here. How did we get the, what is that, the main deck Jasmine into the graveyard? It looked like it was sent from the link. Oh, okay. Well, adds 1 from deck to hand here. So I'm not sure how we put it in the graveyard. But, Maybe something tributed it. okay. Interesting. It's interesting that it กำลัง says ดู like อยู่นะฮะ even during the damage. ทำไมอยู่ๆมันลงหลุมไปแล้ววะ I've never seen a card say that. I've only ever seen cards say พี่โทมัสพี่เราตรงสูตรปะวะหรือว่าไงวะ Yeah. สูตรเราผิดไหมวะ Well, new directions and horizons are opened up for these aromas. ทำไมสูตรเราแปลก Link monsters. ๆเราเสิร์ชเราก็ทิ้งแล้วก็อุ้ยเปิดท็อป3อ่ะ Oh, okay, cool. We're gonna go for dance peons. We didn't use the special summon effect of
Magnolia. We're actually just using it as a search there. Wow. It's a Lily Borea. And oh, that's a Mourner. Oh, I was really confused for a second. It's the alt art. Yeah, different arts sometimes can be a bit confusing. ได้ตัวเดียว Okay. It summons any plants, right? It doesn't have to hit. พี่แล้วมัน Well, ไอ้นี่ yeah, จากเดิม it ยังไง doesn't วะ have- if it had to hit Sylvans, that would probably not be very good. So เอ๊ะแปลกๆเอ๊ะ Yeah, you kind of forget it's a มันลำผิดใช่ไหมเนี่ย monster. yeah, for some reason I thought it was a Rika one for a minute, but no, it's a Sylvan. I guess it makes sense because Sylvans are built around like ordering the top of your deck. Thomas has done a lot of head shaking right now, so แล้วเราก็ลิงก์สาม we may have เป็นใคร actually ทีนี้ stumbled with our combo line here. ไม่ครับเป็นจัดมินตัวที่ Third สามครับผม Jasmine. Third Jasmine, interesting. I mean, Okay. anything's possible now. All right, so we're using the what's her name again? The new one from the hand here, Rosalina. Yep, and we're activating the effect to. เอกตาพี่หมด I เด็ก think แล้ว this มั้ง just gains life points when you target a Aroma, and then this triggers. อันนี้ the ได้ Jasmine เลือด into เพิ่มมันก็ another ได้เสิร์ช search, นะค and รับ I guess maybe what we just go for Snowdrop here, เสิร์ชเป็น Snowdrop and that's going to give you a rank 8 with any other plant in your hand, probably. This is like, yeah, it's quite interesting to see a combo that ends you on 12,000 life points. I've not really. ผมกำลังดูอยู่มันต่างกับเดิมตรงไหน that interested in gaining so ยกเว้น much ไล life ฟ์พอย points ที่เพิ่ม before. ขึ้น Hmm. ไอตัวนี้ในหลุมได้ทำอะไรบ้าง Well, that's kind of like the ชุบมาแล้วก็ point of the แล้วก็ลิงก์ the สาม deck. I guess the theme is like life point โอเค manipulation, which อันนี้ได้บางกาลันเซอร์ตัวดีดกับหนึ่งตัวเหมือน you เดิม know, is the อันนี้เหมือนเดิม purpose behind it. Yeah, it means you can start paying life for Bengal answer or whatever. ได้ลิงก์ตอนนี้ได้ลิงก์4กับตีเลียนเหมือนเดิมนะครับ I'mที่ just, ลำมา like sorry, อันนี้ we're banish just kind of double checking some of the actions here. So I'm not sure if that Rosalina should have worked that way with the กระโดด with 8 ดาว the Jasmine. กับเพื่อน1 คนก็ได้เทียร์ดรอปอันนี้จะกลายเป็นเทียร์ดรอป The target the Jasmine discarding itself from the hand, gain the life points, got the search from the Jasmine. I think it's all in order. Yeah, what's the issue there? หมดแล้วเหรอ Um, เสร็จแล้วเหรอ no, I don't. No, it's fine. I think. อัน Okay. นี้จบแล้วใช่ไหม This feels a lot like จบแล้ว normal Rika from before, but with a lot of extra steps. จบแล้ว Feels like very familiar, but somehow there were many more steps to get. เหมือนเดิมไอสัตว์ 7 cards as well, of course. หาย Yeah. 1 ด้วย ปกติมี 5 นี่เหลือ Okay, and I think that's what's the most important part 4 here. เหมือนเดิม Look how many ยกเว้น life ไล points ฟ์ I ไลฟ์ได้ managed เกือบ 11.9. 12,000 This deck is not having any issues in time, is it? No. เหมือน definitely เดิมครับ I mean, not that the เอ็กต้า magic- เล่นไปประมาณ Rika's 10 ใบ quite quick, isn't it? Because you ที่นั่งนับตะ do กี้ your combo and then เล่นจัดมินไป you don't 3 ใบ have that much kind of back and forth. เหมือนเดิม แถมท่าเยอะกว่าเดิมด้วยถ้าโดนแม็กซีคือไม่ต้องถามครับ Be interesting เก็บเด็ก to อย่าง see เดียว what Peter makes of this. So we've ก็ got คือ the มิน Princess ยก in the grave that you need Slack to remember 'cause it's very sneaky เน sometimes. แล้วก็ปินเซตในหลุม Bengal answer ตอนนี้มี now. 4 หายไป 1 ด้วย ปกติมี The, 5 เหมือนเดิมไอสัตว์ Victoria summoned off of Dance Peon. อืม I can't remember. นี่ยิงอะไรยิงหน้าครับ 'Cause you ต้องยิ actually งหน้า can't แล้ว link summon using the เน monster ดิพี่ vault out of the deck with the Dance Peon. แน่นอน Oh, ใบ 2 let's hit the Lily Borea. ใบ 2 ไป Yeah, so what did? We went into Magnolia for Dance Peon. Dance Peon summoned Lily Borea, and then we linked Lily Borea into the. It's okay. ไอ้เหี้ยเอ้ยเจริญละพ่อ Hopefully we can get a โอ้ย pause on this ตายเลย soon, just to try and fix this. Oh. But I mean, it looks like the players are just รอบเนี้ย engage จริงครับ Just going full steam Okay. ahead. อันเนี้ย Alright, engage ของแท้เลย You สัตว์ don't tribute อัน my เท่าบ้าน monsters, เลย I เนี่ย tribute your monsters. อันเนี้ย That's, engage alternate art ด้วย such a ลูกคนรวย engage. ครับ What a hero. ทำดีมากปีเตอร์ all are engage, of course. By the way. มีเวทในหลุม He's got- 3 ใบ he's ก่อน got ไหม 2 spells though. We do apologize. This is a bit of a. good โอ้ย Okay. เฮียแม่งสะแม่งพัดใหม่พัดเก่า พัดหน้าพัดหลัง จั่ว 2 พัดจั่ว 2 แล้ว engage เสิร์ชจั่วครับ โอ้ So it's เจริญ like ละ one power spell พัดจั่ว after 2 another, engage and เสิร์ช you 1 จั่ว follow this 1 up with engage. นี่ไง Like this is what being a เป็นไง Sky ล่ะ Striker player is all about. จั่วทั้งเด็กอะ Just activating these like bomb normal spell cards. What do we add Hornet here? Oh, drones. it's Hornet drones. Oh, we don't play Ray.
Well, he's อ๋อเราไม่เล่นเลเหรอ summon, right? So อ๋อ Ray would be not super helpful. เปล่าคือเขาเล่นครับแต่ว่ามันอยู่บนมือครับก็เลยไม่ใส่ไม่เป็นไร Sky Striker Ace Ray. There's More wayกับดัก unfortunately no way to play it in this deck, as you mentioned. There's just too many normal summons. So we're อุ้ย instead going to what is เสิร์ช that? ฟิล Is ฮอ that รัส Rainbow ครับ Bridge? That is a rainbow Snow Bridge yeah. Rainbow Amazing. Snow Bridge of I was Salvation wondering what the crystal เล่น Field ฟิลฮอรัส Rainbow ครับ Dragon อย่างเงี้ย was there for, but You know there when we you're go. playing like a combo อันนี้ deck, ปกติ right? And you just like are ก็คือ sitting โล there จิก คือ comboing ไม่เล่นน้อง forever เล and แต่ว่าเล่น you're ออเน็ต like, โดรน yep. เอาคังการีเก็บเอนเกตเอามาเสิร์ชจัว It's เอา like มือเยอะๆให้ฮอรัสทิ้งครับนั่นคือคอนเซปต์มีแค่นั้นแหละ They don't seem like phased. What do they คอนเซปต์ have? คือแค่นั้นแหละ Apparently it's a sphere mode into talents into you know อาจจะเล่นน้องเลแต่ว่ามันนอร์มอนไม่ได้แล้วเพราะว่ามันกดสเฟียร์โหมดไป What activated อาจจะ the เล่น the talent? แต่ว่าหลักๆก็คือคังการีเก็บเอนเกตแล้วกดเอนเกต I think it was one of the ก grave ด effects ให้ is มันมือเยอะๆจะได้แบบฮอรัส Oh, no, I ทิ้ง think Red ง่าย wasn't ๆหน่อย activated when he used lightning แล้วก็ได้หาของมาแหกบอร์ดอยู่แล้ว Alright, เพราะ okay. ของสกาย There มัน we แหก go. บอร์ดอยู่แล้ว Yeah, that works out. Rainbow Bridge of Salvation. I didn't even notice what field spell we added by จั the ว way. หนึ่ง I think it was Mausoleum of the Emperor, maybe? Mausoleum? Yep. Oh no. Oh no. ชาร์คแคนนอน Oh, we got Shark Cannon as ชอบ well. ใคร That's พี่ pretty cool. ชอบใครดึงไปเลย หนึ่งคน Mausoleum not super helpful when you จะได้เป็นลิงก์สอง normal summon. ชอบตีเลียนเลยดิ Regulus, I guess. That's actually really cool. You can keep it on the field. เน too, ได้ and นะครับ go for Zeke as well. เนได้นะครับ using the, เลกูลัส Is that Mausoleum? ตัวที่ That ชุบ is มา not ใช้เทคได้นะ Mausoleum. แต่ว่า Is that ตี a ไม่ได้ Mausoleum? I mean, it must be a different art for Mausoleum. แปะฟิลฮอรัส I don't เสิร์ช know. Is that a thing? Different artwork Oh, no, there's mausoleum? ว้าว อิมเซตี้คุง No, there's a new แต่ไข่ลามไม่โดนเล็งเป้านะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพี่ดิ้งดองจัดให้ ไอพวกไม่โดนเล็งเป้า เดี๋ยวพี่ดิ้งดองจัดให้เลย stone wall. เสิร์ชหนึ่งเก็บหนึ่ง Let's have a ย้อย look. ไปดูแปลกๆ มันทำได้ไงลินลี่ที่เปิดท็อปจากซิลแวนห้ามเอาทำลิงก์นี้ ไอดอนโนเหมือนกันครับผม อันนี้เขาก็ดูจะเล่นมั่วนะฮะ Is, เอาตรงๆแล้ว แล้วเด็กมันมีวานิตี้เลย วานิตี้รูเลอร์ซะด้วยครับ can't seem to find it just now. No, maybe it's walls of the คือ Imperial เล่นไปเล่นมาแล้วบอร์ดมันเล็กกว่าเดิม Well, anyway, we've got the หมายถึงบอร์ดลิกะที่มันผสมอารเมจเนี่ย มันเล่นมาแล้วมันเล็กกว่าเดิมอีกครับ the Shark Cannon there. เล็กกว่าบอร์ดลิกะซานาวารอนปกติ We've อีก also โอ้โห got เขาทิ้ง the ไลนิ่งใบ Sarcophagus สอง being activated onto the field, discarding. โม่ไป And the question is, how do you get rid of sphere mode? Yeah, I always think that because it can't be attacked or targeted, right? ไม่เป็นไร นักพากย์ถามว่าเราจะเอาสเฟียร์โหมดออกยังไง มันไม่โดนเล็งเป้า ตีมันไม่ได้ ส่งไม่เล็ง เรามีส่งไม่เล็งครับ I mean, you're probably เรามีส่งไม่เล็งครับ not too worried anyway about a sphere mode. เดี๋ยวเจอดิ้งดองไอสัตว์ ดิ้งดอง Thomas does have a lot of life points. ไอพวกไม่โดนเล็ง ตีไม่ได้เดี๋ยวโดนดิ้งดองครับ ดิ้งดองส่งไม่เล็ง But the hard อยาก part ดิ้งดอง is เปล่า you know. นักพากย์บอกว่า เอ๊ะเคลียร์ยังไงนะ เดี๋ยวรอดูเลยครับผม Ideally, but เดี๋ยวพี่ปีเตอร์จัดให้ครับ พี่ปีเตอร์บอกเดี๋ยวเจอดิ้งดองกู Redundant at this point, ดิ้ง right? ดองพี่ So- ส่งไม่เล็ง เดี๋ยวส่งให้เลย we had to do 12,000 damage. Like นี่ 8,000 damage is one thing. Bang, bang, bang. 12,000 is a lot. Although he has so many cards because of his แล้วโดดตัวที่หนึ่ง multiple engages. คาถานินจาฟาโล It's also weird because when you get through a combo deck like this, there's just not a lot of room left for, or I suppose there's just not a lot of ลิงก์ครับ clapback, เป็น right? ใครดี Because you've exhausted most of your extra deck. ลิง at ก์ that สอง stage. You know, all of Shaman those มืด limitations that we อุ้ย mentioned in the ใครเป็นธาตุมืด list, วะเด็กนี้ coupled with all of your, you know, boss monsters like the. โอ้ย ตายแล้ว So, โรสแมรี่เป็นธาตุมืดเหรอลูก โอ้โห ตายหาอะไรชีวิต I guess yeah, it looks dark. Okay, dark plants. จากปกติเด็ก มีแต่ธาตุดินครับ ไม่ค่อยแพ้พวกชาร์เมอร์หรือบิสเตสเท่าไหร่เย็ดเท่เล่นรูทนี้มีธาตุมืดด้วย ของฟรีเลย แบบนี้ก็หวาน I think จี๊ there's more ด than 3 spells in the grave. ตายแล้ Those ว power spells put in so much work. ตายแล้ว I do love ตาย a แล้ว going second deck like this. I ใบ don't เซ really รีน feel ใบ like เซ it's the รีน format for it, คอ but บาย yeah, ครับ I mean, it's โอ้ย working out pretty well here. ไม่คอบายก็โดนตีเลี่ยนอยู่ดีครับ มันไม่ต่างกัน Swiftly taken care of. แอคเซสโค้ดมาแล้วจ้า 8,100 How did we negate it? Oh, was that a callback? Yeah. That's really fun. ว้า That's ย not a great โร card ส actually แม on this. รี่ MVP เลยสัต Well, ว์ it worked out. I just think like แม่งมี callback ธาตุ being แม่ง second ใส่ของ is ใหม่แล้วมีธาตุ just มื like ด a อะทุกคนดูดิ yeah, it's worked out pretty คุ้ม well. ไหมคุ้มไหม Um, รู้ยังทำไมเขาไม่เล่นกันทำไมเขาถึงไปเล่นไลกะ I don't เขา get it. ถึงไปเล่น I เอ็น think โร it's ส just แม target รี่เนี่ย targeted, ทุกคน yeah, so you might ไออโลเมดโลหมุยอะไรเนี่ย okay. We've made an illegal action. It looks like. ทุกคนเข้าใจหรือยังครับ แต่ว่าไรกะเป็นธาตุดินนะครับ What do we do here? Oh, we got to rewind. อืม What are we doing here? ที่ Oh, จริง whoa, okay, whoa. จะบอกงั้นก็ไม่ถูก Neither ทีเดียว in นะ the dark, is it?
ใช่แต่ Where are มัน we ก็ดิน going แหละ back ส่วนใหญ่ to here? Maybe he's just showing the judge what ไร happened. กะเป็นดินครับ อย่างน้อยไรกะก็เป็นดินนะครับ And ไม่ได้เป็น the มืด dark เลย brings back the น้องโรสแมรี่เสือกเป็นทัดมืด Magnolia. And then we have the body from the Horus to give you access code. Yeah, this all seems fine. Yeah, that feels like the same โอ้ stuff. ยไข่ลาบินซะแล้วตาย ตีไม่ได้ไหมเหรอไอตัวที่ชุบมาจาก 53 plus 28 It's 8,000. ตีไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ชุบจากหลุม เอากี่ตัวดีวะ Bing, bong, boom. เอากี่ตัวดีวะเนี่ย That's a lot of มี damage. เยอะมากเลย Fine. ไป We are literally OTKing through ตาย 11.1. หน่อยครับ That's crazy. เลกูลัสตีไม่ได้แต่ว่าตายแล้วครับ Oh, okay, 5,300 we're gonna count it just in case. I can promise you this is more than ตายครับ 12,000 Thomas. ตายยังไงก็ตายครับ ตัวเท่าควายเลย3ตัวนั้นน่ะ That's a lot here. ไอ้เหี้ยนี่ก็เกือบ 3,000 แล้วครับ ตัวเดียวอะไอ้เหี้ยลิงอะ I tried to torrential Ling Baboon. a Horus Oh, field the once. shark. ไปดีกว่า 2-0 ภูลสวัสดิ์ I think ชีวิตโคตรเศร้าโคตรแซดโคตรแบดครับเฮียโรสแมรี่เป็นธาตุมืด โอ้ตายแล้วน้องอุ้ย versus ไม่เป็นไร Dark World. อ๋อตกใจนึกว่าหมอบ That's a deck you can see every day. 5ไม่ใช่หมอบ 5 ครับ เขายังไม่ได้จั่วการ์ดเขาเพิ่งจั่วการ์ดเสร็จ It's one of those decks where Josh. it's like, โอ้กูไม่อยาก always ดู been เลย kind ไอ้ of in เฮีย the precipice, I think, of being มาอีก great. แล้ว It's had like the new support, and it was เอ just อ almost หาว good เลย enough, but not quite. เห็นในนี่แล้วหาวเลย I think the time is now maybe to take away the เออ there's no draw unlock. จัดไปครับเพื่อนรักแบนเดตฟิวชั่น3 ใบที่เราภาคภูมิใจ Yeah, I think now that หาวเลยครับ Duel Unlock เห็นอย่าง is นี้แล้วหาว not เลยครับ as popular จัดไป as it เพื่อน used to be. It's เก้าองค์เก้า maybe อี้ the จัด time มา to เล่นให้ shine ค for รบ Dark World. We'll see. But Josh has won the dice roll here, and has มา gone แล้ว for ไม่มีแอด to ด้วย add, which is kind of เย้ I suppose เฮีย was จ one of ริ the งๆเฮีย definitely จ like the ริง first ways to play branded. It was like the ๆเด็ก the เร็ว Buffalo จริง Viper engine. ๆ มาอารู But เบอร์ we're คุง back on it again. It looks like เอาบีออน after all is said and done. We've also got จั that ดไป branded fusion, the most important เช card น in หนึ่ the ง deck here, and Douglas will not be playing any hand ลู traps. เบลเลียน Yes, it is Dark World, and it's all about the engine, and it's all จัด about ไปครับ gas and power. ทิ้งมือ I love หนึ่ง the deck with no need for hand traps. โอ้โหไอ Starting the สัตว์ puppet. No Miller spells covered, Jam. isn't it? Okay. จัดไปครับ กูเห็น Recycling ใบที่ทิ้ง itself กูก็ไม่ back เล่นแล้ว into ค the รั X บ deck with the Lebellion, and putting the Albaz back. Miller That's going to Jam. summon. Oh, แซกเรียกลูเบล we เลี don't ย get น to the Sanctifier Dragon. Well, you need to have เอ้ monsters ย with equal แปะ spell Bandit cost with attack and Loss defense, right? We're probably going to get that eventually. right? Eventually, yeah. It seems to be ใครๆก็รู้ใคร the ๆก็ way that รู้ Branded has shifted, I suppose, is the all-important Oh, puppet lock that you may or may not be familiar with. แม่ Sanctifier ง Dragon รอ just ในหลุม offers so แล้ว much utility, ไอ doesn't สัต it? ว์เอ้ย Yeah, it's very cool, and it's very cool. You can just often just stick it on the field for a few turns anyway. มีแต่ยก Give นิ้ว your ให้เท่า opponent นั้น something rubbish, and then just keep bringing back things like ชิว Decisive ๆ Tragedy, พี่ or, จอร์จ you know, บอก anything ชิล that can เสมอ get แบบเนี้ย its effect, maybe Aluba, or you มี can ไหม bring back คาทิ things เซีย like, สักหน่อย I don't know, Albion, or what's the Mirror สัก Jade. หน่อยสักหน่อย Well, I was thinking about some really ใช่ spicy ครับ stuff Bandit Fusion because 3 ใบ of Branded Fusion sending anything from the deck to the grave. I actually had the ไป Ginger summoned against me at จัด locals ไปเพื่อน recently. นี่ไง What deck were you playing? Burning ไม่ชอบครับมิลเลเจ Okay. ไม่ชอบ So trap What? cards. ขออนุ you know. ญาต So you run trap cards in your Burning of a deck? ดาโกสตาฟิเลีย So there's Bandit a lot Loss, of utility chain 1 offered that Edim way chain as we chain go 2 into polymerization, making Dragostapelia, which is a pretty good card that ไม่ then, ชอบไม่ช I อบ suppose, more recently เจดไม่ปลื้ม tier element. But Branded does actually play it as well, of course, and we are using it with Mirror Jade, which I assume we're probably going to be using, or rather bringing back at some point, maybe with something like a banishment we're going to get in the end phase off of the Albion set Oh, potentially. Yeah, I feel like this is one of the, going a bit deeper here, because I feel like when you start playing the deck, you haven't played it much. เสิร์ฟมังกร You know, you're ดำ probably โม่ not gonna เอา think บา of สนะครับ choosing away เก็บ your จั่ว Mirror หนึ่ง Jade on the first turn. เขาเสิร์ฟมังกร Yeah, something ดำ you'd เอา be บิออน like, ชาว "Wait, เดรก why แล้วก็ would โม่ you เอาบาส do แล้วก็ that?" เก็บ And จั่วหนึ่ง then- But Josh knows it's going to come back somehow. แม่ง Amazing จริง Maybe he's got the... I can't see the Despian ๆ monster มีไหม in the พี่ back. คาริเซียมีไหม Um, เซตหนึ่ง Sanctifier เซตสองไอสัตว์ปลาส้ม Activate ครับ จบเทิร์น Yeah, I think you're playing it in your deck for a reason, so there has to be a game plan involving this at some point. Douglas is going to draw for turn here, and we'll see if there's anything being used in the standby, or if we're just going to go and start trying to play the game with the Dark World
Not really the Dart World engine per se. I feel like it's those dangers that really Set getหนึ่ง you going in this deck. As we proceed to set a field spell, you don't want to be discarding Gates of Dart Worlds. Gonna get some value out of it eventually. เขาเล่น but Dark World first ครับ action is to set a field spell. So we are on the main เขาเลย phase. ต้อง Josh เขาไม่ not อยาก opting ทิ้ง to do ฟิล anything in the standby อันนี้เขา just กด yet, Dark but, World ครับ looks like a danger ตุ่ม was ทิ้งมือ revealed. Didn't catch which one there. And hits. ทิ้งเนสไม่รู้ว่าโชว์ใคร Unfortunate. แต่ทิ้งโดนเนสซี Was that the danger that he revealed? โอเค No, no, it was actually Tsuchinoko. ซูชิโนโกะ Nice little +1 already. เรียบร้อยเพื่อน It's not ได้ great. แค่นั้นแหละ You พ่อ want to keep like อุ้ย getting as much value ลืมกด as เทค possible ปลาส้ม from เหรอ special summons and draws, but ว้า Nessie ย is พี่ probably จอร์ด one of the ก็ best ว่า ones อยู่ that can be sniped because it just will พี่จอร์ดลืมกด place เทคปลา itself ส้ม and get another chance. ก็ว่าอยู่ทำไมถึงไม่หมอบ Next กำลัง danger จะถามเลย 4. I think probably Jackalope, right? เห็นนึกว่าหมอบ Yeah, ไปแล้ว he แต่ can ไม่ได้หมอบอะไรเลย different dangers, so not โอ้ย too พี่ many จอร์ด options, เอ้ย given he's already used the Nessie and Tsuchinoko. แล้วพี่จอร์ดทำไง Yeah, อะ there's พี่ been a whole bit of buzz, I suppose, in the Jod. community with Swear that. hoping that ลืมกด Jackalope เทค and ปลาส้มด้วย Tsuchinoko เอา can get เอาเข้าไป bumped กู back up, especially in something like Macedon, for example. They've been at 3 for a while and haven't really been performing as well as you would think Boop. into Snake Eye format. So, อุ้ย okay, Genta is Genta. discarded there. เกน Which isn't ตา too bad, actually, because we can use it as เฮียแมมมอส a discard. Sorry, as a ไม่ bad พี่จอร์ด card เรา for the ทำอะไรได้ Gates บ้าง of ไหมเนี่ย Dart ตอน World. เนี้ยฮะ Which is มิลเลอร์ most เจด likely ก็ไม่อยู่ set แล้ว in the เหลือ field แต่ spell. ดาโก Guys, สตา you ฟิ have เลีย any เนี่ย other ideas what that field spell could be? That's Third an nắc interesting lốp khắp. suggestion. Reinforcement of the พี่จอร์ดไหว Army. ไหมเนี่ย Right, we're going to see the newพี่จอร์ด Gan กู and Ken, I'm guessing. That is เล่นเด็กเก่ง really ลืมกด funny เทคซะด้วย because I think Douglas has sort of built his deck and strategy around แย่แล้วลืมกด Ken เทค and ปลา Jen ส้ม from the, as world premieres. อะไรมันจะเท่ขนาดนั้น Exclusive to us, คน so เรา we haven't been using them as much as I would have hoped to have seen because they are a cool little way to pull off some really crazy plays that we did see, for example, at the YCS. โอ้ย with Makanko. เกนเคน So that's one way you can เอ้ use them, but ยน้อง looks เก like น we're gonna get เอา negated ดา by โก้ไป the ก่อนเลย Tigers หนึ่ง of ดอก Ilya เหลือ here. หนึ่งดาวด้วย You're giving your opponent a monster and making you discard it พี่ไม่ทำอะไรสักอย่างจริงเหรอ powerful มีไหม for Dark World. They have a lot of มี like แบบจับรวบ yeah, they จับ have ดึง bonus- they have ชุบ like, you know, มิลเลอร์เจด enough อะไรอย่างเงี้ย ways มีไหม to do that. อุ้ยกดพัด The ไอ้ fact สัต that ว์ you can Oh. do it ว้าวจั่วสองครับ Oh, drawing Yeah, cards. right. ดาร์กเวิล okay. เอาจั่วอยู่แล้วครับ ขอมือเยอะ It's เอามา Dark ทิ้ง World, ครับ you have to draw cards. If you don't draw cards, you're not a Dark World player. Yes, I mean that's the whole idea, right? Like the triple tactics, which by the way is a one of. อุ้ย So เปิด shout out ฟิล to แล้ว Douglas here. แสงสว่างแห่งความมืด One of the craziest ways that ฟิล you can enable แสงปากถ้ ridiculous hand looping ำอินเลสครับ with มา this แล้วมา deck because of Silva ลุย and the talent Guardian with Chimera Jen. ที่เราภาคภูมิใจ World going first can be very scary if it gets the engine rolling here, but looks like Josh is going to go for a branded in red. ไปครับ ยิงสองจั่วหนึ่ง Albion. Okay, we're going to look at, yeah, that is a Chimera. ยิงสองจั่วหนึ่ง And is that ไม่มีเชนบล็อกแดงทั้งสิ้นครับ Two pop. Yep, okay. แต่ว่ากดไม่ได้แล้วเพราะว่ามีแบนเดนลอส All of this can be Search. responded to, by the way, with the branded lost as well. So we're going to trigger the lost to search for maybe Mercurier or a follow-up. I don't think Mercurier can be live right แล้วก็น now กทองหนึ่งตัว because it's not an Albaz fusion on the แต่ field ว่านก here. ทองปาไม่ได้เพราะคิมเมราไม่ใช่ Sure, ตัว they could ฟิว do ชั่น that ที่มี mirror ชื่อ jade, อัลบัส just went into the graveyard and Yeah, I feel like maybe Josh has done something incorrect here, right? Because we've got the puppet in the grave, we've got Mirror Jade in the grave, and we're ending on a Stipelia plus Chimera. This doesn't seem ideal. I mean the puppet you do need Cartesia ยิง to, ฟิลยิงฟิล get to นั่นแหละ Sanctifier, ไป right? Because you need a spellcaster with the same attack and defense. And I ไม่เป็นไร think Cartesia, although there might be เมื่อกี้ another เรากด one. จั่วสองมาแล้ว No. ดาร์กเวิร์บอก กดต่อ มันน่าจะเทคหมดแล้ว มันเล่นพลาด มันเล่นพลาดครับ คือที่จริงอ่ะ เขาจะเสิร์ชไอ้พวกไฮสปริตมาสเปย์เควนไว้จบเทิร์นกดเทคปลาส้มอะแล้วมันได้ชุบมิลเลอร์เจดได้แต่ว่าเขาลืม พอลืมปุ๊บแม่งหายหมดเลย จัดไปหมุนต่อดูเลสเสียงโชค which was Chupacabra. Is that one that he activated? We couldn't see when he revealed it. Yeah, it looks like it is the one that's revealed. เขาโชว์ตัวนี้แหละ Looks like it was โชว์ just ตัวนี้ like ทิ้ง bring ตัว back นี้ Mothman. ปกติดาร์กเวิร์ต้องทิ้งไม่โดนตัวเอง That's นะครับ exactly what you want to happen. ถ้าทิ้งโดนตัวเองจะไม่ You เก่ง do want to try and be again like hitting Dartwell monsters is what you want to see. แต่ตัวนี้ทิ้งโดนตัวเองได้ชุบ Hit too many of them. ชุบ Seven เนสซี่ for the Nessie here. Are Ken and Jen Dart monsters? No, I think They're light. it looks light. Okay. Wondering if we're gonna get to a Saryuja. Saryuja is an option. ลิงก์สอง I think there's also yeah. I mean, you just want to
go into link climbing regardless of what you do here. Muckraker can be made in this deck as well, but you don't have to lock yourself too early. Well, looks like you might be out of options, I suppose, so we are actually going to go for Muckraker. เผามัน Discards for effect as well, which is really important. ทิ้งหนึ่งชุบ Can trigger another Dart Wolf in the grave potentially, in the hand, sorry. เกนตะ Go for the Genta. อุ้ย Genta you can only ตัว summon พ่อลงมาแล้วครับ once per turn. I'm interested like why he never discarded the Genta earlier. เอฟเฟกต์ Well, he already had the field But spell. yeah. คอบาย So yeah Call amazing by the grave to negate the rainbow. Not really. Well, negate ไอ้นี่ is ตัวเก่ง obviously ครับ important, but it does have that ไอ้เล่น built-in ไม่ได้ summon to bounce the Genta to the hand. Yeah, no, that's เพราะมันจะเป็นลูป quite a lot, 'cause ตัวนี้ตัวสร้าง can't ลูป summon it, คู่กับเกนตะ don't get the search from the rainbow, and now the Genta เอาไปหนึ่ง is คอ now บาย stuck. Not really sure where there is to go now. Douglas can only summon fiend monsters, so like Fiends, and you can't use the Muckraker as a material either, so just nightmare. มา Phoenix. ครเกอร์เอาไปทำเป็นแมทชูไม่ได้ด้วยโอ้ไนท์แมร์ Phoenix might draw you into ไนท์แมร์โคลิงครับ ยิงแบนเด็ดลอส cost by the way, so this won't trigger any Dart ได้ Wolves either. ถ้าอยากทำได้จวนหนึ่งด้วย Does get the draw though. อู้ Looks like แจ๋ว is what we're ได้จวนหนึ่งด้วยครับโค Well, that's ลิง good, ครับ 'cause you can discard that. You know, Phoenix discards for cost, but Session does not. So if it's in your graveyard, you can discard a Dark World monster to bring it back to your hand. Or maybe it's just any card to bring it back to your hand, but why would you discard something that's not a Dark World monster, right? Yeah, no, exactly. แต่มาครเกอร์ไปลิงก์ไม่ได้แล้วนะครับ Be it for Josh's responses, so it's really just up to down to เซตหนึ่ง Douglas ผ่าน to put เอ้ย it through that. It ไอ้ doesn't look Bandit like it. No, we're just gonna โถเอ้ set a card and ย pass here. มันหวานเลยขนาดมันลืมกดปลาส้มมาเนี่ย Is โอ้ยมันเจอเด็กสุ่มดวงอ่ะ ทุกคนดูมัน Yeah, ดี you search แบนเด็ด off อ่ะ the chain, right? It kind of goes ขนาด on มันลืม forever. กดปลาส้มมาเนี่ย not ถ้ามัน bad. กดปลาส้มป่านนี้ชนะขาดแล้วนะครับ That's a very OG คือ copy มันจะโดน of เคลมชุบมิลเลอร์เจดแล้วมันก็จะอะไรของแม่งก็ไม่รู้อะเผลอๆกิมมิกปั๊บ I เป็ด can ลงตั้งแต่ imagine แรก there's เลย different art polymerization in my deck, I don't think. I just mean like the actual edition. Man. It's got that almost like dark green. อย่าง tint รอด to it. ฟิวชั่น Right, โอ้โห goes for another เว้ย polymerization here. บ้านระเบิดอะ And บอกเลย let's see Ni. what we make. We're gonna go for the Chimera and the Albaz in hand, so อุ้ยเฮียนี่ that will เฮียอะไรเนี่ย do- มาตาคีครับ Magnum the reliever. Need- Do you not know Magnum? I แม็กนัม familiar with Magnum the โดดคาดิ Reliever, เซีย that- ด้วย You can shuffle back something to draw a card when it's summoned. I think you need polymerizations in your graveyard. To อุ้ย make use เย of อะ it. เยอะเยอะเยอะ Okay. And เยอะ you ครับ can เยอะ also ครับ shuffle back a คา polymerization ดิเซียโดดได้ครับมีออบัสในหลุม your opponent controls. อุ้ยยิง All right, not bad. นี่ Banish one. แบนิ I ช feel like there's a shuffle and draw effect when it's summoned, so maybe Call you can by. use both of them. คอบายใคร Call by the Grave here is ไม่ค่อยเจ็บแล้ว okay. เอาจริงอะ It's ก็ a bit awkward though. อุ้ยไม่ชอบตัวนี้ Oh, okay, goes for the puppet. ไม่ I don't ชอบ think that's really necessary. ไม่ชอบแต่มันไม่จำเป็นครับมันเขาไม่ได้ลงเลยครับตัว You เนี้ย know, 10 different monsters, all of which seem quite relevant to hit. นี่ Yeah, I mean, even if you don't get the puppet, I mean, Josh is probably quite comfortable with. แบนิชเวทฟิวชั่นแล้วเก็บเวทฟิวชั่นใต้กล่องแล้วจวนหนึ่ง Grave, like Albaz, maybe even bringing back Mirror Jade at some point. นอร์มอนเคลม It's a normal โอ้โห summon ไอ Quem สัตว์ here. มีละเจดเต็มบ้านแล้วครับ อันเนี้ยเจดของจริงครับ Recycle the branded fusion in the graveyard by พี่ banishing ด็อกกลาสไม่น่าไปคอบายหมอนั่นเลย it. And looks like Cartesia อย่างที่ fusion บอกว่า with กิมมิกปั๊บเป็น herself มันไม่ใช่ and ช้อย the สำคัญแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะลงมิลเลอร์เจด chain. Gonna ได้ go for a ถ้าเขามีเคลม diagonal. And this can ซึ่งเขามี send เคลม from the deck to the grave, และเขากำลังมี level เคล six ม or higher monster. หนึ่ง Or from โม the เด็ก deck even. สองชุบ Yeah. สามเสิร์ช Triggering ถ้าเสิร์ช Quem ได้ as well to Here revive. comes แต่ข้างหน้าจะเสิร์ช It หมด was all แล้ว in his plan. Yeah, เจ yeah. ดมาแล้ว Oh, wow, this is โอ้เฮ้ยแอชดากอน follow-up เบาๆก็ turn ได้ here นะ after บางที Josh's ตายแล้วมั้งเนี่ย opening seemed a little แบนิช bit หนึ่งตัว fumbled, ตี I wanna ตี say, ตี right? ตีตายแล้ววะ Didn't seem quite right. ตายแล้วแหละ Yeah. It's all เนี่ย working ลิน out บู here. ตาย Branded แล้วแหละ is พี่ very good. with his 3,000 follow-up ตี in Yeah, there. I You mean, just need that one branded fusion. Tí, and all of a tí, sudden everything tí. starts appearing out of your graveyard. ไม่ตายก็โดน Retribution เอาบัส branded จัด fusion. ให้เธอหน้าครับ more than enough, it 2,500 looks like. You can bring back branded in red to his hand as well. I suppose it can't attack directly the branded in red monster. ตี All right, attacking ตี through here. I'm not sure what Magnum Tai, Reliever's tai, damage is, tai. but hey, it looks like it's gonna ชี be วิต enough ต้อง as เดิน Douglas ต่อ picks ไป up his card. มาครับดาร์กเวิลด์เริ่มหลังครับ เอ้ยเริ่มก่อนบ้าง You know, I don't know. That's เปิดด้วยเอาเลยครับ playing Yu-Gi-Oh! จั่ว with 2 cards, มูฟ right? มอนเตอร์ธาตุมืด 1 ใบ Satisfaction. Dark is- World just gets to do it again and again and again. Yeah, like no other. Just again having again the we go ability to dig again here we through go your entire again deck. I mean, you could literally dig Ôi, through your ồ, entire mà- deck with this.
So that's the interesting one. Dark Corridor. That not a lot of people play. Dark World Corridor. I think it's quite new. Dark actually. World I think it's quite Corridor. powerful. It is new. Search It Snow. Oh, it's just the once per turn search of a Dark World monster. And then you discard a card. Yeah. เสิร์ชแล้วทิ้ง Oh, no. ใช่ไหมโอเคสโน Interesting โดน that we ทิ้งลงหลุม discarded, or rather that we ได้ banished the Tsuchinoko เสิร์ช from เพื่อน the, นะครับ from เสิร์ช the เพื่อน Allure หนึ่ง of คน Darkness, นะครับ 'cause ผม that's probably one of the better dangers to get going with. So the hand must be a little bit crammed with spells and traps. I want to say maybe multiple Ken and Gens. Probably not that many traps. เสิร์ชเพื่อนดาร์กเวิลด์หนึ่ง He's ค got น any นะครับ traps in Literally no his, traps. ใครไม่รู้ครับ his เพราะว่า main กล้อง deck, ไม่ให้เห็น even ครับ his side deck. แต่เดี๋ยวก็น่าจะรู้ครับนี่อีกไม่ช้า But yeah, discarding the snow ไป off of the corridor. ได้ here เว is ลา gonna let you แปะ get, ฟิว I'm not sure what he picked up. ประตูแสงสว่าง Gates or ปึด Genta. banish โอ้ Does that add to any Dark World cards? Yeah, Snow does. โอ้ Okay, so I feel like just getting Genta for the gates would เอ have ฟ been เฟก better, คน right? นี้ลงหลุ Yeah, ม so maybe he added the ลาก่อนเพื่อนโชคดีเด้อ Okay. Well, discarding แบนเด็ดบอกไม่เป็นไร เกม 3 ของเราเสมอ เกมนี้ให้เขาไปเหมือนเดิม ตามสูตร ตามสูตรเกมการ์ดทอยเหรียญ You can also Context. do Grapher as well. It's any level 5 or higher dark. คุ้มที่ World. คาไว้2ไม่คุ้มครับ เดี๋ยวมันจะโดนครับ รอดูแบนลิสก่อนได้ไม่ต้องรีบครับ แบนลิสออกไม่เกินสิ้นเดือนครับ With believe things home. like Cerulean for Silva, things like that. But yeah, Grapha, of course, really important because it's one of the materials required for the fusion as well. When you use Accession, you want to go into the ไอ้นี่คือใคร big, เนี่ย Grapha fusion monster. Oh, okay. นี่คือ Rory ใครอะ Silva. Discarding it for Salamander. เออ He's got quite a fun คนนี้ name, หน้าไม่คุ้น Salamander Catalyzer. Yeah. Here is Silva, and then Oi, oi, Rainbow oi. bouncing back the Silva to the ดี hand ด here. ขึ้นมือ Now, ชุบ is จากหลุ there ม a way to force the opponent to discard this Silva? หมอบหนึ่ง Let's see. As we set a card. เขาไม่ได้จบเทิร์นนะครับ เขาแค่หมอบเพราะว่าเขาไม่อยากทิ้งโดนใบนั้นนะครับ Hand here, a danger. คนดาร์กเวิลด์ You can see like Douglas is revealing it ห้า like on camera, which is. แล้วทำไม5มันถึงได้ใบ3วะไม่รู้ Oh, that's. อ้าว I was like, ทิ้ง what is โดน that? ตัวเอง That's เหร the อ all art Bigfoot, I think. อุ้ย right? นี่คือดันเจอร์บิ๊กฟูดครับ Yeah, I think it's like the Snow Yeti. นี่คือดันเจอร์บิ๊กฟูดแบบ alternate art Really bad luck for him. เอาเรื่อง Is it? Oh no. หรือเปล่าใช่ไหมใช่ดิ Yeah, Douglas hasn't been getting like the craziest อุ้ย hits off of เท่อยู่นะ figures. ดันเจอร์บิ๊กฟูดแบบ alternate art And that's really unfortunate now with just 2 in hand here. วายทิ้งโดนตัวเองไม่ Oh, เก่ง we're already going for ต้องทิ้ง Muckraker. โดนคนอื่นถึงจะเก่ง It's not really where you want to be, unfortunately. เด็กเสียงดวงก็อย่างเงี้ยแหละ No hand traps used either. มาอีกแล้ว which is มาร์คเคเกอร์อีกแล้วครับท่าน you know, not really. พี่ดอกกลาส Should be in a position of น้องว่าเด็กนี้ไม่ไหววะ winning, right? เสียง Like, ดวงไปหน่อยวะ there's no hand traps, you should ไม่ really ปลื้ม happy. ไม่ปลื้มเสียงดวง That's ไม่ not ปลื้ม really what it's known for, is it? เรากดแบนเดตฟิวชั่นแล้วชนะ 100%ดีกว่าปลื้มกว่า I wonder what the card he chose to ปลื้ม set กว่า was. อันนี้เสียงดวงไปหน่อย Presumably a ทิ้งโดน normal ตัวเองแล้ว spell เทค of ไม่ some ติดหลาย sort. รอบแล้ว Gosh, wow, discarding Grapha. Well, Grapha's King great Gafa because ครับ he can กาฟ้า return- ยก There's one way around that works and one that doesn't. So ไม่ Grapha เป็นไร can return Rainbow, but Rainbow can't return เป็น Grapha. ผ่านนี่ไงเป็น And a No, pass. is it a pass? เป็น Oh. บอร์ดไม่มีอะไรเลย Oh, เป็น maybe ครับ side deck มี to กาฟ้า fit อย่างเดียวเป็นครับ We have what do we have side decked here? We've got triple skill drain. Yeah. Bandit that is, Fusion that's, แอคชั่นแรก Josh just going straight in. pretty good. โอ้ยพี่ไม่ต้องตื่นเต้นหรอกมันใส่ได้3ใบอ่ะถ้าบ้านเราเปิดมาเป็นฟิวชั่นใบแรกอันนี้ตื่นเต้นเลย And that's- แต่มัน if it is มี a skill 3ใบ drain, อ่ะ it's not gonna 3 help ใบ that เราไม่ much. ตื่นเต้นอยู่แล้ว Yeah, ใช่ไหม that's pretty บ้านเรา good. อ่ะ1ใบเปิดใบนี้ใบแรกอ่ะอันนี้ตื่นเต้นจริง3ใบไม่เป็นไร3ใบเขาให้เขาขึ้นนั่นแหละถูกแล้ว ไม่แล้วครับ เชนลิงก์1อีกแล้วครับเชนลิงก์2ชัดดอด้วย ชัดดาวชัดดาว just monsters That's a good question. I don't know. we'll probably find out in just a second here as we discard เป็นชัดดอที่ลงหลุมได้ยิงด้วยกับดักนะครับยิงหลัง from the โอเคเป็นพาร์ทเฉย talents wow อันนี้ก็มิลเลอร์เจด talents is weird because like เจดมาอีกแล้วนะเจด you do literally just play one call เจดมาทุกวันเลยเดี๋ยวนี้ deck with Dart World you don't want to risk like มาอีกแล้วครับผม Yeah, and you can specifically give your opponent a monster effect to activate. So then the talents. is มา always อีกแล้ว live, ครั but บ If you don't get to that point. เจดมาอีกแล้ว cut it. เจดมาทุกวัน yeah this is such a rough spot now for Douglas he's just didn't really get the engine going here with Dart World it felt like it was always kind of a little bit of a bad situation as we เจดมาเสมอ the อุ้ย like the one-offs in มี there, อ้อมเหรอ like you don't really want to like see Grapha เฮ้ยอะไรอ่ะวิอ้อมด้วยวะอ๋อมีเอาใบอีกตัวในมือโอเคอ้อมเลยพี่ทั้งนั้นนะโอ้โหรวบมาร์คเครเกอร์เป็นเจด อันเนี้ยเจดจริงครับ
with the Muckraker. อื้อ Extra deck monster. น่า And เศร้า then เหลื you อ can เกิน just use Mirror Jade to banish Grapha. It's looking pretty rough here. Yeah, that's brutal. Yeah, the มาก Grapha ๆ being banished in addition is just. อู้วิดอปเลตส่ง What's going on here? Looks like we're gonna droplet to half the Grapha so we can get Albion in the graveyard. So maybe ต้อง we're การ not ให้ปลา going ส้มลง for หลุมนะ game ก็เลย this ทำแบบนี้ turn, นะ but gonna put up enough แล้วก็ move ออกที่ทำเพื่อให้แค่ปลา Just have ส้ม a ลงหลุม crazy แค่ good นั้นเล setup ย for the opponent's turn here as we've also got แค่นั้นเลย Titanic แค่ Cloud in ปลา the ส้มลงห grave. ลุม Yeah, เลย looks like we are ที่ just กด in ดับ time เล็ต for ไม่ได้ 3000 อยากทำอะไร with แค่เอาต้องการเอาปลาส้มลงหลุม a search and a set card. Looking 3,000 really ก่อน strong. พี่ And ไม่ yeah, Decisive 3,000 เลย doesn't have anything, right? I don't think there's any cards in มี hand. 3,000ไหม No, I couldn't see. แล้วไม่ตีเลย anything. So I guess he could draw a Dark World if ปลาส้ม the เซต Gates survives, which it looks like it's going to. Yeah, อันนี้ you'd like แอชดราก้อน exactly ก่อน that นะครับ Dark World สเปรย์เคม off เค the ม top, โม่ แล้ว and เดี๋ยวปลาส้มเซต I don't know if there's any particularly great ones that can get you some advantage back, like Snow I for mean, a Snow is search. great. Rainbow is fine. Rainbow's pretty good. เคมโม่คา I ดิ don't know, เซีย like Rainbow on one card. Like, Pha where do you Sông go set. for after that? That's the thing. เขาตีไปแล้ว Well, you get another card, right? Yeah, but then you don't have a way to ร discard. อบนี้ไม่ลืมเซตแล้วฮะ Yeah, ขนาดเมื่อกี้ลืมเซตยังชนะเลยครับ ไม่ลืมไม่ต้องห่วงครับ Well, if you, okay, yeah. So you would also เมื่อ have กี้ to draw a เมื่อกี้ discard, ลืม so เซต that's- ยังชนะเลยครับ that's รอบนี้ He ไม่ does ลืม look ไม่ต้อง great, ห่วงครับ yeah. ไม่รอด Lucky แน่นอน he ครับ hit multiple good cards in a row, I think. ไม่รอดแน่นอนครับผม ไม่ต้องถามก็ Hopefully, รู้ we'll see some snowballing แล้วกด as we Elate เลยครับ branded in red here กด to อินเลสเลยเพื่อ set into มาอีกแล้วครับไอ้เหี้ยนี่มาอีกแล้วครับ It's your favorite. Yeah, it's a โอ้ great โห card. ชอบเหลือเกินตัวนี้ Quem also triggered here. แล้ว bringing เคลม back ชุบคาดิ Cartesia. เซียคนนี้ได้ This is all in แบนิต there. เบเนฟิชันเพื่อเตะฟิลครับยิง Yeah, ฟิล you ยิ can ง do ฟิล so much in the end phase with branded. ช You อ just บ have so จ many ways ริง to ๆ ชอบ search, จริง and set, and then set you up for your opponent's turn quite nicely. ๆ ต้องเคลียร์ฟิลครับดาร์กเวิลด์ The ฟิล neat เก่ง play from Josh there ว่า just แต่ to พี่ take away ด็อก the ลาส last มือกี่ใบเนี่ย hope ถ้ามือใบเดียวมันทิ้งไม่ได้เด้อ Douglas. มันทิ้งก็โดนตัวเอง Like that gate plus a Dark World top deck could have been enough potentially to salvage some kind of gameplay, but it's looking kind of rough here for Douglas as he checks his grave. น่าจะมือเยอะอยู่ Normal อะ summons in this deck, it really is just ไม่ไหวแล้ว This is normal summons, and พี่ that's บอก gonna be a ไม่เอา swift แล้ว from ไม่เล่น Douglas. ด้วยแล้วไปดีกว่า 2-0 by Josh, making pretty swift work of that. พี่บอกว่าไม่เอาแล้วไม่อยาก World เล่นด้วย Chalice แล้ว every day just to make sure he knows แม่งเก่งเกิน the ไป World ไม่ได้ Legacy ฟิว World ชั่น Chalice. It summons a couple from the deck, but เด็ก how เหี้ย it อะไรเนี่ย fits together, I couldn't tell you. เวิลด์ชาลิส Yeah, ครับ it'll be Oh. interesting to see. So แต่ our ละอัน players กูดู are ดู thinking อะไร they're วะเนี่ย maybe underway so มาได้ far. เขาจัดไป Yeah, it looks like มาครับ Beck is actually going first แม here. ปแมป So I assume เปอริส that's ซี่ like แม the ป one card combo. Pryrice map is Pryrice map a card that's been really popular in any deck that just has 0 attack monsters. At the start of your main phase 1, pay half your เติร์ด life มอนที่ points, มีพลัง which ศูนย์ is quite a significant portion, but all that matters เยี่ยมอนเหลือง as we search out Crown by the I know World it's, Chalice Ib ครับผม in lore. พี่เจมส์บอกเอ้ยไอ้เหี้ย Oh, นี่ I คือ can't ใคร remember เนี่ย the World Chalice name. เยี่ยม Is it แล้วดูครับ World ดูการ Chalice? แต่งตัวครับ Round of the World Chalice? เยี่ยนักเดิน Is ทาง the ครับ World Chalice just the นี่ card that is the extra deck monster? เยี่ยนักเดินทางกับผู้กล้าของเขา Monster is called. Oh, we've also ขอ got อ Ray นุญาต Bar ใช้ Nature. โทเค็นอุกกาบาต That's really นะครับ good ผม here. เป็นเบรฟโทเค็นนะฮะ Playing a deck that มาแล้ doesn't ว utilize a powerful normal summon effect is going to be kind of แล้วเด็ก standard นี้ for นอร์มอนเป็นมอนเหลืองกันแล้วครับ this, เพราะฉะนั้น really cool that มัน we've, มันไม่กระทบกับ incorporated เบรฟ the อยู่แล้ว sentiment นะ here. 3 copies and 3 copies. เอาล่ะ เรามาย้อน Multiple วัน ways วาน to กัน get สักหน่อย and negate before you actually start playing the game here, so that's นี่ really, ครับ really strong. ไม่ให้เสิร์ช And ด้วย awesome on the Fateful, you feel like you kind of อุ้ย have to. โดนพัด Into ดูมือเหรอ talents. Wow, straight away slams that. อ๋อ down. ไซเลน Dealing ฟอร์ส hand กูบิน of อีกแล้วครับ A ท่าน lot of good cards there. Diviner, Low, and Barrier, as well as the Seravis Protection. ดีไวเนอร์ I think กับ Sebek low probably just wants to pick off any more ถ้ามีขัด interruptions ก็ต้อง that ปัด James might low have, and Doesn't look like there's much else. yeah. ถ้าเป็นผม What ผ do ม you ปัด pick here? โล Low? Okay. ผมปัดโล It's kind of weird, right? Because like one gets you to the other anyway. แต่ว่า I ถ้า assume we'll probably set up ไม่สิถ้าเป็น something ผมจ that ริง can ๆอาจจะไม่ prevent ปัด the โลนะ Diviner. อาจจะปัด So we'll see what Wait. Sebek can actually go for. Barrier also does give ให้ you ผมปัด a เวท different card as well. So เพราะว่าไอ้สองตัวมัน Ringo แย่งนอ Lord, ร์มอนอยู่แล้ว that's interesting. 1 ดาวกับ 2 Yeah, แต่ so ว่า it's actually แต่ที่ playing ตัด two ได้เหมือนกันเพราะถ้าปัด copies 1 ดาวก่อน of เขานอร์มอน relatively ดีไวเนอ new ร์ก่อน cards แล้วเขาแปะเวทเสิร์ช that you can just special มา summon แล้ว when มัน you จะ control มัน a สามารถ non-effect ริชวล monster, 1 ดาวมือได้ ปัด 1 ดาวถูกแล้ว plus your เฮียมีแอปเปิลดากอนด้วยเหรอวะ plus your World โอเค Chalice เพื่อน summon there. I don't know In ว่าเด็ก Duck. เด็กยูใส่อะไรบ้างแต่ว่า In โอเค Duck gets In tributed Duck all for the World Chalice. Wow. ไปเรื่อยแล้วครับ ม
มาแล้วครับ Alright. ลิงก์2ครับเอ้ย Uh, อย่า card that is a level อย่าทำให้นัก 5, เดิน so ทาง you ไอ้ have นี่ to ครับ tribute กำลังจะ summon. ล And when you ำเต็มสูตร
Send it to the graveyard. You get a couple of World Chalice monsters from your deck. Yeah, World no, Charis that's World really cool Legacy here. So this is going to be a lot of normal monsters incorporated in this kind of strategy. What do you think he's going to link summon? Almirage Almirage, interesting. เอฟเฟกครับ It took a moment to do that, by the way. Was he like looking for his Almirage? I'm not sure. I think maybe the table judge was asking a question. It's kind of funny that maybe it's not level 4 or lower. Almirage has just got less than 1,000 attack, right? Yeah, it's a normal summon monster with less than 1,000, so you can just use the เอฟเฟกของ World Legacy World Charis ถ้าใบนี้ที่ normal หรือเซตมาออกจากสนามสามารถสเปรย์ World Charis Monster 2 ตัว Is that Lee? ก็คือ That might be Lee. Yeah. Chosen by the World Charis กับไอ้เหี้ยนี่คือใครนะ Yeah, a lot of ชื่อว่าอะไร Lee to Lee ครับชื่อ Lee ครับ spam the field in this kind of early ครับผม Link era kind of deck here. อุ๊ยน้องอีฟ into there. Okay, we are actually synchroing for ปลดมาแล้ว just this year of the น้อง World อีฟบอกหนู Chalice. ปลดมาแล้วค่ะ Alright, this เมื่อลงเสิร์ชหนึ่ง this ครับ card เมื่อลงเสิร์ชหนึ่ง is quite a powerful card that just came back มา off the แล้ว recent หนู Forbidden ปลดแบน Limited มา list. แล้วหนูพร้อมกลับมาท So วง we'll see what พร้อม Sabek กลับ is มาทวง going ส to นาม show us using ไปต่อ in this day and age. ลิงก์2ครับถือดาบมาแล้วครับ Okay, gonna go for Lib, which can set, I believe, มาแล้วครับถือดาบมาแล้วครับผม a world legacy or world succession from the มาแล้วครับเรียก deck. มังกร1 ดาวครับ Do you know what it กาด does? ดากอน Yeah, it's pretty popular card in Orcust as well. I ขออ think. นุญาตเช็คครับ Okay. Yeah, you can พี่เจมส์บอกโอ้ also use it as disruption on your opponent's field, because when it's linked away, if you use something like Masquerena, แล้วมาแล้วครับ you can จั่ว2ครับใบ spend a นี้ card that your opponent controls. I don't think it targets แถ either. วบ้านเลข so จั่ว it doesn't- 2ครับ Then we have the original Guard Dragon, the World Legacy Guard Dragon. Yeah. แถวบ้านเลขจั่ว Back from the graveyard at some point, you can bring back a normal monster. So the end field here, I mean, I don't know. Sabek is just powering ไป through, ต่อ so we'll find out soon. ไปครับ That's 4 materials we're using. Is that Link directly 4 in อ Tapalosa? โพโลซา3 เม็ด Indeed it is. โอเค And also 3 materials, by the way, so that lets you จัดไป prevent จัดไปครับ quite พี่ a เชิญครับ significant amount of power that เอ้ยอันนี้ตัวสเปรย์นี่ We saw in round number Succession one just ใบ how นี้ good สเปรย์ใช่ไหม Tapalosa is against Voiceless Voice, so I can imagine ใบ that นิดชุบ that by itself is going to be huge here, especially with the perfect hand knowledge that Talents offers you. ใบนี้ชุบหลุม1 ตัว ไปที่โซ But, น you know, ลิงมอนเตอร์ this ชี้ is how the combo started, right? Just with one normal Link monster, so it's going to start 1 again. โอเค And here's Imduk. อิมดัก I don't think you Another can. Imduk. Yeah, I don't think you can use any more อันนี้ชุบหลุม normal summons though. Succession ครับ อิ I ม think ดักตัว actually- ที่ 2 Okay, we play 3 Imduk? No, that just นี่ came เรา out เล่น of อิ the มดัก game. 3 ตัว we're เลยเลย back. Okay, okay. เราเล่น2แหละปกติอะ All right. And then 2 อันนี้ Link Imduks 2 make... Gosh, where do we go from here? interesting. Interesting. Code Okay, Breaker, these are Silent Code Virus Breaker Swordman ครับ monsters. When it's co-linked, I believe you get to special summon 0 Day from the main deck. And then that can Ooh. climb up into Virus Berserker, also floating into the World Chalice as well in the process. ปกติผมใส่ในนก Just offers you, นะ like, so เอามา much link เอามา cover ตี here. เอามาตีบากุตก้า Yeah, there's the 0 Day there. แต่นี่เด็กมันเอาไว้ Plus this สเปรย์ gets ซีโร่ you เดย์ครับ into Codebreaker Virus Swordsman, I believe, and then it just brings those อันนี้ guys โค้ด back เบร again ก from เกอ the ร์ graveyard. The Virus Berserker ครับ You ผ can ม also do like niche things like putting 0 Day on your opponent's side of the ส field. เปรย์ summons สอง to your opponent's side of the เฮี field. ยแม่งมาเป็น Rusty. ลัสตี้บาดิตแล้ว There's also แม่ง some ไปเรื่อยแล้ว fancy ตอนนี้ cards in this deck. This แม่ง is ไปลัต going ตี้บาดิตแล้วครับ somewhere. ล่าสุด Places indeed is where Sabek จัด is ไปเพื่อน taking us to with Rusty โม Bardish เซต setting โม the 1 break เซตกับดัก deck กับดัก here. โดดฟรีครับแฟนทอมไนท์ Through a bit of a tour of อันนี้แบนดิต Yu-Gi-Oh! เสิร์ชก่อน in the past. เสิร์ชแฟนทอมไนท์การ์ดก่อนเป็นแฟนทอมไนท์บูสครับไซเลนบูส Archetypes กระโดด coming ฟรี together? I don't Yeah, think. บอร์ด working แม่ง out ใหญ่ pretty จริง nicely here actually, as Cloak แต่ gets เรายังไม่จบ searched ครับเรายังมี as well อีกเยอะ for- ฮะ I think you can search ยัง one ไม่ of จ the บ rank ups หลักสูตร with การ the, ลำครับ ส่วน Cloak Silent Force แหกไม่ได้อยู่แล้วครับ so you go for monsters. Normal I'm ก๊อก curious เดียว to see ก what ดเวท he โดน actually ครับ gets ไม่ต้อง with ห่วง the- ตายแน่นอน Has he not resolved Cloak? No, he must have resolved Cloak. I didn't see what he searched with it, but เด็ก okay. มันเก่ง I think his only target is มันเก่งดิพี่ชายก็เมื่อก่อนถ้ามันไม่เก่งมันจะโดนแบนได้ไงอะ Wall ใช่ไหมล่ะ is double co-linked, by the way, which is pretty strong here. We can recycle some resources. เด็ก from เด็ก our อย่างนี้ graveyard, เริ่มก่อน or, แม่งเก่งแบบเก่งเวอร์แล้ว we can use it to disrupt our opponent here by bouncing cards, making an ib as well. He's going to get to add Unchain. 3 cards back if he wants to. อันเชนเพียวเก่งกว่าผสม Yeah. Evil Twin It's once while it's on the field for the โอเค bounce back Firewall effect, I Fog believe, Blade right? SP Yeah. So I think it's Apollosa. definitely used on your opponent's turn more so than yours for recycling resources. Not quite the card it used to be Lego. with all of the resource looping, เวทสวม but okay, we've ended on a decent field here. We've got 3 bounces, 3 monster negates.
the SP, and also Fogblade. ตัวแค่หนึ่ง Use ตัว Ringo Worm as well to summon a token here. Can we do anything with this token? It's a level 2 tuner, I believe, right? จูเนอร์สองดาว 7 synchros. Doesn't look ทำอะไร like ต่อ we're ไหม gonna เพื่อน do มีแค่ anything นี้ไหม with it. หมดยัง Gosh, I hope we do something cool with this Ringo Worm token. Might just be putting it up there with the protection of Draco back, I guess. แต่ไซเลนฟอร์สแพ้อยู่แล้ว Reason we summon this token, โดนดู right? มือก็แพ้แล้วครับมืออย่างนั้นมันแทงไม่ได้หรอกครับ I guess just Look because like you it. can. All right, no. มือ no มี further เวท plays with มี the ดี Ringo เว Worm เนอร์ token. มีสรวิท Um, ดีเวเนอร์นอร์มอนโดนอโพก็แพ้แล้ว a draw for turn from James here, and yeah, เก็บ we're เด็ก just สิ gonna ครับ pick มัน it โด up นพัด and ดูมือ move ไป on แล้ to ว game อะ number 2, huh? โดนพัดดูมือให้พี่ชนะยังไง You know, I just never knew Divine อันนี้ had ปก this ติ effect นอร์มอน until ดีเว people เนอร์ started โม playing ไตอาร์ไตอาร์แซกสเปนหนึ่งดาวหนึ่งดาว I was like, แปะ what? เว You ท can เวท just เสิร์ช tribute it and get a search? Like, since when did it do this as well? Not a fan of generator, I see. Huh? สองบวก No, หก I've not มัน played ห้า that, ครับมัน so- ห้า All right. Man, Well, ha, dao. we've got our combo rolling here. It's gonna be the low for barrier for Saphira, for the prayer, and yeah, you just want to get your big setup here of your Skull Guardian with the big attack points featuring the low, and I think you can get the trap card as well with this, right? No, because we've already used the Low's effect. So I guess you can search the trap card if you want, unless there's something else that you want with the Skull Guardian. I'm wondering if the Trias does anything on the field. จัดไปวัยรุ่น No, it doesn't really. Okay. It just chills. ตามหลักสูตรวันการ์ดคอมโบของเรา It has a different effect depending on Ma. how many monsters you tributed to summon it, but if it's just one, then it doesn't do anything. So this is Skull pretty Guardian important ครับ here. The ที่บิวหนึ่ง Ritual ดาว summon coming down. I thought Sabek was thinking for a moment, but it doesn't look like it. เชน We're หนึ่ง just เสิร์ช gonna เช use น the, สองชุบ Saphira to banish itself to หนึ่ง perform a ชุบ ritual สอง summon. เสิร์ชได้เหมือน It's กันครับ gonna แล้ว go แต่ one Guardian to low. Oh, I think maybe he went 2 Guardian, I suppose. He's checking his deck first here to get the search. Low's going to come back onto the field and offer up some เติร์ด protection. แซฟฟิล่า We get the trap. Okay. Oh, it doesn't look like it. Okay, just getting another Saphira for follow-up, it looks like. Yeah, I'm not super familiar as to whether the Skull Guardian can actually search the trap. I mean, I guess it can, but some cards say just monsters, right? Okay. All right, well, looks like we're going to go... Oh, looks like we're Dyna gonna go Mondo. Dynamondo here. Yeah. This is a play I kind of like getting an extra search. เพื่อ can จะได้ get the แปะกับ trap, ดักเทิร์นหน้านะ But it's also a little bit dangerous if your opponent has something like Called by the แต่ถ้า Grave, โดน you're คอบาย investing แพ้ quite a เลย lot นะ into this Dynamondo resolving its effect, ท่าเนี้ยโดนคอบายคือแพ้เลย which isn't guaranteed. มันค่อนข้างจะเสี่ยงแต่ก็ Yeah, no, you're absolutely right. Go It's a bit of Realte. the sort of greedier line, but it is like ก็แล้วแต่ strong, and maybe you just feel like Ui. it's worth it here. Well, เนี่ย And โดนอย่างงี้ก็ draw แพ้ for เหมือนกันครับ turn, it looks like, right? Did we draw for that? I didn't see him actually draw from his deck here. หนักเลยเพื่อน here we see the downside, right? 'Cause ผมไม่ now ค่อย the กล้าตั้ง Dynamondo เท่าไหร่ is เดน่ามันโด activate. Yeah. กลัวคอบาย when you ถ้าบ้านเรา use โดน drop คอบาย loads แน่ sending a monster, they แต่โดน can ดับเบลด actually, ก็ไม่ต่างกัน respond with a monster, พอกัน so that's unfortunate. เรียบร้อยครับ ไม่มี Sending อิน a เตอร์ลับ low แล้วครับ chalice อิน to เตอร์ลับ graveyards, ศูนย์ครับ I guess บอร์ดแตกครับไม่ต้องห่วงครับ might ระ have เบิดแน่ another นอน one or another way to trigger at some point in this. มาอีกแล้วกด Yeah, so หา we แผ can น use ที่ that อีกแล้ว probably in the draw phase there. แอดไปพ่อ Turn player priority. to ไม่ get that มี goblet off มา and อี put ก it in แล the ้ phase ว one. Start of main phase 1. We can prioritize เฮียแม่งหาแผนที่อีกแล้ว okay, half our life and get a search of a 0 attack monster here. ดอบเลตชนะทุกอย่างแล้วตอนนี้ไป Here we go again. คนจ๋วยไม่แล้วครับ Yeah, do you like, I mean, when it comes to things like this, do you like to be greedy? Do you like to play that Proud extra by the world push, chalice or do you like to... แน่นอนว่า I don't know. unexpect I ได้ mean, ส I เป feel ได้ like ครับ if you're down a game, you ก็เด็ก can't มี really มอน risk เห it, ลือง right? เป็นตัวตั้งบอร์ด I don't think ทำไม I มัน would จะ want สเปรย์ไม่ to. ได้ Well, I guess youจัด should มา do the thing that means you think you're going to win the most games, right? เอาผู้ชายมา regardless of the score. เอาโชว์เส้น Oh, do you เอา think ผู้ so? ชายมา Okay. ผู้ชายมาแล้ว Yeah, I mean, เอา just เมียมันมาด้วย raising เมีย your มัน ceiling เสิร์ช by มา going รอ from the ก่อน Dynamondo line is, you know, เมี really ยรอ strong, แป๊บ but กำลังลง hey, ตาม hasn't paid ตาม off, คิว it เด้อ looks like. And by the way, อุ้ย this is กด like น้อง the น้ำด้วย craziest opening you could ask for. Droplet, แม่ง Amazing จริง Aramesa, Die, and Paralyze map. Like, this is... Oh, we're looking at a little bit of a custom hand here from Savek. That's crazy. That's just a normal hand, isn't it, for World Chalice? I mean, yeah, he's making it look easy. He's the chosen by the World Chalice, right? He's literally chosen. Yeah, so we can get Fateful here as well, and at some point, we can also bounce this Ooh. Hierarchia with the Draco back once we ดีค perform รับ another ดี summon. ดี And we also, of course, เหมือน get เดิ that ม important จัดไป Griffin เพื่อน Rider ยังไม่ onto นอ the ร์มอน field, ด้วย which we can search now by using the Fateful, discarding a card. Did you ever play this engine at all? Back when it was like, I suppose, หมอด maybe a เดิม year ครั or บ two ago?
แต่ Yeah, ตาย I เลยครับ wasn't เธอ playing เนี้ it ย when ตาย it เล was ย super popular. I've just kind ตาย of เอามันเอาตายเลยได้แหละ seen it ตาย around, ได้อยู่แล้วครับ but no, I didn't. อยู่ I ที่ว่า didn't play ทำ it เปล่า when it was like full steam. Yeah, I mean, it was like so huge with like Halka 5 racks. You know, there was so many decks that didn't use their normal summon. You could just use a tuner, ลิงก์หนึ่งมา any tuner that you normal summon. อิ You ม can ดัก plus your ดัก animation was ดัก offering so much here. People used to like Okay. synchro with the token as well. อิม right? ดัก Make it หนึ่ง seven. Go for ครับ shooting ผม visor, เชิญ things ครับ like that. Classic. Back เป็ด in the ฟู day, เสิร์ชดัก over โกแบก 2 years ครับ ago. All right, Imduck is linked with the Avram, and yeah, I guess we should be able to try and do that tribute summon soon. อุ้ย Trying to find this ลืม rip ใส่ card ดักโก that แบก was ในเด็กเหรอ somewhere stuck in the deck. ว้าว Well, เจอแล้ว OTK โอเค lines should be aplenty จัด here. ไป Lots of link fodder to be เป็ด offered. ฟู as ก well. ดเสิร์ช Chalice ครับ plus the ability to bounce this hierarchia. Is เติร์ด playing 1 ใบ access ทิ้ง to ดักโก the แบก buffer ครับ as well. โดน So, แอดเหมือนเดิมที่เดิมครับ should be, ไม่เป็นไร straight ครับ up. That's an Ash Blossom coming down here actually. โดนที่เดิมเลยครับ ไม่อยากให้เฟดฟูเสิร์ช I believe that was Fateful Adventure, right? ไม่มีอินเตอร์ลับนะครับ Voiceless Voice Could we use any quick effect summoning on the Voiceless turn here? no Can the Like quick effect ritual We summons cannot or use something, anything, like ครับ from the graveyard? No? Like it really is just คีบิวซัมมอน there is the ritual spell. in Link the grave. I think 2 that only happens when your ritual monster leaves the field. if the world keybase master It has an effect that lets you summon a ritual ที่จริงผมก็เล่นเป็นนะครับอันนี้ at some point, but I'm not sure what triggers it. เฮ้ย I ไม่ think it ใช่ might อันนี้ be คือ the ใครเนี่ย ritual spell leaves the field, so นี่ก็เพื่อนมันฮะ Link to World เคยเห็น Chalice ไอ้พวก monster ฝรั่งมันชอบ here, เล่นอยู่ just going for those ที่ big เห็น wins 2-3 รอบ and นะเด็กนี้ plays ฝรั่งชอบ trying to climb up แง่ละไม่มีแม็กซี่ and, เด็กอย่างนี้มันเก่งอะ yeah, offer up as คน much นี้ชื่อ fodder ว่า as possible Aurum to start clearing this field and picking apart as we also float into Ib and Lee. ไอ้นี่ตกหลุมสเปซสองครับ We've got Lee ไอ้ down เจ้า as ตัว well for 5 the ดาว search. Getting out the World Chalice Guard Dragon 2. That's going to be ตัวนี้ linked แซ off ก and ส then เป draw ซ back. โอ Bringing เค back a guy from the graveyard as well with the grave effect is going to be super good here. แล้วก็ตกหลุมสเปย์จำ I'm ส trying เป to ย์มื remember อ the name of the Blade Master here. Lib the World Chalice Blade Master. You contribute a World Chalice monster it points to, and then special summon something else from your grave. Hmm. You เด็ก had มัน to ต้อง work ใส่ quite มอนเหลือง hard to กี่ get ตัววะ extra เนี่ย link materials when World Chalice first came out. That was that was อุ the กกา way บาต to do ล it. งอ้าวเฮียแล้วเพื่อน Wow. Okay, that's huge. โอเคไมโบ All right, this game is a completely different duel now because มา this Nibiru is going to turn things แต่ quite ใช่ครับ around เด็ก here, นี้มัน 'cause เซฟ we- อุกกาบาต we 5 opened ซัมมอน like ไม่ได้ full combo, right? Like basically with the Voiceless Voice and also ended on Ash. ให้บวกเลขกันก่อน Despite it is literally เราจะข้ามช่วงบวกเลขอุกกาบาตไป resources here. Oh, gosh, I feel like we โอ just เค utilize so much of our ตัว mana ลิงก์ here. ครับ This ต has กหลุม really สเปรย์มือครับ expanded all of our resources ไป here. ลิงก์ We can 2 ต่อ also เพื่อนทำได้ไหม vanilla monster, สา I มารถ guess, หรือเปล่า that's something. สามาร Okay, ถ actually is gonna go ลิ for งก์ it. สไปเดอร์ It's เพ cool ราะว่าเกม because, 1 เขาก็ like, ทำลิง you ก์ส can ไปเดอร์ให้ actually ดูครับ summon- like you can get value out of ลิง Link ก์สไปเดอ Spider ร์ in this deck. You โอเค can't just summon a normal monster. เราไปต่อได้ใช่ไหมเพื่อน Any tuners like ถูกต้อง a Ringo Worm token could ไป do ครับ something. การ์ดดากอน Okay, wow, แบนดิส we ส have เปย์มา Link arrow is really มาแล้ว important. ผัวเมีย Now อยู่ you ข้าง go กัน to the sync ปืดมาอีกแล้วลิงก์สอง Oh, that is so อันนี้เหมือน good เดิม here. ครับ ไม่ใช่ลิงก์สองอันนี้ This is ซิงโคร through Nibiru Ash, by the way. That is incredible. น้อง Okay, อีฟ right, น้อง we อีฟ got เสิร์ช Decisive coming down here. That's gonna search. I'm a little bit blown away right now. This is kind of crazy from Savek. I wonder if maybe we เสิร์ช can อะไรไม่ also เห็นเหมือนกัน game here. แต่อันนี้ลิงก์สองจริง And เหร don't อ forget the. And he I think Keyblade it was kinda Master searched แล้วแหละ there with the Ib, right? And then Yeah, maybe Sai. we could get the succession. maybe we Bye. didn't see it. Yeah, we get the float effect here from Ib, and then Lib also is going to be able to search on the new chain here, or set rather, directly ตัว from ซิง the โคร deck. ตกหลุมสเปย์หลุมครับ สเปย์เด็กหรือหลุมครับ อิมดัก Spit away the Nibiru token when you อีกแล้วครับ pop this ท่าน Lib, which is really powerful. if the world keybase It's gonna master be able to เสิร์ช put ใบ away ชุบ for หลุม some damage potentially here. World Legacy Succession can bring back any พี่ monster เจ in ม the ส์บอกสง graveyard. สัยปลาไวไป Those หน่อย link monster points too. แต่ถ้าไม่ปลาเดี๋ยวก็โดนอ I โพ guess we don't have any สง arrows สัย at ไว the ไปหน่อย moment, although we can make one with the Lee, attributing off the Imduck. Yeah, it should be easy to create some zones soon. Is this Lee's grave effect? Yeah, contribute a monster. I can't remember if it summons itself or adds itself to the hand. Mm. อุ้ยลง Summoning itself, I guess. All Nah. right, going up into a link 3 now. Or we could go SP maybe to banish. I mean, there's just so many options here. I think you probably want to try and go for a 3 here. To Dago. Wow, okay.
We Yeah. play the Tenyi. เทนยี่ครับไม่ใช่ทูดาโก้ I ผ forgot ม his พูดผิด name, เทนยี่ but it destroys ยิงเวทกับดักเหรอ non-effect monsters. ดีดเวทกับดัก Sorry, not non-effect. Effect monsters equal to the number of non-effects you control. I don't think we're actually going to be able to pull that off here. But the lib does spin away the barrier. ชุบลิงสไปเดอร์ And then we're bringing back the link spider with the link เทนยี่ว่ะ succession. เชี่ยเทน Yeah, ยี่ okay. We have the co-link, I believe now. อัน with นี้ the โค virus ลิงก็เป็น berserker. โค้ดเบเกอร์ this เว is ลา so ซอสแมน good. สเปซซีโร่เดย์นะครับ Yeah, just the generic link to here. แล้ว into ก็ the เรียก co-link of เบอร์เซอร์เกอร์ of the virus swords. to Zero bring day up มา zero day, then we can keep climbing. อันนี้น่าจะไปเบอร์เซอร์เกอร์ลิงสามของมัน And that's going to Okay. give you แล้วเบอร์เซอร์เกอร์ชุบ assume you just go for แล้วก็ access to the เรียก top มา here. แล้วก็ลิงสามเป็นแฟนทอมไนท์แต่ว่าอันนี้เอาขึ้นไปอโพก่อนปะ That หรือไง is indeed Access it. code Access code โอเค talker เพราะว่าจะปิด full ละ length here. Link 3 as a อันนี้ปิด material ละ gets to get 5,300 the boost effect, activate on ตาย the แล้ว chain ปึ banners, กปัก destroy ปัก the Nibiru, สามดอก and battle Oh no, phase my GG. friend. That's it. จีจีไมโบอุกกาบาตก็แล้วครับ แต่เจอลิงสไปเดอร์แล้วก็ไปต่อเหมือน You เดิม guys again. I don't know how. Lạy. we're doing it, but here we go. So for our round, what round are we on? Round 6. Round 6. Yeah. I'm glad you're keeping up. Round 6 feature match. We have Salamangre versus Centurion. Yeah, Centurion is Oh my quite an interesting gosh. strategy. The แจ๋ว one แจ๋ว card แจ๋ว combos แต่บ้านเรา continue. เล่นไม่ได้นะไอ้เฮีย And, แม็กซี of course, บาท count that on full Lockbird. display for us today as our players are now ready อุ้ยเซนจูเลียนสลาเมนเกต to initiate this duel. เฮียวันนี้แปลกดีชอบ That's a good start here. We've got Salamangre's มา circle, somewhat recently put back to 3 as well. Sir- Get the Sir Gazelle ตัวใหม่ปะ on deck here and see what he can สลาเมนเกต line ออฟ up ไฟ for เออร์ in อะไรเงี้ย this, ไฟเออร์ this matchup here. หรือเซิร์ชกา Centurion เซ is ล a deck that I think has มาครับ not มาดู seen สลา as ของใหม่ครับ popularity as I normal thought it would. spinny It really is just Link one of those, Bear Links Chain one หนึ่ง card Search combo, Field style ไม่ on your โดด opponent กาเซล and set ต่อ up a, นะครับ potential calamity lock. Yeah, it felt like it was quite a bit of hype at Spinny YCS dot. Bologna, and then there were a few Link players song. on the top cut with it, and then it kind of disappeared somewhat. I haven't really heard Sunlight people Whoop. talking about it more. Maybe it ไม่ didn't get ใช่ its อันนี้ time วิ in the คิด sun, โอเค until because it got Gazelle taken dot. away by the เอามา fire decks. กาเซลโม As This we is can- really Wicked interesting, Bandit by the way. Search. I'm noticing that จูเนอร์ the, กาเซลโมครับ combo line that Tuner we've ก็ gone คือ for in V-Cell นั่นเอง Salamangre doesn't appear to be quite standard as we're actually summoning Wicked. Yeah, I've not seen this card. I mean, it makes sense, right? Because it searches cyber monsters. TCG เด็กหลากหลายจริงๆอันนี้ไม่ใช่ I don't know YCS ครับ Tuna specifically. What's the ถ้าเป็น tuna in YCS there? ก็จะเป็นอีกภาพ I หนึ่ guess ง we'll find out in just a moment here. แอด It's ขัด gonna be กา an เซล Ash นะครับ Blossom, แอดขัด however, กาเซล on the new chain. ไม่ให้โม Yeah, I've not ไม่ seen เป็นไร anybody, เรามีเลดจิ้งฟินิก synchro summon in Salamangre, เดี๋ยวนี้ but เรา it มี does โท actually กะ have เลดจิ้ง synchro ฟินิกแล้ว They have a เดี๋ยว new เราก็เสิร์ชได้อยู่ดี now, and they do have some new ถ้า systems before. I'm not sure if Tensei they're Link มัน actually จะเสิร์ช playing it. ได้ We'll see if that ends up Link coming down 3 here as this Ash แต่ Blossom ลิงก์หนึ่ง is ก่อน providing ขอ a แบ little ลิง bit ตัว of หนึ่ง gameplay. โอเคจะได้มีแบลิงในหลุม Playing and link into Bay Links. We've already got our field อัน spell เนี้ย searched โท out. กะไม่ก็ซาไลวู I น่า guess โท from กะ here you can just do Splash Mage. Toka, Oh, actually chup. Princess. Okay, lovely. Gotta incorporate this in a fire เดี๋ยว deck, จะ of course. เทนเซลิงเลด Not จิ้ง the ฟิ fire นิก deck people were expecting, but มันจะได้ it เสิร์ช is, เวทกับดักเลย powerful จริงมันคือ enough เสิร์ช for สลา what ม you เกต can การ์ดเลยครับ summon, แต่ right? ส่วนใหญ่มันเสิร์ชกับ Always ดัก makes เคา you น์เตอ think ร์ when- หรือกับ when ดัก someone อะไรเงี้ย summons กับดัก something, ยิง you're like, oh wait, that's not cyber's monster, that's not a fire monster. You have to go and check เลด again จิ้ง with the cards แปะ what they- ฟิลเทนเซ what ไปหนึ่ง they ที actually say, whether you're allowed to summon นี่เทนเซหนึ่ง particular ทีครับ types of monsters and whether you've locked yourself into something. เบ่งกล้ามแล้วเสิร์ช All right, relinking up into the แข็งแกร่ง Pyro มากนะ Phoenix เสิร์ชกับ here. ดักกับดักยิง And, คือได้ยิงตาม yeah, ลิงก์เลตติ้ง utilizing คือได้ that ยิง dual 4 belt นะครับ to create a name ถ้า for เสิร์ชกับดัก himself, ยิงกับดักเคาน์เตอร์ก็คือกับดัก also, เคาน์เตอร์ปกติ gets That's the the name, search but- out yeah. for the Salamangre แต่ปกติมัน Roar. จะคอมโบคู่กัน Yep, very powerful. ก็คือ counter ถ้า trap. กาเซลเดโมก็คือโม่กับดัก Basically เคาน์เตอร์ anything อันนี้ก็เสิร์ชกับดักยิง effect, แล้วก็ดักเคาน์เตอร์มันเอามาเซต spell เองได้อยู่แล้ว or card even. เนี่ยสลา Lead ยุคใหม่ back ก็ row เล่นอย่าง here นี้ and ละ passing on over to แล้วก็ Centurion, โทกะ it looks ยิง like. โทกะยิงเลดจิ้ง Alright, ฟินิกก็ let's ชุบ see if ตาม Cameron can do something about แล้ว this. ก็บวกพลัง So เทิร์น we หน้าก็ just ตี playing ตายไม่มีอะไร Raw, ครับ or do you think we're also playing ง่าย Raw, just ๆ สบาย Okay. Oh, he's not playing Rage? No. Okay. So that would mean the other traps. ๆเขาไม่ได้เล่นเลสเพราะว่าเขาหมอบอยู่แล้วครับเขาเลยไม่ได้เล่น Or infinite impermanence. เพราะว่าเขามีอยู่แล้วบนมือ Infinite Impermanence, I think, is probably the most popular kind of spell and trap you would have in this meta game. So we'll see. เจอซาลาหลังก็เดาไม่ยากครับ We open กับ the ดักเคาน์เตอร์กับดักยิง starter อิมเปอร์ in Centurion, which is ประ gonna มาณ be นี้ Chimera. ถ้าอยู่ TCG อยู่บ้านเราก็มีคอบายแถมใบหนึ่งโห
วิหาย Ooh, okay, leading Hả with a khổng. pot of prosperity. ขออนุญาตหาของด่วน Let's have a look and see Move what hộp. Cameron can find with his pot of prosperity. move 6 หาของ Dig for some kind of non-engine to help with this. อ่ะ Go หนึ่ง second ใบ here. ครับ That's going to be an ash blossom แอด1 ใบ coming down directly in response. ไม่ให้หา No other better ไปหา option ที่ to อื่ use น on in this matchup. I think it's always มา dangerous ครั to บ let your opponent see 6 cards deep into their deck. เด็กซิงโครที่แพ้ทุกอย่าง Yeah, แห่ I ง mean, ยุค at the ครับ end of the day, it's very unlikely that พิ you know, เมล่า there's going to be a better thing to เรีย Ash บร้อยครับ than ไม่ต้องห่วง prosperity โดน itself. แน่ But นอน it's ครับ always nice to know a bit about หนึ่ง what ด your อก opponent's doing. But ตาย Roar on แค่นั้นแห the ละจบ Primera. That's actually really huge. แปะ here. ฟิล Okay, โอ a เค bit of field spell as follow up. This can I Field think it places third. from the deck, right? yeah, it puts a Field third. Centurion from your deck into the พิ starting เม shop. ล่า Discard a card ต from your าย normal แล้วตาย Well, แพ้เลยครับ I think so. ทางเด็กมีจูเนอร์ตัวเดียวครับ Also, most important part of this เขาไม่ได้ผสมอะไร อัน field นี้เขา spell ไปเล่น is that เพียว it ด้วย does let okay, you do ทิ้ง have ห to นึ่งครับ discard. Yep, เพื่อ there เสิ goes ร์ช the Ash Blossom. Now you can set. แม่งจะเสิร์ชอย่าง The เดียว more ก็ไม่ thing ได้ with ต้อง field ทิ้ง spell หนึ่ง as ไว้ well นะ is it ฟิล lets อะ you synchro on your opponent's turn, which is แม่ง kind of ขี้ like ง the ก whole ชิบ point หาย of Centurion is putting these powerful synchros onto the field. เอามาแปะครับ เอามาแปะ Yeah, is it like when your opponent แต่เด็กนี้มัน summons a แปะเป็น monster, กับดัก you get a ต่อ summon เนื่องนะ just during the, I think it's when your opponent summons a มัน monster. ก็จะโดดได้เลย All right, we've got Trudeau ไหวแล้วหนู being เอ้ย placed หมายถึงว่าเด็ก here เซนจูเรียน from ตอนเนี้ย the, เพราะว่า from the จู field เนอร์ spell. ตายแล้วฆ่าจูเนอร์ก็จบแล้วครับเด็กมีจูเนอร์อยู่ตัวเดียวเนี่ยชีวิตเนี้ย I'm gonna quick read at that to remind ourselves as to how the Dot. Centurion True D อะ deck works here. And Trudeau does get to summon ไม่ itself เป็นไร from the โทกะบอกยิงเลย ไม่ต้องถาม It's really cool because ยิง the เลย entire 2 D point of อะ the deck ตาย is, 2 ครับ special summoning and bringing okay wow แบนลิงก์แบน actually อีกกันตาย still ด้วย we นะเรต skip it ติ้ง up. เรา That อะ is แต่ว่าปกติเขา that was ไม่ a ทำหรอก quick เพราะ little ว่า game one by เดี๋ยวเขาจะ Felix ชุบ there. เรตติ้ง Alright, ฟรีเดี๋ยว not bad. 2 D อะโนภาพจัดไป Alright, เกม here we 2 are, and, ว่องไวว่องไว Cameron taking a peek at the hand here, ready to go first, Calamity and ล็อก see สวน if มา he can get something nice set up here. Salmagrate kind of popular for being one of those kind of one คนจะได้รู้ครับว่าเซน decks จูเรียน backed เก่ง up แค่ไหน by ครับ lots of ที่ผมบอกว่า non-engines. So ทำไมเขา maybe ซื้อ it มา isn't เขาถึงไม่ really เล่น a กัน case of like can we deal with เดี๋ยวรอดูเลย Calamity, ครับ it's maybe just sort of preventing it in the first place is ideally what Felix is going to try and do here. จัดไปพี่แคมรอน I mean, it can be quite. ลุยเลย I พี่ mean, ชาย Centurion's quite tricky sometimes. to Emblema defend of Oath ครับ because they have เอา different เพื่อน kind มา of, แปะเป็นกับดัก interactions. ต่อ Like เนื่อง Ash can't stop so much when the cards set cards to your spell or they don't set, but they put cards in your spell and trap card zone from your deck rather than พี่เมล่า getting กระโด them into ด your hand. So you can't negate that with Ash. พี่เม Yeah, so ล่า we're leading เสิร์ช with the Emblema, I believe, to เสิร์ช go ไหม into our เสิร์ช Primera, โอเค and then Primera from there can get our ถ้าไม่มีขัด engine ก็ rolling. โอเคอะไม่มีขัดก็ชนะ Strong start here by Cameron. You แต่ will ถ้า get ใบนี้โดน one อิ of มเปอร์ these นะ cards going first, so ก็ this is pretty decent. พูด And ตาม I ตรง think ว่า quite a good lead so เก็บเด็กค far รับ for this game number 2 here. Yeah, everything kind of gets you to การ์ดจริง everything ดู once แบ you ลิส got ตรงไหนล่ะครับ Primera, ยู there's กิโอ a เจ field แปนครับผ spell ม and then get ไม่ก็ the พิมพ์ว่า Judea, OCT แบลิสก็ได้ then ครับ puts the what's the name Emeth into the spell and trap card zone, and that's all of your Centurion monsters. So ไม่ like แน่ไม่แน่ compact engine, ฟิล there's อาจจะ really not โด that น many ขัดก็ได้ Centurion cards, unlike Salamangreat when there's about 50 Salamangreat cards you can choose from Yeah. to put in your deck. Emmett the 6th, I mean, gosh, I wonder what's happened to Normal Emmett the 2D fifth, yeah. fourth, and third, second, and first. Maybe แปะ m เ VI here one day in the future. m เ VI มาแล้ว Here is อันนี้ก็น่า the, อันนี้น่าจะได้ Judea แล้วครับ being placed ไม่น่า here. โดนขัดแหละ And now ถ้าไม่โดน back ขัด to ช the นะ deck เลย to นะ go from เพราะว่า your, Calamity ครับ pieces. ถ้า And ไม่โดน it ขัด looks คือชนะ like เลย there just isn't really anything from Felix's ทำไมไม่มี hand ไฟล์ here คิง being ไม่มาแล้ว used มาแล้ว so ครับ far. I ไม่ think รู้ he's เหมือนกัน gonna ทำไม give มันถึง himself ไม่ the เล่นกัน points, but วันนี้เหมือน seems เขาอยาก like เอา really เด็ก waiting อื่นกันมาครับ to clap หา back อะไร with ท some sort of field breaking effect or ำเขาอาจจะเบื่อไฟล์ Cameron's คิงกัน actually แล้ว gonna pull off this combo for us. It's very cool being able to play level 12 synchros. I think you know It's an obscure number, right? yeah, it's not that many decks. อุ้ย that, หา use ของ level 12s in the past, but I suppose Vanadium แต่ว่า can เฟ also ลิกซ์ do it น่าจะ now. รู้ตัวครับ คือเด็กนี้มันเริ่มก่อนมันชนะเลยนะ ถ้าไม่มีขัดอะเพราะว่ามัน Calamity ไง All right, Prosperity dig in here, and it doesn't look like we ย have ก an เว้น answer ว่า for โด that. นดรอปเลทอีกรอบ So, หนึง let's see what we're อัน revealing นั้นก็แย่ off หน่อย the top here. ไม่โดนหรอกมั้ This ง is a little bit off camera right now, but I think we did mention that Solemn Judgment is in the deck, so it might be trying to ไซ set เริ่ up ม this ก่อน field ก็ here with พระ all เจ้า the- อะไรอย่างงี้ that powerful backing of the Solemn, or just generic non-engine, right? Like you want something here that can มีพระ stop เจ้า your มีดู opponent มือ playing. อะไร You've เงี้ got ยครับ everything you need anyway. ถ้าฝั่งไหนไม่โดน Yeah, แบ once นก็ you've มี got ดูมือ your 2,000 ดู engine มือ going, then it's always nice to pick
pick up some non-engine. That's one of the beautiful things about prosperity. Is ใต้กล่อง if you draw it and you don't have Yep. any engine, you can just activate it and try and find some.
But then if you do, then you can เอาไง play, ดี get วั all ย your รุ่น engine out your deck first, and then have a look for some backup. backup Yeah, no, it's an incredible card that has been ฟิลไปไหนอะพ่อ ever since it's ฟิล released ฟิล really อะฟิลเรา multiple ฟิล different อะ decks utilizing that ability to just dig deep ไม่มีฟิลเล่นไม่ได้ without นะ any real major นี่ไง restrictions. ฟิลมาละ12 ดาวเสิร์ชฟิล Draw for the turn, I suppose, is ไม่นี่12 ดาวจั่วหนึ่งไม่ใช่วะใช่12 ดาวจั่วหนึ่งนะไม่ได้เสิร์ช and here is เฮ้ย our ถ้าไม่มี 12. ทำไมมีฟิลมันจะ Being ซิงโคร synchro ไม่ summon ได้ to the นะ field now. He's gonna have to. Oh, okay, draw feel here, my right? Yeah, but you're not probably too upset about that, right? Like, เพราะถ้าไม่มี got ฟิล a มัน nice จะเสิร์ช little มันจะ pickup มัน off จะ that ซิงโคร prosperity. ข้ามเทิร์น Couldn't ไม่ได้ quite see what it was, but it must have been something really important as we get our field spell in play as well. อันนี้เดี๋ยวจบเทิร์นเขาจะเอา Imagine that's พี gonna เมล่า let มาแปะ us, do more synchro plays on our opponent's turn. แล้วก็จะซิงโครข้าม Yeah, เทิร์น we've got 12 points of synchro. ซึ่งแน่นอนว่าถ้าจบเทิร์นเนี่ยอีกฝั่งเอาบิทเต็ดโชว์แบบ Oh, แพ้เลย it's a synchro material. 12 points. Where should you ถ้า go? พีเมล่าโดนบิทเต็ดโช All ว์ right, 3 แพ้เลย back row as well. แต่ไม่โดนแล้วแห Really ละข strong นาดเนี้ย here, and also placing the ไปพี่ไม่เป็นไรให้เขาไปเกมหนึง spell and trap zone as well. The เขา only โดน thing Calamity preventing us is the number of zones that we have for even more power back there. So that's really cool by Cameron, as feel like we can do about this. โอ้เรียบร้อย Debug. เรียบร้อยนอร์มอนตัวแรกเงี้ยเรียบร้อยแพ้ครับ Full house. เกมจบแล้วครับ Can't remember if you need 3 face ups and 2 face downs or 2 face Two ups. face ups. There you go. เชนหนึ่ง Yeah, โด you ด can เชน do, สอง like, โด cool ด things where you activate a card and then target your activated cards, and then one of your opponent's face ups. ใบด้วย Lady Debug will be hit by the infinite impermanence, which is ชนะแล้ว pretty strong here Calamity because มาแล้ว there's not really a ton of ways พีเมล่าเสิร์ช to ด้วย keep extending from here. Because usually having Salmon Great Monster names like specifically on the field is pretty good. Because when you link off, you can trigger Gazelle. พีเมล่า On เสิร์ชฟิล resolution ซิง here, โคร we are going to use the Primera plus the แล้ว field ก็ spell เอเมด here, บีไอเกี่ยวจากหลุม and we'll see what our next line of synchroing is going to be as we create the chain forming the Ui. trajectory here, as well as Ghost Bell. Spell. That's actually pretty strong. Bell. Especially the revival. It does feel bad to Why? like throw a ghost ตาย spell แล้ at ว your opponent's field when they've ว้า already got so ตาย much แล้ว going on. ต้องไป but 8 ดาวแทน I โอ guess ด it's ครับ better คารา than, มิตี้ your opponent resolving a Why? calamity against ตาย you. แล้ว So Yeah, I think it's เว้ยแต่ก็ kind of 12อยู่ดีนี่ almost ใช่ไหม doing what it needs to, but then we เพราะว่ามัน just โดดมา go แล้วมันเป็น into the มันเพิ่ม Crimson ดาวเป็น Dragon แปะใช่ใช่ regardless. So not ก็ไม่ actually เป็นไร preventing too much. ก็เหมือน You เดิม might as well Ghost Spell. แค่ไม่ได้ It's แปะ not really แต่ก็ good here, but คารามิตี้อยู่ดิ this Crimson Dragon is now online. คิมสันดากอน All right, and then Resolution as well, making Yay, sure toชนะแล้ว timing. And there it is. Red Dragon Archfiend Calamity causing an insta ใช่แล้ว before, but that makes a lot of มา sense. ครับนอร์มอนสปินนี่ลิงก์หนึ่ง You've แบ got ลิง such easy access to a rank 3. สปินนี่เอฟเฟกต์ Yeah, I think it's really interesting because recently it, obviously came back to 2 on the Forbidden Limited list. อีกาสัก So ตัว just having, that เบลก็ได้ 2-1 ครับ engine allows you to ว้าว overlap กา the เซลไม่ได้โดด spinny. But yeah, rank 3s are a little bit important. And, oh, เอ้ย okay, กาเซลไป just ไหน gonna set อ่ะ one taps. กา Wow. เซลอ่ะ Just for preventing the special summon of the spinny from the graveyard, and it looks like Felix just doesn't have โอ้ย any ซา way ลา to play, เพื่อน so one single back row here. กาเซลไปไหนกาเซลไปไหน Search for the Bailings, but I didn't actually notice. Maybe we've hard drawn the field spell. Yeah, that's always a sad moment drawing the field spell because it's supposed to be one of those like it's definitely not a card you. กาเซลไปไหนยิมเปอร์ยิมเปอร์ That's huge. ด่วนเลยด่วนเลย Chimera, all 3 games. กาเซลหาย Being hit with ซา the ลาที่ไม่มี infinite กาเซล impermanence ชีวิตมันจบ immediately on summon. แต่เฮียนี่ไม่มีพิมเมล่าชีวิตก็จบเหมือนกันครับ Designator in his deck, so maybe that's what he was thinking about. อืม Yeah, cross แต่ถ้าแปะเอเมมล่าออฟโอชนะเลยนะ that ไม่ก็ card แปะฟิล earlier, but นั่น such a ถูกต้อง powerful card in this format with people ถ้าแปะ playing ฟิลก็ so เตรียม many ตัวครับ different เรียบร้อยแน่นอน hand ครับ traps and ศพ stuff, ไม่ and สวย also แน่ in mirror matches, it obviously บอก has กัน a เลยศพ huge, ไม่สวยแน่นอน blowout potential as well, hitting the right cards. Although ทิ้งทูเดีย don't แปะ think ทูเดีย Cameron's played too many mirrors today. ทูเดียกระโดด Well, follow up by the way, which is ทูเดีย absolutely กระโด huge. ด I don't think this infinite แล้วก็ดัน impermanence ทู will เดีย do แปะ anything เอเม now ดบี because ไอ of that. แล้วเราก็ซิงโคร Yeah. 12 ดาว I mean, it's ยิง nice, หนึ่ง จัวหนึ่ง Nice แล้วเราก็ to ตี not put his monster แล้วเทิร์นหน้าเราก็ on คารา card. มิตี้อีกรอบหนึ่ง His That was the only thing that could go ชนะละ wise. เกมนี้ It's an hour ง่าย monster. It was a. ๆอันนี้เขาซิงโครเลยเขาไม่ได้แบบ But แปะ yeah, it's เอ always เมด just อี sad หม to ด get อะไร a bit imperm and then your opponent just activates the card they were going ยิง to หนึ่ง search จัวหนึ่ง anyway. อุ้ยแบลิง yeah, ตาย those things that you can do indeed. All right, there's the destruction effect coming out here, removing the bailings. ว่าแต่ Little ทำไม spinning เขาถึง draw in ไม่ the แปะเอเมด process. บีไอ So yeah, nice little 1-for-1 trades this deck can offer you here. นั่นน่ะสิ Alright, well, not much else for Felix. I here. don't know Full field to- has been completely cleared, and the name of the game หรือว่า is will he be able to push forward with enough damage? It doesn't look like it. We're เออ just เพราะอะไร gonna วะ to the battle phase and hit for 3,000. เพราะว่าแบบนี้มันจะแปะ Okay, right. ตอนจบเทอมมันจะแปะได้ตัวเดียวนะ Actually. แล้วมันจะไม่พอ It's a นะ level 12. Yeah, it You've has got to to be. have a lot of attack if you're a level 12. Better be huge.
All right. Well, Felix does get to ไม่ fight for รู้ค another รับ turn here, so that's pretty. ไม่รู้เลยอันนี้ That's it's some sort of redeeming factor here, but Cameron. หรือว่า not อยู่บน really มือแปะกับมือ out ได้ much ปะ here. Any back ครู row เดีย potentially? ได้มั้งมันจะไม่ผิดอ่ะ Yeah, he's got to have something. I ไหน think ดู his ซิ deck's ครู packed เดีย full of ดูสามารถแปะ defensive การ์ดจากมือ cards. ได้หรือไม่ And then he's going to get to put เอ่ another อตืด Centurion back into his แฮนด์ออเด็ก spell. ได้ Yeah, ได้ passes ได้ back here with two back row with the แล้ว Prevail ทำไม back to พี่ look ไม่แปะ for อ่ะ another play on the opponent's ถ้า turn พี่ here. แปะ Will พี่ได้ the คารามิ Falcon ตี้ Great แล้วนะ is ไซส์ออกผมคิดเหมือนกันว่าไซส์ออก able to special summon from the เชี่ย hand คนเรามัน of จะ the ไซส์ graveyard. Image VI ออกจริงเหรอวะ ทั้งที่ใส่ใบเดียวแล้วมันเป็นตัวหลักของเด็ก on นะ his second time of trying. เฮ้ย So you got the spinning ถ้า beam, แพ้ draw นี่ back from the will, and then you can ถ้า also แพ้นี่เพราะไอ้นี่ summon เลยนะ Ghost Spell apparently. ถ้าแพ้เพราะว่าไม่ Three, ถ้าแพ้ so เพราะว่า it does คือถ้า let ไม่ you ไซส์ go ออก with อะ the คารามิ spell, ตี้ yeah. ลงแล้วนะชนะเลยเนี่ย No synchro summons, อุ้ย unfortunately. เจอนอร์มอนเบล But yeah, here's the Mirage เริ่ม Stallion แปลกๆแล้ว activating. This is going to be a little bit of a choke here. พี่กับดักเคาน์เตอร์ด่วนเลยพี่ Felix, do we have anything to prevent this? ด่วนกับดักเคาน์เตอร์ Yeah, it looks like we are going to im- flip Infinite Impermanence into Cross Out. Into Into cross out. Cross Out for Cross Out. ชี้ดาบมุกชี้ดาบครับ มันชี้ดาบ There สาม we go. Incredible. ว้าว Cross แม่ง out incredible can negate itself, right? โอเคโอ Yeah, เค yeah, you can. โอ้ยดีนะเกือบ When ล่ว you ง play it, you always make sure that you like declare the card. โอ้ยแต่ name เล่นต่อ before ได้ you นะ open the deck. สปินนี้ยังไม่ได้ชุบนะครับ But, เทิร์นเนี้ย like, declare first for some. เฮ้ยถ้าเซนจูเลียนแพ้เป็นเพราะว่าถอด Image VI ออกนะ Where you, like, ที่ declare จริงมันไม่ a น่า card ถ that อ you ด are นะ actually playing. ใบเดียวอ่ะมัน Yeah, ตัว I'm หลัก sure that was in มัน my ตัวหลัก deck, คอ and ม then โบ you look นะ in เว้ย your side deck and think, ไม่งั้น "Oh, คารามิตี้ well, ลงชนะแล้วเนี่ย I have genuinely been in a เอ้ยแล้วเมื่อไหร่ส situation ลา where จะจวดได้ Cross กา Out เซลเนี่ยอยากรู้เหมือนกันเนี่ย Impermanence. ด่วนเลยเพื่อน Oh, no, I actually don't have that. Whoops. กาเซลไปไหนกาเซลไปไหน Can happen. But not here for Cameron as we have the exact กาเซลไปไหน card that we need for this specific stop on Stalio. กา but เซล we ไม่ do อยู่ still have ชีวิตมัน Spinning แย่เหลย Brave, เกิน so we can bring that out. Maybe go for a little bit of link climbing. Remember, Stalio โอ้ย does มา have แล้วครับ a เนี่ยสปินนี่เธอนี้ไม่ชุบ semi-relevant โอ้โห effect แม่ง with เบล Brave. สองใบไอสัตว์ Combo spell as well on Spinny. That เจ็บ is so ไม่ไหว rough. แล้ววะถ้าเบลสองใบไปดีกว่า It's No. the second ghost spell on that spinny. It's แม่ง been เบล having ส a- องใบ It's been having a rough time today. Yeah, Spinny โอ้ just ไม่ไหว not ครับ catching ไม่เหลืออะไรแล้วครับ here. ถ้าเบล It สองใบ looks like ยอ a มครับ passing turn, and ชี้ then ดาบ we're gonna be ชี้ดาบ using ชี้ดาบ the ก็ไปแล้วครับ effect เอาจริง here แม่งเบลมาสองใบ response, or like in the end phase to place the Trudea, and from here we can just do this whole ไม่ได้ combo ใส่หรือเปล่าครับ again. Just เกมแรกมันใส่ครับ Samira, มันน่า and ถอด then ออกครับ American place, and then Trudea bring itself out and เพราะว่าเห็นว่าเป็นเริ่มหลัง end this duel here. He has got such good recursion. เลยคิดว่าไม่น่า with the ใช้ Centurion deck, you just get a few more monsters back, and then all of a sudden, the same thing happens that happened มา last turn. เหมือน Like, เดิ a ม lot of decks, they go through their whole 12 deck ดาว in the ที่ first เราภาค turn, ภู they มิ do ใจ a lot อีกแล้ว like, for example, the plant deck. But in the case of Centurion, it's very ไซส์ like, กาเซลออก โอ้ conservative, ซา you ลา got ไซส์ these กาเซล things ออก that แปลก use นะ the deck, and then it เอ้า just lets you do the same thing again next turn. Yeah, I think that's like one เอ้ย of the appeal ก็ of ใส่ this นี่ deck for a lot of แล้วทำไมเทิร์นตะกี้พี่ไม่ทำ players is that it has that very พี่คาร์มาลอน you know resource loop that allows you to keep going turn after เออ turn. ก็ใส่นี่หว่า Whittle เฮี your ย opponent down เออ with ว่ะ things ทำไมเขาไม่ like ทำอะ disruption, like that ghost spell we just saw, ลื and ม the infinite impermanence, and then from there you I can don't just, know yeah, just คือมัน put ไม่โดน yourself อุกกาบาต in อยู่แล้วนะครับ position เด็กมัน to 4 ซัมมอน not อยู่แล้ว necessarily end out the game in one turn, 1 but 2 just T4 find อยู่แล้ว to, มันไม่โดนอุกกาบาตอยู่แล้วเล่นไงมันก็ 4 ซัม enough มอน where your opponent just doesn't have a ทำไมพี่ไม่ play ท here. We use the ำวะ destruction effect to remove the เทิร์น Stalio, ตะ but กี้ that ถ้าพี่ fails ทำนะ his คารามิตี้ attack ลงแล้ว on พี่ต่อย resolution. ตายเลย And That's that not is the gonna end of lie. the duel. You Okay, great. That was die, you that's day. just sometimes how these matchups go. All right. ก็ปกติถ้าเจอผมก็เราแปลกใจอยู่คนอะไรมันจะถอด Image This VI matchup ที่มันใส่ใบเดียว I mean, Snake มัน had เป็นคิดหลักที่อยากสำคัญในเด็ก Yeah. feeling to your say joke that. from before. Yeah. พอรัดมานาโดม I am Ray. โอ้โห Hi, I'm Ray. จัดไป I'm เพื่อน playing what appears to be Z2 แล้วทำไมฮอรัสมานาโดมกูถึงหมอบ2 ผ่าน Actual ล่ะครับ labyrinth. Sometimes it does just be that way with combo decks. You just don't draw those right ทำไม pieces ฮอรัส you need. มานาโด So ม yeah, ผมถึง Ray หมอบ just 2 sitting ผ่าน there ล่ะ with ครั two บ set cards. Let's see what Matthew can do มันเป็นไป going ได้ยังไง second ครั here บ into กระโดด this. โอ้ We're gonna go ย Was that จัดไปเพื่อนรัก 2 poplars? ไม่ต้องห่วงครับ There? ตายแน่นอนครับผม not ideal, but does have the witch to be able to get the อันนี้ original ตายแน่นอน sin ค here รับ to ไม่ get ต้อง you ห่วง into ครับ Snake ไม่ต้อง Eye. ถาม So ด้วยครับว่าตายไม่ตาย that's, ครับ something at least. แม่มดใบเดียวก็แพ้แล้ว Good ครับ set, actually. Okay, looks like we might already ถ้าไม่ have มีอุกกา that บาต here. And two back row. I mean, gosh, I mean, จัดไปพี่แมทธิว an imperm potentially is really all I could really predict here. Maybe เรา also ซิ่ง a,
อยู่แล้ว called by the grave or normal something, oak but ชุบ unable to play the game. popular Looks like, oh, we got a normal summon of the oak here to bring back the ว้าว poplar. เฮ้ยชุบใจเย็นพี่ Yeah, okay, that's the targeting Okay. there. No responses from Ray. And จัดไป yeah, we'll see just exactly how far ฟับ Matthew wants to ฟับ try and คอ attempt to บาย win the หนึ่ง game ด here. อก Sends ไหม itself for cost with คอ the บาย Dive ครับ Star and โอเค yeah, as โอ๊ก mentioned, บิน called by the bind grave.
one of the โอ๊กบินไม่ best เป็นไร removals and disruption currently in ยัง the มี A format. เซล Your อยู่ second ครับ especially ยังไม่ได้ใช้เลยครับ A Princess เซล can อะ be very powerful. แปะ Yeah, ฟิล it's a ด้ super วย nasty hit because most of the time, you know, you ยัง say มี oh, A you เซลอยู่ banish นะ one of แปะ the แฟม snake ขออนุญาต icons, แปะ you can ฟิล just แปะ pick it แฟม back. เบิร์ชครับ Oh, ผม with oak, but when the oak itself is banished, how do you get it back? Yeah, and a lot of ways to recur the oak here, but still lots of ways to keep recurring Link resources 1 in this deck for Matthew as we go into our Link Karibo to scale with Poplar. แล้ว Popular Of course, the แปะ Divine Temple putting the กด Flamberge เวท onto สเปรย์ the เด็ก Spell and Trap Zone is also really important as we've เรียก got A เซล A เซล เสิร์ช monsters scaled up here. And don't นี่ forget we've ครับ also ไป got ลุ Original ยเล Sin. ย Yeah, there it is. Didn't search it มา out, but A เซล ลูก setting พ่อ Original Sin with Diabell เราไม่เคย starts กลัว very เกงอยู่ likely. แล้ว A เซล เสิร์ช We've got follow up in the hand with the Sin for the A Ash, cell and the search. Ash can probably. I don't think we're gonna add Poplar as you mentioned. เอ We're เซล just on ต่อย playing เอ three เซล of เสิร์ช them. เอ Yeah, เซล Ash for ครับ Ash. เพราะว่าอะไร เพราะป๊อปปูลัสหมดเด็ก Ash can add itself as one of the few cards that can. ไม่เป็นไร Yeah, it's weird, isn't it? Right? There's typically cards that add or special summon. They tend to have this restriction of มา like only. เขาใช้คอบายใส่ itself โอ๊ก is, ไปแล้วเท่ากับว่า the แฟม one เบิร์ด card เรา to มี search here, แฟมเบิร์ด but เราไม่โดนคอบายแน่นอนครับ looks like เพราะว่า we're มัน gonna มี keep คอบาย going ใบ here, เดียวครับ sending the TCG Flamberge, and the Flamberge can ชุบ trigger to ส revive อง both the Poplar and the Snake Eye Ash from the อุ graveyard. กกาบาตลงเร็ว ไม่งั้นตายแล้ว Prime นะ Review time potentially if ยังไม่ Ray ลง is playing it. Although แย่ it จัง doesn't look like it. งูแปะงู Rescaling with the effect of งูแปะ Poplar. งู Yeah, is this? อุ Is ก this กาบาต like ไหม banish ล Did ง we already use the Poplar effect? ดูท่าจะไม่ได้ลงแล้วแหละ Yeah, I think it did. It could Okay. be the Link Flamberge, สอง but I don't know why Yeah, you. probably just ลิงก์ Flamberge 3 เลยก็ได้ครับ I don't know why you'd do that. เพราะว่าใช้งูแปะไปแล้ว Maybe it was the Poplar. IP แปะไม่ได้แล้ว Yeah, I mean, I think like typically you want to scale like Masquerena or something, but อันนี้ I'm IP pretty มา sure อันนี้ Matthew's ไนท์แม trying ร์ to ฟิ go นิ for กซ์ lethal โค right ลิง now. ยิงหลัง As we จวน go ห for นึ่ง the cool link on the คุ้มมาก Phoenix คุ้ม here, มาก discarding that hard แต่ drawn ปลาแอดได้นะครับ Poplar. ปลาแอดได้ Guesses นะครับ that's a Manadium reframing. Ooh, No, a it's a droplet. droplet. Okay, chooses not to ปลาแอด change ได้ it นะครับ to reduce the attack of the Flamberge, but I guess you ถ้า would โค just ลิง lose อ a ย่างนี้ card potentially for a card that can be brought back with Princess maybe. โทกะฮิเมะ Ray could have negated maybe the Ash. Yeah, yeah. And then it doesn't let you get the second effect ตาย off, แล้ว which is pretty important. So I don't know, maybe just choose ขาด to not 2,003ครับ lose any โท cards กะ from hand because, 2,007 แฟมเบิร์ด well, you might 3,000 need it for 5,007 next ขาด turn 2,003 potentially. 2,003อาจจะหายากนิด I นึง don't know if there's going to be a มี next งู turn, ใบ but เดียว maybe Yeah. just not, เพราะเอา just งู not มา want แปะ to แล้วไง discard anything and show your opponent what deck you're playing. All right, อาจจะหายากนิ I'm ดนึง gonna go and เพราะเอา climb งูมา into แปะไป that แล้ว princess here, and princess will revive, and will we be seeing that เอสเซล Colink Zelantis OTK here? Is this just enough, or is it not? No. It's 2/7, 3,000, and how much attack does Ash start with? Because it gains 1,100 from the field spell, right? Yeah, these little weenies get absolutely huge with the field spell, but ตอนนี้ยังไม่ 57 ตาย plus ครับ Ash is 12, I ขาดนิด believe, not นึง quite enough ขาด yet. 300 Ash starts at 12. It goes up to 12. Oh, is it only? Is that small to begin with? ขาด I นิด think นึง so, อะ yeah, it should be like 200-300. ไม่ตาย Looks like we're just attacking เมื่อ for กี้ a เขาเอา little งู bit of แปะ damage งู here, กัน not actually เผื่อโดน gonna อุก close กาบาต out the งู goal จะได้ดัน just ขึ้นได้ yet เทิร์นหน้า from Matthew. เขาเผื่อโดน Big อุกกาบาต hard ไปก่อน drawing the Poplar. Both of them has ยังไม่ kind of ตายแต่ really ก็ good ability ส to ภาพ put หนักครับ extra materials onto the field. เพราะเทิร์นหน้าก็ไม่น่ารอด Although you know, Ray's Ah. bit worse. แอมบูเวลเหรอ More เรตติ้ง Poplar. ฟินิกซ์โอเค Yeah, จัด that ไป is ครับ unfortunate. But there is a Stellantis. little bit of recursion available potentially if we draw Stellantis any effect. kind of starter card. I did see มา Tearlament's, Okay. Sorry, not Tearlament, Primeval สวยๆ Pawn หมอบ and หนึ่ง Pearl Rhino. So that is a แล้ว way ไหน to get มานาโดม to เราเลี่ยม Visas, ฮาร์ด but เลี่ยม does หมู need เลี่ยม another กาย kind of เลี่ยมไก่ piece. ยังไม่เจอเลยตอน Can't นี้ do anything with just Visas. Maybe ขออนุญาตลงเลี่ยมฮาร์ด Or นะฮะ other แปะ Visas ฟิล in ส hand. แก Okay, ฟ we ลอ have drawn the other field spell. That's good. So this is Reichphobia, allows you to search out เดี๋ยว Reich ต้องมาดู cards. ว่าการที่ Snake Eye เอาไม่ตาย There's เนี่ย gonna be something at least here. จะมีผล So เยอะนะ two card combo potentially initiating with the เอาไม่ตายนี่มีผล with เยอะ Visas being searched from the other field spell at some point. And I คือ don't ให้ think โอ we กาส really เด็ก have คอมโบ way- อีกเทิร์นหนึงเนี่ยมี a ผ lot ล of เยอะมาก ways to disrupt actually on Matthew's side here. Did we whiff game อัน potentially? นี้ normal เสิร์ Taking ช down to เวทชุด 400 here. Yeah, Doesn't ไม่มีอะไร actually แล้ว set up ให้ much เวทชุด disruption except Princess. Yeah, I'm a little ยังยิงไม่ confused ได้ by that because there's no แต่ anything. ใบได้ โอเค All right, here's Infinite Impermanence on แล้วใช้ Reichard. Rise Phobia ไปแล้วด้วย So here we see like the power ก็ I think, of the Manadium deck when one of your effects ไล gets ท์ฮาร์ดเสิร์ชได้ negated, แค่ you ฟิล can use แต่ that ฟิล thing แปะไม่ได้แล้วครับ as a link material. เพราะฟิลใช้ไปแล้วอุ้ยยิง ยิงเล Okay, ย opting to use the ยิงทัน Princess ที here on the Oh, Light เจ็บ Heart.
So we do get the added field spell, งู but it ชุบ is ส once อ per ง turn, so that isn't going to be much value. And I think the most important thing as well is เดี๋ยว like เจองู once ชุ you บสอง remove like that normal summon ใช่ kind ครับ of ไม่มี body เทนไปครับ from Manadium, it's hard to keep extending. Typically, you can like chain something like Rhymeheart, which we didn't have. You can summon Meek, but we don't have the correct หนึ่ง Visa เสิร์ช stats สอง on the เสิร์ field ช here. So removing those bodies is actually huge because after your normal summon is removed, it's actually quite hard to push. So มาเจสิงคอน it's going to be a little bit rough here as we ออ resolve ปูลัส this ไม่เสิร์ชแล้วครับเพราะหมด merge เด็ก to ละ revive two เสิร์ช and ไปได้แล้วหมด get เด็ a ก search, multiple searches. Quite clutch as well. You can put all of your small level 1 monsters in attack mode thanks to your own field spell. Because otherwise, if you put all your monsters in defense mode against the Reichphobia, they can get a free draw. Or, yeah, the destruction effect. Talents is going to help here. That's something. I think Ray's going to want to draw. พัดยึด actually ซีแลนติส stealing the Zelantis here. Wonder what we'll do with that. If there's any neat plays you can do in Manadium with this. I'm a bit. If you use Zelantis, does your opponent get it back? Good question. I think it comes back to the field that it was originally owned on. Well, not originally owned on, but the last place it was. You'd think I would know this with rulings with Farfa. Banishing a monster until the end of the turn and then returning. I do think Ray would be able to bring it back here. But it looks like we could just be using it as fodder to get this VSAS down. Yeah, it can be a little แปะ ฟิล complicated. เสิร์ชวิซัส Things like this, because most Star effects, if you Frost. banish it and then summon it again, it would reset it. But I think if you banished it and then summoned it again, it would วิ definitely go ซัส back to ยิ your ง opponent in the end. ซีแลน So ติส taking control is a bit of a weird kind of โอ mechanic. เค that you ซี get. แลนติสล่วงไปแล้ว Well, we're not going to find out today because Visa Starfrost will be destroying the Zelantis we steal to get itself onto the field. And now ได้ because we Vicious control as allow Visa ครับ Starfrost, we can actually bring back life แต่ว่า from ชุบ the ลิงก์หนึ่งมาก่อน graveyard. And that's going แล้ to วก็ give ลิงก์ us ส a อง little bit of extension plays because I think Cross Sheep into Astrolaud is most likely our next อุ้ยสเน็ก step อาย here. จะแพ้แล้วเนี่ยเอาไม่ Brings ตาย down เทิร์น the แรก potential rulings with ปัญหาเกิดเลย opportunity. เอาไม่ตายแล้วปัญหา Sadly, เกิด not one for this round. เหลือ here, as 400 Ray is going to be linking off, and I would assume the Cross Sheep is okay. No, we're going to go for the SP Little Knight. That's going to banish a card, and Princess might be a good target. Flamberge is also a good option, although we have 2 in circulation, so it might not be that เทิร์น strong. นี้สเน็กอาย here. รอดแล้วครับ ตีตรงไม่ได้ It gets rid of the Princess. ใช้ and SP the ไป Group ตีตรง only ไม่ได้ will play 1, so a little bit of recursion disruption. อันนี้ก็น่าจะต้องเป็น Vicious as Forget, round Ray is like really low on life, so we need to เอา make มา sure ยิง that we don't โอเค we either close out มู this วิ game ซาร์ดกับมอน or แสงมืด set up in such a way that we can't just immediately lose to battle phase attack for just 400 damage. And There's closing the ยิง out ได้ the ใบ round หนึ่ง is gonna be ยิง quite มาตัวหนึ่ง difficult when you've used the เอเซล effective ล่วงไปลูก SP. จะยิงเอเซลครับ Oh yeah, ลิง that's คู true ริโบ actually. แซก Yes, หล you บ can't attack or you can't do any แซ damage. กหลบแซกหลบ You can't attack directly, isn't it? I think you can, it just doesn't do โอเค damage. แซกหลบ But that Link Karibo actually putting in a little bit of work here as Astrolaud แหม targets the แซกหลบ level เสร็จปุ๊บ 1 dodging. โอ้ยไม่ดอทครับ And then ปล่อย bringing ปล่อย out the ตายแล้ว Pyro ชุบ Phoenix เลจิง as ฟินิก well from the grave here. So หนัก this ปล่อย is, ตายแล้วชุบเลจิง quite ฟินิ a กเนี่ย lot หนั to ก still fight through. Yeah, I mean, a lot of recursion is gone for Matthew, so the princess. is เพราะมอน gone, ไฟตายได้ชุบจากหลุมครับ But again, well, I suppose once your opponent's โอ้ already down to ย 400, แล้วหลบด้วย maybe done. จะตี Yeah, ป๊อปปูลัส it's quite a hefty amount of damage we've รับ taken รับ here. ชิวชิว And we are going into the battle phase, so it doesn't look like we're going to set up too much เล damage, จิง but ฟินิก and Ray แล้วเข้าเปิดวันเต็ดก็ไปแล้วครับ is เจอกันเกม unfortunate. 2 Sometimes that เจอกันเกม2ครับสุดหล่อ here looks like we're going to go King Sarcophagus มาแล้ว discarding Obsession. แปะลงศพ Position does have its graveyard effect, right? So Yeah, banish it to, I believe, special summon Visas from hand here. Then we're Yeah, discarding exactly. Kalarian เจอกัน looks ครับ like ผ to ม get อย่างนี้ the next แปะ Horus ลงศพ monster ทิ้ง onto the field here. That's gonna be โม่ happy. And yeah, this is exactly โม่ what you หนึ่ง mentioned โม่ beforehand, ลิง right? You have an ลิง instant กระโดด rank 8, you haven't committed เอ็ก to ซี your ด normal แรง summon, 8 2 ตัวครับ and if you're discarding Kalarium, that ทำ tells เป็น you that Galaxy Ray Eye probably 4 ต already ลอด have ครับเนเกต something. เอฟเฟกต์มอนเตอร์การอุกกาบาต Yeah, to keep comboing มา with แปะ here, there's ฟิล the, ล extra copy in ำการ hand. อุกกาบาตเสร็จแล้ว Kalarium ล gonna get ำพอรัดคือเอามา Reinhardt. กันอุกกาบาตครับ And then from here, if we Okay. also have another ไป combo piece like any other field ลุย spell เลย or Visa อันนี้ Starfrost, ตามสูตร this แล้ว is going to be a really เลี่ยมหาเสิร์ช terrifying มิก field here. is Obsession in the grave ต้อง kind อิ of มเปอร์ enough to do all the comboing you want? You need to already like have hard draw on one of the pieces. อุ้ยไอ้เหี้ยเนี่ยแรงมาก Gamma is pretty strong เอา here. แล้วไอ้เหี้ยเนี่ยแรงจริง This ครับ is a bit of an โฟตลอด odd เอาไม่อยู่ครับ situation. มันเนไม่ทำลายครับ Lord needs a galaxy monster specifically as a material to negate and เชี่ย destroy. But if it doesn't have a เชี่ galaxy ย monster, มันเน it ไม่ทำลายครับ negates. And Gamma ไอ้ is เหี้ยเนี่ย not แรง on จัด the turn. ถ้าเนฟรีครับแถวบ้านเล็กเนฟรี Matthew can เน actually ฟรี use ครับ this Gamma again later on. มันเนไม่ทำลายครับ
provided that no other monsters hit the field, but you know, very unlikely. When คือเนได้2 ดาวแต่ว่าตัวหน้าจะโดนอยู่ดีตัวหน้าที่เป็นมอนกดเทคจะโดนอยู่ดี he's reading gamma just to double check that it actually isn't once per turn. Yeah, I mean, ไม่วันper turn ครับแกมมากด20 รอบก็ได้ครับกด20 รอบก็ได้ครับแกมมา make sure you resolve a really important monster. อิมเปอร์ด้วยโอ้โหแถมไอ้สัตว์แถวบ้านเล็กแถม Gamma and Imperm is huge here. เฮียแถวบ้านเล็กแถมครับ Photon Lord negating the Gamma. The Gamma resolves ล่วงเลย to negate and destroy the ลูกพี่กูล่วงเลยครับ body, and then from นิ่งเลยครับ there, เลี่ยมฮาร์ดกู I mean, again, like I เจอโรบัตโต mentioned in คาร์ลอส game อีกแล้ว 1, if you don't มี stick แถม with ด้วย all ประเด็น someone on the field, it's really rough from Vanadium because generally if you get hit with something แล้ว like นอร์มอน Imperm, แล้วผ่านอย่างเดียวครับมานาเดียม sometimes keep extending and playing with Visas and Meeks. ชิปหายแล้วเพื่อน Body, the summoning condition มาอีกแล้วแม่งจั่วพัดด้วยโอ้โห That's exactly what happens จัด here. ไป Set and pass. กระโดดเดียเบลโชว์1 ที 1 สเต็ป one card to force out the Photon Lord, and then the talents is going to activate. Yeah, this is pretty grievous here as we อุ้ยแม่ง begin โดด with จริง Black Star discarding the wanted, and I guess like you just have to decide what you do here, right? You know there's เรียบร้อยครับ the ability to negate โดดจริง once ครับ and only once. ไม่เคยแกล้งครับ But if โด you're ดจริง Matthew, you should be pretty happy here because you're you know that you've got that น้อง talent ไซเฟรมชนะทุกสถาบันครับ insurance on this play. ฆ่าเลยไกปูเพื่อน Alright, ลา setting ก่อน the มานาด ritual ม send with เจอกัน the ทัวร์นาเมนต์หน้าเด้อ Star here from the deck and แพ้แล้ว then เนี่ย send อั to นเนี้ย special if we don't already have access to a normal summon. ถ้าไม่มี looks air like แพ้แล้ว that's เนี่ย what we're doing here. Excel Here we go. Here Sir. comes the Ash. Yeah, Ash on summon effect to เสิร์ช search. ได้ and that is เสิร์ช exactly ได้ what Matthew will do here. Ray choosing to hold โด this ด Photon ได้ Lord. เขารอนี่ Excel สเปรย์แฟม The เบิร์ดครับ Photon Lord, ใช่ you ครับ can just use it a couple of times even. I would assume you can just It just Photon needs Lord one as again. well. แต่ว่ามัน you know, ไม่ทัน as แล้ long ว as you have เพ the ราะว่า material for it. เต็มสูบครับ Probably trying to save ฟิว for แปะ like แปะกระจุยแล้วตอนเนี้ย when you like use the send effect potentially of ฟิวแปะ Ash. งู Because again, it's really powerful when you have a galaxy under because it destroys. So negating and destroying Ash is good, but if you're just negating it, it doesn't feel as impactful because they still have the secondary effect available to them. But it's still not going to be, I suppose for Matthew, maybe just you can แม่ง already ฟิว get แปะงู a copy of Flamberge out of your deck with the นี่ไง field spell. So then you can kind of maybe link ฟิว off แปะ Templar งู and ครับ then คุณ you ผู้ชม have a couple of things to bring back for Flamberge. ไม่แกล้งไม่แกล้ง Yeah, มาจริง They'll still get to send a Flamberge to the grave. Yeah, Matthew going for the Flamberge onto the field here with the แล้วไป Divine ลิงก์หนึ่ง Temple, so ลิงก์โบ that's going to be Nibiru proof Oh. as well potentially if he's scared of that. But looking like we're going to use that secondary Ash effect to special summon from the deck here. ชุบ And ส I อง think maybe Ray might be holding off for the. เชน1ชุบไม่เล็งเป้า2 ตัว actually. โอเค I was gonna say like you กัน can แต่ว่า negate the Flamberge in the grave, but if อันนี้ you're ได้ชุบอยู่ using ดี Chain Link 2 Oak, then oh, we're not using Flamberge. Do we not have the materials? We do have the materials in the grave, right? One of these should have resolved surely, right? Did we Yeah, just? I'm a bit confused. Like definitely the Oak activated, but Yeah, so you're gonna go Oak and เขาไม่ได้กด Flamberge, take Oak both of them activate, and we used Photon Lord to negate something, but something hasn't triggered here, yeah, I kind of unless we assumed- just didn't use one of them. Yeah, because I guess the point of making the Linkaribo was just to have the extra fire in the grave for the Flamberge, but โอ้โหชาเมอร์มืดสนิท Okay, well, oh, Dart Monster. Toga The Horus Hime. monsters are indeed. Mood So Dart Sanit. gets to keep climbing here. แถวบ้านเรียกมืด And สนิท that's ครับ Princess bring back Flamberge. โอ๊กยังไม่ได้ใช้ Oh, เทค gonna bring ชุบ back Oak actually. ดี Okay, so yeah, I guess Matthew actually didn't use the Oak. ใช่ยังไม่ได้ Just ใช้ used เทค only Flamberge. Flamberge was negated and ซี then แลน saved ติ the ส Oak เลด for จิ้ง this ฟิ exact นิก opportune time. And ต now า we just ย get to go for the Zelantis. ตาย Zelantis. ตายเลดจิ้ง turning ขึ้น everything ต back. าย Triggering the Princess. Bang, Princess bang. destroying both here. 3 ตัวก็ 8,100 แล้วครับ And then ยิงไงก็ also 8,100 triggering อย่าง the ต่ำ Pyro Phoenix. เข้าแบทเทิล And, ยิง yeah, 2 เออ just จ้า gave a wow. ระเบิด well, that was a very clean finish from Matthew there. You can ระ tell เบิ he- ด Here with Cash Tira. So เฮ้ยโอ้โห dice roll really important in this matchup here. Curious อั to น see นี้เรา who's ดู going มา to สเตอร์ด้วย be กันอยู่หรือเปล่า taking this one because that's going to be a คา significant ชาเจอ advantage สเน็ก in ไอ this ครับ matchup, but กูนึกว่าจะเล่นมาสเตอร์ดูเอลครับ แต่คาชาไม่มีอะไรฮาร์ด for นะครับ losing the dice roll. แต่ But ชนะมา one thing 6-1 that นะครับผม I, สุด big ยอดเหลือเกิน monsters you can summon, they all replace คาชาไม่มี themselves. อะไร There's ฮาร์ด a lot แต่ of มีเฟ pressure ลเลีย to summon 3 ใบ just ครับ one ผม card. You don't need to do a lot. So ไม่ if มีอะไร your ฮาร์ดแต่มีเฟลเลีย Fenrir, 3 ใบ for ครับ example, gets ใครเริ่ม negated, ก่อน You're not really too unhappy about that, right? It's Okay, taking a จบ card out of your opponent's hands.
Well, Imper, Robert is going first here as Bonfire. Imperm in response to the Snake Eye Bonfire. Ash, but we're just going to Bonfire for the Poplar regardless. So, เรียบร้อย feels a bit rough here because you can essentially just do ปก the ติ exact same อิม thing เปอ as ร์ you ก็ do ชนะแล้ว anyway. นะครับ As อิม we เปอร์ add เอเซล Poplar, เนี่ย reveal แต่ว่า the ถ้ามี current บอน effect, ไฟแล้วก็ไม่ special ใช่ครับ summon, that's going to get you the มี Sinful บอนไฟ Swells ก็บอก or เท่าเดิม the ครับผม Divine Temple, which Yeah. is Third a great field. way to keep pushing through Nibiru. อุ้ยสอง And ด that's อก gonna เลย be เหรอ Ghost Mourner อันนี้เจ็บ as ปะเนี่ย well here. Okay. สองดอกเลยเหรอ Changed the line a bit slightly, being hit by อันนี้ Infinite แรง Currents, แรง 'cause แรง The usual อัน line นี้บอด if you นิ่ง didn't แล้ว get hit by Impermanence would be to เฮ้ย search นี่ for ทำอะไรไม่ได้ Voicewell เลยนะ and then use that Ash effect, but you can't use the Ash effect after Impermanence, even if you have the Bonfire to get the search that was gonna sort of เจ็บ replace the missing เวทสเปรย์ของฉันหายไปแล้ว You really need like wanted to keep playing here. แม่งเอาไป as สอง you ดอกเหมือนกัน mentioned, Imperm is really clutch because it stops the second effect of Ash. ไม่เป็นไร from SP working จะช่วยเราเอง here. So it's gonna go ใช่ไหม into เพื่อน Kuribo SP ของเรา and does choose to SP ที่เราภาคภูมิใจ spell trap zone. แล้วก็โดน Yeah, you กระโดด can't เฟ really เลีย keep ตีตายก่อน going ตัว here. แรกเลย SP ของเรา Use the Snake Eye Ash to send itself. นี่ครับ Sorry. to SP late ผ่าน summon into an จัด SP. ไป Is that gonna be the end of ขอ the move turn? ด้วยใบหนึ่ง An SP. เผื่อโดน Ghost Ogre Yeah, it's not ideal, but it's all you can really do if you don't draw the wanted ชอบ by จ a ริง Bellstar once both of these snake ผมเห็น eye monsters ทำทุก are คน stopped. ไอ้เหี้ย Yeah, SP just does so little against Cashier ชอบ monsters, จ right? ริง 'Cause ๆ they're มูฟ all เล่น bigger than it, you just summon one attack. เผื่อโดน Or even Ghost if the SP Ogre gets, like forced out, then it clears the จะ field ได้ for แบบ other Cashier ไอ้นี่ monsters หน่อย to come นะครับผม into play. ชอบ Alright, ชอบ well, กด Michael เล่นนะ is ชอบ gonna นี่ไง กระโดดเฟเลีย win จริง with อย่าง a ที่บอก Fenrir. ตีตาย That's one เข้า of the pattern strongest cards you can have in this ไม่เข้าก็ได้ format in general. โอ้โห going รีบ for ไป a เนี่ย normal summon Ghost Bell, รีบซะด้วย trying ครับ to do a, เฮ้ย synchro รีบจริง summon, and does indeed เฮ้ย go for รีบ the จัด bar on the floor. อืม Yeah, there it is. Maybe we've got like a birth in hand to be able to keep pushing. มีเบิร์ดครับเล่น Normal summon has been used, but we can bring back the Fenrir. เบิร์ดชุบมา Yeah, this feels a little bit risky maybe, because obviously the idea is the Baron de Fleur is going to negate the SP, but then if there's an effect veiler or an Nibiru or something, you're not going to have any. แต่ว่าด้านบนเล่นแบบไม่กลัว3 ใบบนมือเลยนะของอีกฝั่งอะ Yeah. คือเล่นไม่กลัวเวลเลอร์ไม่กลัวกบาทไม่กลัวคือแบบคือ all in อย่างเดียวเลยนะ I think it's good enough here. I mean, a Theosis as well would be really crazy, and I think Robert is just deciding if he has anything to อ๋อแล้วก็ตี stop before the entering of the battle phase here. Nope, doesn't look like it. SP is going to get run over. Take some damage here as well from the Fenrir, and also notably, 2,400 Fenrir banishing the Poplar face down is going to be a little bit important because we don't have ใช้เวททีหลุม kind of หาย free 3 ครับ fodder to be able to send with any เวท1 ใบหลุม kind หาย of 3 ใบครับ follow-up Snake Eye, for example, but it looks like that is ก็ปกติบ้านเขานะครับ here for Michael's turn. No มันเล่นกันอย่างนี้เลย back looks like just doing some good old damage and ถ้าไอ้ no, พวก there's more. ถ้าไอ้ Okay, พวก we've โจ got ชัว Rise ไม่เล่น Heart อย่าง in งี้ hand here, special summoning itself and banishing from the deck. It's going to set up Unicorn potentially as well as nice follow-up. Actually goes for Birth here. Okay, interesting. Then you also get to hit 3 cards off the top of your opponent's deck randomly. Oh, I hate it when my opponent does that to me. ยังไม่ได้ I'm กด always เฟเลีย thinking, เสิร์ชเลย "Don't ปะ get the cards that I need in my deck, please." Yeah, lots of อ๋อ engine ลืมไปไม่มี requirements อะไร that you ฮาร์ด could นี่นะ potentially run into, so sometimes เรา you เรา can ทำแชงกิล่า get a ใช่ไหม little bit อัน lucky นี้ in that regard, but it is level โอเค 7 now, so we can go for an ว้า Exceed play. ไม่มีอะไรฮาร์ด And what are we going to see เศร้าจัง here? I'm a bit confused how that SPเป็นไร just Shangri-La like never Shangri-La got activated. โอ้ยเฮียนี่ใครเนี่ยไอสัตว์ It's a bit strange because there was some What the fuck is that วะ here. Michael could have played around it just by going straight to the battle phase with the Fenrir for หุย example. ลิสวะ We've got the Gradial, I believe her name is. Yeah, Yeah, we were just looking Harmonizer. this up before. It's like a DD He Pro on must be fighting. legs. Yeah, Much you like can attach things from your opponent's graveyard, which is going to prevent any kind of follow-up, like for example an Oak, which Robert does actually have in his เอ hand. ฟเฟกต์คืออะไรอะ But also, you know, has a little bit of utility. เอาหลุมอีกฝั่งมายัดไส้ You can steal หรอ things like the Princess. ถอด1เอาหลุมอีกฝั่ง but มา actually ยัดไส้ also go for the Karibo here instead. อ๋อ That's quite fun that you detach a material. but Number then อะไรไม่รู้ you replace the material that you just detached. Rank so 7 you're never going to run out of materials on it. Yeah, that's very true. So Robert does have a 1-for-1. เอฟเฟกต์คือถอด1เอาหลุม It's อี a กฝั่งมา nice ยัดไส้ little extending play potentially into another Ash if necessary, and just trying to decide what the best way to sequence is this because we do have a Baron to contend with, and of course the แต่ attaching ถอด from 1 the เอาลิงโบ graveyard มา หรอ that Gradial can do as a quick มัน effect. คุ้มเหรอวะ Yeah, we're not going to have. แปลว่า any มือ Cashier น่าจะมีเวล monsters เลอร์หรือใบ in ใบ the นะถ้าเอาลิงโบ side, มา but อย่างนี้ เพื่อ I think Michael's การ feeling ไม่ให้ very เขา okay แซก at the หลบ moment. นะครับ
Yeah, any spell and trap that gets activated as well is going to trigger the birth to banish face down, which is also pretty ถูก powerful. ต้องแน่นอน Deleting the graveyard can be pretty strong into Snake Eye in its own บา right. ลอนเลยด้วย Well, you need a cash gen master for that. Oh, you have to control one? Okay, sure. บาลอนเลย Yeah, ด้ that's วย fair. But yeah, the continuous birth is just such a good grind game tool, allowing you to bring back things like Fenrir and keep, that อย่าง resource ที่บอกนะครับ เวท going. 1 ใบหลุมหาย And infinitum, as this Poplar is negated by Baron and chooses not to use the scaling. We're going to go 1-for-1 pitch Flamberge. Oh, that's really powerful. Does 3 มีเชน Flamberge... บล็อกไว้นะตัว I นี้ think can you not chain to attach the Flamberge and that would prevent it from activating? So I believe Flamberge has to special summon exactly 2. Oh, so that will do the trick either way. I think so. So it means that even if you attach one of them, it won't get the second summon. I guess we'll find out here as we use the Gradial here in response to probably Chainlink 1, Ash Chainlink 2, Flamberge being discarded. แต่ถ้าตั้งบอร์ดแบบนี้ไอเวทเบิร์ดมันจะกดเทคไม่ได้นะไอมูฟ 3 อะ Here checking the grave. อืม The Gradial is going to activate. We don't want to put the Link Removal คือเวทเบิร์ดจะไม่ได้มูฟหลุม 3 ไปเพราะว่าเราไม่มีบอร์ดมีคาชาเลย the Rise Heart underneath it to be able to do that. แต่ไม่เป็นไรเอาอีกฝั่งมายัดก่อน Poplar here. Oh, okay. Puts back theคือ Link Limbo. Karibo. Interesting. What else is underneath ทำไม it, วะ Rise? ทำไมถึงคือลิงโบให้วะ Does it have some like protection effect based ใช่ on ครับ what บอกไม่มี it คาชา has under it or Might something? แล้วทำไมถึงคือ relevant. Link Kuribo Yeah, ให้ could วะ be. Might need the main deck monster or something. I doubt Oh. that though. But here we go with the Snake Eh? Eye Ash resolving. That's going to be Poplar. Oh, เอ so โต I guess Robert must be playing 3 Poplar, right? อืม Oh, maybe that's ทำ the ไม third กัน one, นะ yeah. Yeah, okay. ทำไมกันนะ Sometimes players are opting to play just 2 copies, but the third one here is actually going to be super relevant. อีกใบมันไม่อยากถอดขนาดนั้นเลยเหรอวะ From the as we get to add it and then special. ไอ้ไลท์ฮาร์ดมันไม่อยากถอดขนาดนั้นเลยเหรอวะ plays here. คืนให้ซะ Baron ด้วย has of course used the effect already, so แล้ว Michael might นี่ need ไง to คืน try ให้ and see if there's any ขอบ other คุณ disruption from the hand. ขอบคุณ We use the normal summon. คืนให้ขอบคุณ Our normal summon? Yeah, we normal summon Poplar. โอ้ no หมายเฟน Alright, Oh, so no. the Snake Eye Ash will be sending the คืน Poplar ให้ that ครับ has placed itself. That's going to get you เป็นไงล่ะ คืน Flamberge. ให้ And เอาแล้ว Flamberge คืนให้ is แฟมเบิร์ด a little มา less แล้วตัว intimidating. 2 เพื่อน So because we activated the Gradial, I'm realizing มือหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย that ฮะ Robert must not have activated the Flamberge. โอ้แบบ right? นี้ตั้งแบบนี้ยืนยูนิคอร์นยังยืนเฟลเลียยังเก่งกว่าอีกอะ Okay. Well, I don't know why. But else. we Yun- attached the Link ยืน Removal ใน instead of เฮีย one. แชงกิล่าเฟลเลีย Yeah, ยัง we เก่งกว่าอีกครับ attached Link Karibo last turn. ยืนแชงกิล่าส I เปรย์ think เฟลเลียยังเก่ง actually yeah, true, the true, true. reason he's left the แล้วพี่ Rise คือ Link Heart Kuribo under ให้ the ด้วย Gradial ใจดีเหลือ is เกิน pretty sweet actually because it stops ไอ้แฟมเบิร์ดฝั่งล่างมันใช้เทคชุบยังเนี่ย มัน that's น่าจะ right, ต้องใช้ because แล้ว he เพราะ is อีกฝั่งมัน venting ถอดแล้วก็ the, ดึงยัดไส้มา ถ้ายังไม่ได้ใช้นี่อีกฝั่งพลาดเลยนะ That's ฝั่ง actually ราชา really พลาดเลย yeah it's really important to keep a fire monster out of your own graveyard. See here, Robert is thumbing through. เขาไม่อยากถอด trying to decide where อ๋อ we ผม send รู้แล้ว เขาไม่อยาก here. ถอดไฟเพราะกลัวชาร์เมอร์ไฟ ก็เลยต้องคืน Link Kuribo ให้สินะ Baron or โอ้ maybe- ยเฮ้ยชีวิตเศร้าเหลือเกิน Oh, so the Gradial's แต่ gonna สุด go ท้ายก็โดนอยู่ to ดี the to the strike up card zone โถพี่ anyway. Yeah, now we have a fire there as เอา well, แล้วไอ้ so สัตว์ we can keep โดนอยู่ดี extending ครับ Nikita if we'd like. It's gonna ไม่น่า allow us เล to ย access พ่อ the princess too. แต่พ่อถอดลิงโบคืนให้เขา Yeah, ก็ that's เท่ากับ really ว่า important. แปะ Once ฟรี we get แถ that วบ้านเรียก princess คอร์ส into ฟรี circulation, it's really, really strong. Wondering what we're going to do about this Baron, because we still need to try and eliminate it, but also like the birth is going to be really strong follow มี up. เทค So ก๊อปท่าซ้ำไม่ Robert ตอนแรก has a อะ bit มัน of มี a ไฟอยู่แล้ว fast ตั้งแต่แรก ahead อะ of เพราะ him มี trying ไล to ท์ deal ฮาร์ด with 2 monsters as well as the potential แต่อยู่ๆมันก็ recursion ถอด from Michael. มันก็ถอดมืดคืน Let's ให้ see if he can coordinate this. เพราะเขาไม่อยากให้โดนเขาไม่อยากโดนชาร์เมอร์ไฟครับ ตอนแรกอะมันมีไลท์ฮาร์ดในไส้อยู่แล้ว Turn ไฟ 5 อะ of มันกันไฟ Michael ได้อยู่แล้ว as we link away, and we are indeed gonna go for that Hita. เขาไม่อยากโดนชาร์เมอร์ไฟไงแต่ Charmers ว่า have just been โดนอยู่ like ดี so เพราะว่า strong over the years, and especially in this format. เขาลืม Hita, เขาไม่ได้ลืมหรอกเขาคำนวณพลาดครับ able to bring out lots of มันโดนไอ้นี่ไง fire monsters, most โดน notably Ash Blossom โดน as one ลิง of โบ the แซกแล้ว popular, แปะ แล้ว targets เอ for เซลมันลากได้เลย เพราะมันมีคอร์ส I mean, ฟรีด้านหลัง Hita recently ตัว has หนึ่ง just been an unbelievable ที่ card. ไอ้ป๊อปปูลัสมันมาแปะฟรี Allowing just any 2 monsters ตายแล้วนะอันเนี้ย reborn summon from your opponent's graveyard. โทกะซีแลนติสเลด With จิ้ง always ฟีนิก fire ตายครับ monster, as you said, with ยังไงก็ตายครับ Amazon. Or in this case, เล่นยังไงก็ตาย Kestrel Rise Heart, but there are so many เฮ้ย แต่ต้องมีมอนตัวหนึ่ง between Snake Eye and น่าจะไม่มีอาจจะไม่ตายอาจจะไม่ยังไม่ตายครับ very ต้องมีมอน clutch แถมมาอีกตัวหนึ่งเป็นคอร์สให้ยิง Alright, we do have a princess here, and now Robert is just deciding what we're gonna bring out from our graveyard. It's a very, very sort of delicate point in the duel here, because this is going to be the make or break if we can actually prevent
the clapback of Michael here. We're not going to be ending the duel with an OTK, but trying to put up enough so that we can actually prevent that follow-up here. ยัง It's ไม่ gonna be ตาย super important. Yeah, we need to มันต้องมีมอน answer ตัวหนึ่ง this ให้ยิง Baron ครับให้ยิงสุ่ม and the birth and hope nothing else ถ้าไม่มี appears มันจะไม่ได้ now มันจะ and the มันจะ next ไม่มี turn. มอนไฟให้ยิง Feels ตอนแร like ก a ต้องมี heavy ตัวหนึ่ง ask for what's currently in play. Yeah, I think he's debating on going for the Phoenix into Zelantis potentially. Although Zelantis is a little bit dangerous because it can actually reset the Baron. So has to keep that in mind. โรเบิร์ตอย่าทำอย่างนั้นนะเพื่อนกูขอร้อง How big is Phoenix? 3,000? 2-8, I think. แม่งชเวดากองแล้วไอ้สัสเรียบร้อยอย่านะเพื่อนอย่า All right, so like อย่า it's awkward, right? Because we Yeah. can OTK, but I just don't know if it's possible. Robert. Baron, right? Because correct me if I'm wrong. Baron is one point on the field. Yeah, but it doesn't get set. แล้วจะยิงใคร Oh, of course, you just มัน set เป็น it. ธาตุ No, น้ wow, this is actually ำอ๋อ good เอา game, มาตี right? เฉยๆเหรอ Oh, no, โอ 'cause เค you need, fire. You ตก need กระ some จาย Oh, noise he needs or- fire to be able to trigger the โอ้โห princess. แต่ไม่มีมอนเราไม่มีมอนไฟเลยเธอหน้าเราทำยังไง Just เพื่อน attacking over the Baron here. And yeah, just pass his turn. Yeah, so we didn't have a way to trigger the princess to go for the OTK there. But that's just not going to cut it, is it? 'Cause Yeah. birth is still เบิร์ด there. เพื่อนกูว่า That's what I'm แปลก worried about. Oh wow. ๆโอ้แล้ว yeah, ยอม we're เลยครับ actually gonna pick up นี่ here ไง as ไอ้โรเบิร์ Robert ต realizes เพื่อน that รัก there's just too much follow-up. จบ So เลย that is it for game number. Designator, so โอ้เบิร์ด Let's begin with game number 2 here. All right, so I was gonna note that Robert ไม่เป็น actually ไร has very little in the way เอา of ใหม่ reverse cards. ขอใหม่ So there's sometimes like situations where against specifically Cash Tira, it's sometimes better to go second. เดีย It เบ looks ล like we haven't actually done that. Now Imper Robert ครับ is obviously gonna just choose to เห็น go ไหม first. And ผมไม่ต้องดูผมก็ Imperm รู้ also being met here, that's pretty strong. was that an oak in her ผ่าน hand is not what you want to see. ผมไม่ต้องดูผมก็รู้ครับ There's an oak, a talents, SP ผ่าน and another Dival โอ้ Star. ไม่มีเพื่อนให้ That ชุบ doesn't seem like yeah, it doesn't seem อุ้ย like much. แอชเหรอ And the อุ้ย Ash แอ comes ด down as แอดนี่เสี่ยง well นะ here. That's huge. เสี่ยงนะแต่ว่าก็ต้องยอม At least Imperm. you can play เพราะมัน talents, normal ไปแล้ว but normal it ไปแล้วไม่ doesn't เป็นไร make you feel good, but ดูมือ The talent. You talent? แพ้ครับ Oh Opponents no, that's ปัดใครก็แพ้ครับ just in a really ดูมือ bad spot, right? You got Prosperity and the Unicorn. Like, I'm just shocked that you เอาอะไรครับ talented ยูนิ opponents คอร์น have 3 that เฟลเลีย 3 situation. ไม่เฮีย I Bad think nga ka, maybe pe. Robert was feeling like the best thing for him to do แม่งมีหาย was ด้วย to try maybe โคตรแข็งแกร่งแล้วก็จั่ว take ยูนิ his คอร์นใหม่ opponent from being able to play, and then เอื้อ clap back with a one-card combo. ไป Yeah, but that means your opponent. หนึ่ง like, ดอก That's a lot of cards. Your พี่ opponent ไมเคิล has ชอบใจไหม four, หรือว่า or เราไม่เอา you have to hope that they พี่ just ไมเคิล have บอกไม่เอา something เอา on ยูนิ the คอร์น side. เท่านั้นครับ ตามหลักสูตรเท่านั้น Yeah, it's- I guess you have to ask เธอนิ yourself, ตี right, ไม่ if ตาย you ไม่เป็นไร draw with ดาเมจครึ่ง talents, ไม่เป็นไร like, แต่เอา what ยู would นิ you คอร์น draw เท่านั้นเอาตามหลักสูตรตามหลักสูตร in this situation, right? Because you've already used your normal โดน summon. ไม่มีอะไรฮาร์ดครับไม่มีอะไรฮาร์ด exactly. Maybe bonfire. bonfire? Yeah. Yeah. โอเค Or just field spell ตามหลัก pass. สูตรขอตามหลักสูตร เอา Well, ยู in นิคอร์นเท่านั้นครับ hindsight, I suppose it was better เอา to แบบ just ครบ go เครื่อง and try and dig for ไหนดูดิ something here, but we've นี่ไง got เจอแล้ว six for the ยูนิคอร์นของเรา prosperity, and that is ยูนิคอร์น a 3 เฟลเลีย lot of, 3 เราภาคภูมิใจ pieces to เอาฟิลไหม that Michael โลภไหม could use โลภ going for the field spell. โลภอยู่แล้ว จะไปกลัวอะไร Possibly the ใช่ไหม bonus of the, ล็อกก็ล็อกดิล็อกเบิร์ดล็อกเบิร์ดก็โดดเฟลเลียไม่เห็น as ยาก well ถูกไหม here, and โลภอยู่แล้วพ่อบอก good มี for ฟิลก็ Robert ดีใจ here. You can tell from that body มี language ฟิล he's แชงกิ feeling ล่า like ล็อก a ปุ๊บ glove ได้ยิง right เพิ่ม now. ใบหนึ่ง Yeah, I mean, it's sometimes games Unicorn just over so third. quickly, เสิร์ชเบิร์ดครับ and it เพราะว่า just มี does เฟลเลีย go บน your มือ way. There's not too much you can do about it if you เบิร์ด don't เบิร์ด start เบิร์ด weak มัน hand เล and ย you เบิร์ด don't มัน have เล the ย answers. All right, well, ไม่กลัว provided that ไม่กลัว Michael อยู่ doesn't แล้ว do อุกระบง anything อุกกาบาตไม่สนอยู่แล้ว drastic เวเนี้ย here, ต่อยอย่างเดียว it ครับ is quite simple for Kashtira to put up 8,000 into a full ไป clear field. So นอร์มอนเสิร์ช ไลท์ฮาร์ด the extra, the tribute list, จัด normal ไป summon of คุณ Fenrir. พ่อ Fenrir อย่าไป can เกรงอย่า add ไปกลัว Rise Heart can banish, and then Birth can bring back. Do we play Ogre? You did play Ogre. Interesting. Okay. Gotta watch out. อะไร for the ฮาร์ดหนึ่งไม่ค่อยเจ็บ prosperity ครับ there, right? Oh yeah, of course the half damage. Yeah, unicorn. you're absolutely correct. Easy trap to fall into, but I didn't. อะไร think ฮาร์ด it's หนึ่ง like ก็ super ภาพเดิม relevant 'cause ไม่ได้ Robert's ต่างจาก not เดิม got a เลย lot to come back with, so Any psychic limiter removals? Not quite. well, getting the ogre allows you to like เดี๋ยว when สาม you ซัม attack มอน an แล้ว ogre, ครั you can บ look at the top 5 ถามว่า cards กลัว of ไหม your ครับ ไม่ opponent's กลัว deck อยู่ and แล้วครับ banish one, so you can kind of choose a little bit. Bandit what they're ครับ gonna draw next turn as well. Yeah, Bandit that's actually Ogre ครับ important. เราเล่นแค่ That's 4 ซัมมอน actually ครับ over เราไม่ there. มีอะไรฮาร์ด You ครั play บ pre-prep as well? No, pre-prep. พี่เล่นแค่4 ซัมมอนแล้วก็หมอบกับดักแล้วก็ตี Well, ตี the ตี main เนี่ย deck นะครับ can เอา have ตัวใหญ่ some side out ไล่ in ตี a เอา second. Yeah, that's also Ogre potentially, third. true. All right, that is ก็เล่น quite แค่ a นี้แหละ significant amount of เฮ้ยพี่ damage ตี on ก่อน the ตี field ก่อน here. เดี๋ยวโดนกูบาดตีไปก่อน Remember, ตี of ไป course, ก่อน prosperity was ตุ๊ด activated, so that's going to be
ตุ๊ดตุ๊ด half. แต่
แต่พลังเหลือครึ่งหนึ่งครับ It's not กด quite ไหกดไห 16,000. It's not far off. It's quite a lot. It is a lot, isn't it? Because they're all ไม่ตาย getting ไม่ตาย what, ครึ่งหนึ่ง 400 each. หารครึ่งไป So they're quite big. Yeah. Ôi, theอะไร field หา spell's ศูนย์ putting ย่อย in a เด็กเลย decent นะ amount of work here. Gonna chip away อะไร quite หาศูนย์ก็ภาพเนี้ย from the life points of Robert, แต่ who's แต่หนักกว่า sitting นี้นะ at just a little one เพราะว่านี้ card ยู in hand. เฟเลีย He's gonna lose a card from his extra deck. 3 โทกะ Off บิน the top of his deck as well. อุ้ยซีเลนติด Zelantis, good choice. Sometimes people ถ้า go ใส่ for โทกะ the 2 ใบก็ต้อง princess, ซีเลน but ติด in a situation like this, Zelantis is probably the only card that's really threatening you going second. Yeah, can set all of your monsters, which is, you know, Kashtira hates that, so they're just like, get it out. เรียบร้อย Reminiscent of Kashtira format. ตีดู It is ดู indeed เรียงกองเรียงกอง No? ชเวดากองครับ Summon เรียง effect กอง that ครับ gets used. เปิด You ท็อป get to look 5 at ให้ the ดู top 5 cards of your opponent's deck. You also, I don't think you actually get to. No, you don't get to see. Yeah, that's the funny Yeah, your thing. opponent gets to see them, but you don't. คือเจ้าของการห้ามดูครับ Which ต้อง is ให้ a อี bit กฝั่งดูอย่างเดียว complicated because you need to make sure that the order remains the same. อีกฝั่งดูได้อย่างเดียว Just gonna look at them one at a One time. at แต่ว่า a เรียง time. มันเรียงไม่ได้นะครับ Very ต้องเรียงเหมือน complicated เดิม resolution of a ต้องเรียง card เหมือนเดิม like แต่เอาออก that. ใบหนึ่ง He's the You know, Execution. Lia เหมือนเดิมเรียงเหมือนเดิม So Ash, and then oh no, that means you're drawing Poplar for turn, which is not very pretty. ก็คือเธอหน้าให้จั่วป๊อปปูลัส That's gonna trigger all 3 Cash Terror monsters. Again, you're gonna lose more cards from your soul. You know, they're just gone. โอเคเพื่อนรัก Game. Is Robert picking up? Okay. No? Okay. All right. We Goodbye, just my return here, friend. checking the graveyard and หลุมไม่มีครับ because เวท it's ไม่ almost เวท not แบน an อีก outlier, เก็บ as ไม่ I ได้ said, you're just triggering a bunch of และแล้วคาชาทิล่า Back to ก็ see where ช he's นะ gonna go from here. แน่นอน Yeah, I mean, there's no เพราะหมด need ตูดแล้ว to pick up, I Yeah. guess, because you know. Normal just third. Play it out. It's the second game. All right. Normal summon Poplar. Poplar gonna get a temple or a. Well, he's looking at Subversion for a second here. I mean, I think you have to go for Original Sin, but I mean, you can't really use it. It's โอเค okay. Going for the temple. 1 2 3 ครับ And the temple's also gonna delete the graveyard on activation. 1 I don't think 2 there's 3 much of a graveyard to speak of at this point. Yeah, I though. mean, it's not actually even that relevant with the birth effect, None but leh. hey, it is there. ขอดูเอ็ก Yeah, ต้า there's- หน่อยครับ Yeah, the ขอท็อปกองเหมือนเดิมด้วยครับ 5 ใบ Okay, we're gonna do this again. All right, we're shuffling first, and then we're gonna resolve. yeah, you can Yeah, leave your so I opponent think Veil the on top. exact wording of Ogre is that Wanted it ครับ excavates, อืม which is why it becomes public. Oh, I see. เรียง I ท็อป see, กอง okay. Yeah, it's not like, for example, Spiral Drone. รอบเนี้ย which, พิน makes เซ it ตบิน private for you. Well, for your Spiral ไม่ก็ Drone ลิงก์ has ห to นึ่ง be just ลิงก์โบ for purely thematic reasons. You can't have like a access super code spy ไอ้ drone อัน to คนนี้ trigger เอา your ตัวแบบ opponent's เอาตัว cards. ปิดเกมออกมาเลยนะ Not going for Princess. All right, access code talker. Just removing all of the win conditions from Robert's Yeah. extra deck. I can Didn't get use behind Fenrir, that. by the way, which was interesting. Choosing not to banish the Poplar face down. I feel like you should just like go Poplar face down now. I think you can do almost anything, Anything you want. you want. You can save it for a more Ui. high value target. Yeah. You can use Birth here. Might as well. Get rid of that Oak once again. Yeah. Oak, Bonfire, and หายสามครับ what's the other monster? Is it หลุมหาย Mash? 3 ครับ No, ใช้เวท that's not a bonfire. It's the Wanted. No, the wanted. Okay. เจ็บปวด Um, หลวด some ล้า Flamberge if ว you're โร putting เบิร์ต normals or specials, เล่นไม่ but ได้ I think ด้วย that's- unless ไม่ Mike ใช่ เอ decides เซล to ไม่ใช่โอ๊กส่งลงไม่ได้ summon ด้วย monster for no reason. Even then, I don't think it really matters because we've got the attack bonus of the field spell, so pretty strong as well. There's no way to actually recover That's it. anything because all the names are removed The from end. graveyard. Flamberge does have to summon exactly too, so Bit of a field spell. This fight, is you what I'm know. trying to say The is that end. Michael has game in like multiple different ways. อย่างน้อยขอดูดจวบสักใบมี He ไหม could attack ไม่ with the มี Ogre, he could attack with the ไม่มี Unicorn. ก็ไม่รอด Getting the Poplar to I cannot do anything my friend อุ้ย มีเดียเบล Is there really no reason we haven't โอ้ used ว้าว Fenrir yet? my god my Oh, god wow. my god It's gonna have my much. god he got I think เดีย we เบ can ล use Fenrir now and just banish the Flamberge. โอ้ maybe. yeah เฟเลีย Not แบน that ดิต there's แฟมเบิร์ด even ด่วนเลย target เพื่อน Flamberge in the grave, I don't think. No, it's เร็ว just ๆ Poplar at เอา this อันนี้อ point. อกไปเอาอันนี้ออกไปเร็ว So ๆไอเนี่ยเอาอันนี้ออก bit เร็ว of a ออกเร็ว interesting situation. I think Thuốc. Fenrir has to use its effectนั่นแหละ now. Yep, does go for that Flamberge, หมดละแค่นั้นแหละ which จ I บ mean, sure,
but wasn't really threatening anything, right? แต่ผมกำลังคิดอยู่ว่าการที่ไม่ยอม move princess ออกอาจจะเป็นปัญหาหรือเปล่า There's even a world where you can even hold Fenrir even longer, right? Because when you go with the when you use the original sin, especially อาจจะเป็นปัญหาก็ probably เป็น use the ได้ sure. นะครับ Anything you do afterwards can just be hit with Fenrir. Any sort of link plays. If you go into Hita, for example, yeah, Fenrir just proving to be why it's one of the greatest cards of all คา time. ชายังเก่งเหรอครับ มันก็เล่นอย่างเงี้ยครับ ก็คือ It's gonna search แค่เฟเลีย for ยูนิคอร์น Ash. คอยมูฟแล้วก็มีเวทหลังมูฟแค่นั้นเลย Not ครับ used Poplar yet this turn. No, we haven't used the hand Normal effect bit. of Poplar. งูใหญ่เหลือหนึ่งเล่นยากไหมครับ So we're still actually gonna ถ้า get มีของใหม่แล้ว Poplar on the ไม่ยากครับ board. เพราะว่าพอมีของใหม่ It's ผมก็ quite a ใส่ lot หนึ่งครับ considering all that's ตอน happened. ยังไม่มีของใหม่ยากอยู่ครับ But again, with no access code, no Zelantis, how do you? Yeah, as you What do you mentioned, just do? picking away those going second win conditions like Zelantis access codes, there isn't just like a whole lot แต่เขามี that Charmer you Fire can นะ make here. มีชัมเมอร์ไฟมี Yeah, we haven't used Promethean Ash's, Princess อยู่อะ on-field send effect, ผม right? คิดว่าการที่ไม่ move ลิงก์3อาจจะเป็นปัญหาจริงๆนะ เอา Yeah, and ตร then ง we do actually have targets now. We've already used Burf, so the graveyard is pretty safe for ๆแต่ now. ก็ Maybe considering a ก็อาจจะไม่ route เข้ามา two ขนาดนั้น first into Phoenix potentially. Oh, Hita. He was just hovering over the Ash Blossom in the grave. You can get to everything here actually. Oh, maybe Robert isn't completely out of this one actually. But I just don't know. I don't know what the end goal is. You know, you can do a bunch of stuff, but without the access code to end the game. ประเด็น There's คือ a Baron, สเลง actually. ไอเนี่ยคีย์หลักมันอยู่ที่ว่าแฟลมเบิร์ดนะครับ Baron is คือถ้า a แฟลมเบิร์ดไม่อยู่อ่ะ possibility, มัน yeah. จบเลย เพราะว่ามันมีแค่ตัวเล็ก Um, มันต้องเอางูใหญ่คอยช่วยดันอย่างเดียว so like Robert has a ถ้ายิ่ง couple เจอ of บอดี้ tasks ใหญ่ๆ อย่าง ahead. คาชานะครับ ซึ่ง I think งู we ใหญ่ want บินหมด to แล้ว use บินไปนอกเกมหมดแล้ว our own Baron to maybe get rid of Burf, and then we can อุ้ย use แต่ทำบารอน Flanders ได้นะ to play something. ทำบารอนได้นะ There, อ้าว ไม่มีแล้วบาร we อน might be able to clean up เขามี a แฟลมเบิร์ดอีก little ใบ bit. เหรอ ยังไม่ได้ But ใช้ even เลยเหรอ the field spell's actually putting in a lot of เอ้า work. Yeah, I เขา was เพิ่งใช้ wondering แฟลมเบิร์ดไป whether ใบเดียวเองเหร to อ get rid of the อุ้ย ถ้าแบบนี้ get จ rid บ of เลย the นะ field spell with Baron, which sounds really เหี้ย silly. แล้วเพื่อนสวยแล้ว Don't fear the เอ battle start penalty อ if Selena's in the extra. ผมนึกว่าเขามั่นใจ เพราะว่าเขานึกว่าเขาใช้ Well, แฟลม let's เบิร์ด see ไป if ครบ it's แล้วเนี่ย Celine or it เห็น is เขา indeed ใช้ Celine. Okay, wow. เห็นเขาใช้แบบเป็นเรียมมูฟ Okay, Robert making the best of a very, very bad situation here. Don't count him out yet. สวยแล้ว He's เพื่ still อนไอสัตว์ floating and getting a bunch of materials. Move 3 Don't ชุบ forget เดียเบล Celine เนี่ย is also a spellcaster summon. We can still get back a Diabell star here. And that's going to be Baron if necessary. And then from there, I mean, it's funny because like access code talker was like low และอันเนี้ย key, like, Baron a very correct hit from Michael's part. So I think that might ไม่ have น่า been เลย able to, คาชา don't know if winning the game is the right word, but It would Robert have would been be powerful, yeah. yeah. I mean, you could have. I guess if you'd taken like the heater, then the situation would อย่าง have ที่ been ผม better, บอก but ครับ it's difficult to know. การ in ที่ไม่ advance เอา how ลิงก์3 ไฟ the อ game's อก gonna play อาจ out, จะ and เป็น depending ปัญ on หา what you take, ก็ you could เป็น go ได้ anyway. อ่า Good ฮะ synchro. It is indeed a synchro. We are going อ่า to go for ฮะ that Baron. And then maybe like SP potentially to remove ตาย another ไหมเนี่ย card เพื่อน could work. เหมือนจะตายเลย So I ว่ะ feel like popping the birth feels important, but the Yeah. field spell being in play means that the ogre is still bigger than the baron. The thing is, like, if you remove enough attributes from the field, then the อุ้ยแต่ว่ายังได้อยู่ base ครับ off won't actually give you that much. มันยังไม่ใช่ปัญหาขนาด Yeah, นั้น it's quite tricky to do because It's okay, it's how okay. do you get all these monsters off the field in the first place? Well, Riseheart can simply be attacked over, and then you can destroy another one with Baron. But I suppose then the trade-off is that Burf stays. So yeah, it's a bit awkward. I think maybe leaving the Baron to not. So if you don't pop the Burf, you can use the Baron to ต้องลิง like, ก์3 โทกะ negate ละมั้ง destroy the Burf อะไรอย่างเงี้ย instead on the follow-up. จะนี่ลิงก์4เป็นใคร So เลจจิ้ง that's one way to out it, and then just hope your opponent doesn't actually draw into like more engine We've or got ways to get to it. อ๋อ SP Yeah, SP can be used here as well to banish something. No direct damage, but I don't Move think that's going to be lang really dai. necessary or important. Okay, so SP does get rid of the Burf. That's going to remove the Okay. follow-up. good choice Not doing too badly here, Robert. อันนี้ก็โท actually. กะ Yeah, quite a lot is happening. แล้วก็ชุบ considering งูใหญ่ the มาตี situation it looked like แล้ว Robert was บอร์ด in ระเบิดมาเลย And here we have the princess. Princess can bring back Flamberge. And that's Yeah, a good what a amount of damage turn. here. So I think if you go Princess over Riseheart, and then okay, I think it should probably double check the
attack gain on the Wraith Soth because that's actually ยิงฟิลด้วย weirdly enough the most important card on the field right now. It's been destroyed by the Baron. ตอนนี้ตัวตีเข้าหมดแล้ว It's no longer important. Oh yeah, we 3,000 ตี and then we 28 pop the field spell with the Baron. 27 ตี and now we can clear 25 everything 3,000 else ตี here. คนนี้ Baron of the Ogre, Flamberge of the Unicorn, and Princess 3,000 ตี over the 25 Rise Art 27 with ตี Fenrir in the 5 scale. And out of nowhere, 2 cards dropped on the X ไม่ deck. มู Quite a ฟ poor ลิง opening สาม from อ Robert, อ and it ก looks like we're back to แล้ว square เทิร์น one. หน้าโดด That was มา amazing โทกะ turn. ยิง It mildly upset me that the bird ไม่ vanished มู the ฟ field ลิง spell สาม from the อ graveyard 'cause that is อก definitely the wrong way around. But other than that, like the turn was beautiful. Like he's done so much. แพ้จริงนะเนี่ย nowhere. ไม่ได้แกล้ง So the reason that you're mentioning that because it's so important. แล้วเหลือ in คา Baron ไว้อย่างนี้เลยครับ Theosis, then Theosis เพราะว่า can get that เดี๋ยว bird. ตางูจะ Yeah, ชุบ exactly. เป็นเลีย So, อีกฝั่งมาได้ yeah, นะครับ if another Rise Heart, for example, came down, ไม่ว่าอะไร from ก็ the โดน board, มีบารอนกับเฟนเรีย เฮีย There's nothing หาย that really หาย threatens สาม you, ด้วย right? นะ That's หาย a อย่าง bird เงี้ย soul release. Not useful here. Birth or Unicorn, I think, is an easy negate for Baron. I think someone ตัวไหนก็โดนบารอนครับ or Birth feels like two, yeah. So I guess he just needs one of them to do something ไม่นะ พี่ไมเคิล after the Unicorn. Boom. It's just this one negation. Makes a lot of sense to negate that. All right, this is huge. Last card in hand. Ui. Thrust. That's เฮียแล้ว that's powerful. Okay, what do we do? Talents draw maybe? Terraforming maybe. Terraforming into the field spell. That's got to be it, right? Terraforming field spell. Does that do enough though? Yeah, you go Fenrir, Rise Heart, get back the birth. Fenrir Rise Heart, Theosis Birth. Oh wow. Oh, this is actually an incredible game here. What a back and forth. Last card in hand thrust. That's incredible. So if you let the Unicorn resolve, they probably get Birth Well, they get or Theosis. เอางู you get ดัน Theosis, มาแล้ว right, and then you just activate the Talents and because of อุ้ย prosperity. ยึดบารอนครับ Take. so he's gonna Talents take Baron. Baron อืม destroy. Pop the princess and then crash. Is that the plan? That can't be But then Flamberge just brings back ไม่ดี everything. นะ Yeah, คา that's ชา a เพื่อน little ไม่ weird. ดีจริงนะ กูพูดเลย Pops the princess. พี่โรเบิร์ตเมื่อไหร่ I พี่ mean, จะดัน no ไอ้ way เฮีย you นี่มา can just pass here because they get control of the Baron. ดันมาได้แล้วพี่ Oh, Typhon? No, this is definitely incorrect by Michael. It's really unfortunate. I don't think he, unless he's definitely playing terraforming, right? Yeah, but you make Typhon bounce the Flamberge. That's pretty annoying. That's pretty strong. Yeah, you But can do the that. princess can come back, so he just concede. Oh wow, he scoops it up. อ่า Oh no, wow, Michael actually conceding there. เขา I'm ยอม gonna นะ be ครับ honest with you. That ใช่ is ครับบารอนเนไปแล้ว crazy that ยึด Robert ไปก็ managed เน to ไม่ make ได้ that ครับ แต่มี comeback เทคยิง here ครับ in game number 2. That is absolutely เพื่อน instead of getting rid of Baron, you can really thrust not getting terraforming. ทำไมทำแบบนั้นล่ะ Birds, that's gonna be huge here. สวัสดีครับ And ผ this ม prosperity Prosperity resolves. means no shifter. เ Which is very ด็กโฮปเหรอครับ เด็กแต่แรงแรกๆแนะนำซอส If โซ you're นะครับ Michael here, you've got plenty นี่ไง of เมื่อกี้เขาเล่น options. You've terraforming got ที่จริงเมื่อกี้ถ้าเขาหยิบเอาพัดใหม่หยิบเทเลฟอร์มิงแปะฟิลเสิร์ชเฟเลียโดดเฟเลียเสิร์ชไลฮาร์ด If you wanna play มู around เตียว draw, ซิ I สเก็บ guess you could maybe get เบิร์ด Theosis แปะ if เบิร์ด you ชุบ already ยูนิ have คอร์น a อีกฝั่งตายเลย target. นะ I mean, you never take. แต่เขา you're never activating ไม่ prosperity. ได้ท Rolling ำตาม well. ที่ผมบอก Absolutely ครับผม What did he take actually? อุ้ย Oh, ล็อกเบิร์ด set two. ผ่านเลย Oh, that's เรีย not บ good. ร้อย He พี่ ran- โรเบิร์ต he บอก is โดน running กู one อย่างเงี้ย dimension ใช่ไหม ground. โดนอีกแล้ว One DDG โดนอีก potentially แล้ว sets. อุ้ยยิงหลัง Oh, ฟ้าแลบฟ้า he's ผ่า gone for ฟ้า the ร้อ two ง back row we've อิม set เปอร์ here. สอง That is ใบ incredible. ลาก่อน It's gonna be double impermanent. เห็นปะ Double imperm off of this lightning storm. Normal summon Ash, I dare เอ๊ะ you. แต่ถ้าเป็นอิมเปอร์สองใบ เอาที่จริงไม่ต้องหมอบก็ได้นะครับ So yeah, there it is. Oh no. เอาที่จริงเก็บไว้บนมือก็ได้นะครับ ปา Well, ที I ละ mean, ใบ he ได้ earned that second game. So Oh, I yeah. think getting the third one in this fashion. บอกเลยว่า like justified. That is genuinely incredible. I mean, pick your hand. เรียบร้อย That is a custom draw เมื่อ right กี้ยึด there. ลิงก์สามไป Lightning ทำอะไร storm ไม่ได้ for ค two รับ back row จะยึด draw ลิงก์สามไป for ชุบใครครับเมื่อ prosperity. กี้ I mean, the thing is ชุบ like ไล what ฮาร์ด you เหรอครับ can แล้วมัน do ทำอะไร with ต่อได้ prosperity, มัน like ก็ I ทำอะไร said, ต่อ like ไม่ได้อยู่ดีครับ Theosis is the best target, but that's provided that you actually have an active target for it. Yeah, I mean, some hands you just can't play around draw. As you said, it's like hit or miss, and if your opponent has to start with prosperity. แต่ว่ายึดลิงก์สามเอาไลฮาร์ดเก็บเบิร์ดแต่ได้นะ You know, other แต่ว่า times if your opponent ผมคิด starts ว่า with ไอ้ฝั่ง Fenrir, then ฝั่ง you คน feel เล่น a ส bit เน็ก like, ไอ oh, เดี๋ยวมันก็เอางู I've เอา already เอา fought งู Fenrir. ดึง But เป็นเลีย this อีก case ฝั่ง was ออกมาครับ absolutely ยกเว้นว่า amazing. ยกเว้นเขาไม่รู้ว่าดึงมาแล้วมันอยู่ It's ฝั่ง just เรา a question of can แต่ว่าคนเล่น we มันน่าจะรู้ทุกคนแล้วแหละ prevent any other ว่าเวลา disruption งู from ดึง the hand ต่อให้ from เป็น Michael. การ์ดอีกฝั่งมันก็จะดึงมาฝั่งเรา Do you feel like if there's a world where you have double imperm, you just don't set them actually?
ใช่ครับไม่ควร Yeah, หมอบ you're ครับ right. I don't ถ้าเป็น see อิ the มเปอร์ advantage. 2 ใบเราจะหมอบทำไมครับ เราก็เก็บไว้บนมือครับ Yeah. You're not just like you're not เราไม่จำเป็น really ต้องหมอบ gonna catch any ยกเว้นว่าเรากลัว viewers คอร์ส on เอา แต่ cash, แบบว่า so มันไม่คุ้ม I อะ mean, เวลา unless โด you're น like เราต้อง putting รู้ them เพย์เรา in, ไซส์เคลียร์หลัง pendulum อยู่แล้วครับ zones and your opponent's on pendulum. That's the only reason I feel like you would ever set double imperm. Otherwise, like shielding them from any sort of ขนาดเราจะ feather ขนาด dust ผม or ไม่ดูถึง lightning รู้ storm แล้วว่ามันเป็น people อิมเปอ are ร์ 2 playing, ใบ I think you would probably expect someone to bring เพราะว่า that มันเป็นใบ into ที่มัน in this ชัดอยู่แล้วไง matchup. It's เพราะแมตช์อัพนี้มันมีแค่ great เนี้ย actually. Michael has indeed I think definitely misstep there by อันนี้ setting คือ them. ถ้าเขาไม่หมอบเขามีสิท Notice ธิ์ชนะ that นะ the SP has เขาใบ้ not ได้ used the effect to banish แต่ because เขาหมอบไปแล้วโดนเป่าหลัง won't be able to do any damage this turn, so not being caught out with that restriction. Also, you แพ้แล้ว can't 'cause you ตาย need แล้ว any, นะเบลขัดใครวะ เดี๋ยวนะเบลขัดใครเนี่ย Oh yeah, but you have to use an extra deck material. เบลขัด Oh yeah, true. อืม Ghost Bell comes down on was that the poplar scaling? ขัดป๊อปปูลัสเอามาแปะเหรอ จริงเหรอ Sorry, no, not the poplar, the oak. เฮ้ย เอาเบลขัดนี่เหรอ หรือขัดโอ๊ก Yeah, Poplar. restriction. Oh, Banish yeah, definitely duel. misstep there by setting them. Indeed, Ah. Matter Dust or a Lightning Storm, which people are playing, and I think you would probably Link expect someone to song bring that in SP. against you in this matchup. It's เฮ้ย great ชุบ actually. 2 อันนี้ชุบ Michael 2 ครับ has indeed เชน1ป๊อปปูลัส เชน 2 กดชุบ notice that the SP has not used the effect to banish because, well, you wouldn't be able to do any damage this turn, so not being caught out with that restriction. Also, you Oi. can't use any. แล้วมาขัด Well, ช็อต just on ช็อต summon, right? Oh yeah, but เมื่อกี้เชน1ป๊อปปูลัส เชน 2 จะชุบ 2 แต่ไม่ปาเบล มาปาเบลช็อตนี้ ที่จะชุบ 1 แต่เขาได้มอนมาแล้ว 2 ใบ you have to use an extra deck material. Oh yeah, true. ไมเคิ Ghost Bell comes down ล Yeah. Maybe Sorry, like no, that. not the poplar, the oak. คนเรามันก็ Yeah, okay. Oak prevented from แพ้กันได้ respawning more นะครับ monsters here. GG ครับ All right, and that is one. ลาก่อน 2, 3, 4, my that is- friends. This is 5 summons. Okay. I don't think we are playing Nibiru though. It's not really a cut. Like I think we discussed this a little bit earlier, right? Nibiru is เหม่อเลย a เหม่อ card เลย specifically เหม่อเลย in Cash Tira. Yeah, I mean having that token or แต่ the คาชา minion ส่วนใหญ่ itself ไม่ค่อยชอบเล่นนะ can be นิ very บิรุอ่ะ annoying. มันบังช่องบางทีมันโดดไม่ได้ But แต่ we ก็ are ก็ gonna use บางที Oak ก็ต้อง here ใส่ครับ to ไม่ bring เรา out ไม่อยู่ another แต่ว่า copy of แตกแล้ว Flamberge and เมื่อกี้ไม่ยอมเอาเบลขัด we can, ขัดชุบ 2 มารอเบลขัดโอ๊กที่มันแค่ชุบ 1 แต่ว่าอีกฝั่งได้มอนมาแล้ว 2 ตัวมันต่อลิง Yeah, ก์ได้ you've แล้ว got to imagine that 8,000 damage doesn't feel like a lot. นะครับผมและนี่ก็คือแมตช์สุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้นะฮะ right? จากลากันไปที่ Yeah, bringing back Snake the Eye damage นะครับผม now ชนะ wouldn't ไป be opposed 2 ต่อ to 1 Nibiru นะครับ or anything to speak of. เพราะว่านี่คือ Double 8,700 ดาเมจนะครับผมเข้าที่หน้าแล้วครับ 7. GG ครับผมลากันเท่านี้ฮะ สวัสดี Gonna be ฮะ the end of the game. Wow, ไปแล้ว That ไป is, ดีกว่า that was a duel. That didn't start off ขอบคุณ super มากทุกคนที่เข้ามา exciting ดู with วันนี้ some นะครับ of เจอกัน the ใหม่ไลฟ์หน้า disruptions นะ we ครับ had สวัส there, ดีครั but บ Robert clawing it back out นี่ไป there. ดูปลา Snake Eye ช็อตไหนครับ ช็อตที่เขาใช้โอ๊กชุบไปหมดแล้วครับ ถ้าโอ๊กชุบ 2 แล้วปาได้เลย แต่ระวังเวทดูต้องดูหลังครับ ถ้าเขามีเวทฟิลดูหลังนิดนึงว่าหลังเป็นตัวอะไร ถ้าหลังเป็นแฟมเบิร์ดอย่าเพิ่งปา แต่ถ้าคนเล่นเป็นเขาจะเอาหลังเป็นแฟมเบิร์ดไว้ครับ แต่ถ้าหลังไม่ใช่แฟมเบิร์ด Yeah, I ไม่เป็ mean นไร that was absolutely incredible ปา game ได้เลย to see.